สวัสดีครับทุกคนนะวันนี้มาก่อนมารอวันนี้มารออะไหนเสียงเปิดก็โดนลิขสิทธิ์ฮะล่าสุดไม่โดนนะน้องคลิปล่าสุดไม่โดนนะคลิปล่าสุดไม่โดนดีใจมากเลยวันนี้ NA เจอ EU นะครับตึงชิบหายผมบอกได้เลยว่าคู่นี้ตึงครับสูสีกันจัดคู่นี้สูสีครับสูสีนะถ้าถามผมอะ AD โหดคู่แล้วก็ทีมเหมือนเป็นแบบส่วนประกอบเหมือนกันอะคือสไตล์คล้ายกันอะแต่ถ้าดูจากทีมเวิร์กฟานาติกเดินเกมดีกว่าเลนิเฟสC9อาจจะแบบทักทายครับใส่ม่วงไปปล้นมาได้กี่บาทครับโอ้โหมันหนาวครับมันหนาวไม่ได้ไปปล้นใครนะครับคุณ FG การเดินเกม EU ดีกว่านะ C9 มีโยนอะไรเยอะแยะนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมว่ามันขึ้นอยู่กับว่าถ้าสมมติว่าจังเกิล C9 มันไหลมันก็แบบชนะได้อะผมว่าเพลงมันก็ไม่ใช่เรียกอะไรวะผมว่าดาร์ฟผมว่าดาร์ฟมีผลค่อนข้างจะเยอะใครซาย่าได้เปรียบคู่นี้ใครซาย่าได้เปรียบป่าเมนทาริยาทั้งคู่โคตรเหมือนกันเลยคู่นี้นะครับแต่ส่วนตัวคิดว่าฟานาติกเก่งกว่านิดนึงส่วนตัวนะคิดว่าฟานาติกเก่งกว่านิดนึงC9มันเดินเกมไม่ดีต่อให้แบบว่านำมันก็สุดท้ายก็จะแพ้ทีมไฟฟานาติกได้อยู่ถ้าไม่โดนนี่ได้คลิปละกี่บาทครับถามเป็นความรู้ไม่ได้คิดว่าพี่เห็นแก่เงินเลยครับผม ถามเป็นความรู้เหรอครับจริงๆก็ไม่ได้ปิดบังนะครับปิดบังก็ถ้าสมมติว่าได้100,000 วิวอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเกือบแตะ100,000 วิวอย่างเงี้ยพี่ชายไม่มีเขาละหรอไม่มีเขาแล้วครับทายถูกรัวครับช่วงหลังขอบคุณ35 บาทด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณโดเนทด้วยนะครับคือคลิปหนึ่งนะครับถ้าสมมุติว่าไม่โดนลิขสิทธิ์แล้ววิวมันเยอะหรือว่าคนดูปกติคนดูช่วงนี้มันเยอะไงที่ผมหัวร้อนเพราะว่าคนดีช่วงนี้มันเยอะไงมันก็จะได้คลิปแล้วประมาณพันกว่าอะไรเงี้ยอืมคลิปละพันถ้าสมมุติว่าเยอะจัดมีคนดูเยอะจัดก็โดดแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้มีคนดูย้อนหลังเงี้ยมันก็อาจจะเป็น2,000ได้ประมาณนั้นนะฮะไม่ได้ปิดบังอะไรนะก็บอกได้นะครับรายได้ YouTube ต่อคลิปมันก็ทั่วไปครับพี่ก็เลยหัวร้อนไงน้องทุกครั้งที่ลิขสิทธิ์มันติด$1,000ไม่ใช่1,000พันบาทคิดถึงคนดูเหรอเอาเดี๋ยวคนดูข่าวไม่เตรียมตัวก็มาเร็วแล้วมันเป็นไอ้นี่ด้วยครับมันเป็นเหมือน passive income คนดูถ้าสมมติว่าในวันนี้ในปีนี้มันอาจจะเออแบบว่าผ่านไปปีนึงคนดูอาจจะคิดถึงกลับมาดูอย่างเงี้ยมันก็เป็น passive income มันก็ดีครับผมเลยแบบค่อนข้างซีเรียสกับลิขสิทธิ์นิดนึงไหนบอกทำด้วยใจเอ้าทำด้วยใจอยู่แล้วทำด้วยใจด้วยเขาหายเอ้าเขาหายสิครับทายถูกรัวๆช่วงหลังโอ้ยขอบคุณอีก19 บาทนะครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็วิเคราะห์ตึงๆแน่นอนรับประกันทายถูกไม่ยากคู่นี้อยู่ที่ดับหมดแล้วเศษตังค์โอ้ยแบ่งเศษตังค์มาเตรียมเงินไว้ 7,000 โอ้แต่ละคนพิกเอ็มเหรอรอพี่บอสแปะให้ทีเด็ดโอ้ก็จะวิเคราะห์ดาร์ฟให้แล้วกันนะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วเอาจากมุมมองผม EU เก่งกว่านิดหนึ่ง EU เล่นทีมดีกว่าบอสเชียร์ใครส่วนตัวเหรอครับส่วนตัวไม่ได้เชียร์ใครครับแต่ว่ามาทายแม่นๆวิเคราะห์เอาจริงคือทายนี่ไม่ได้ทายสัวๆมั่วๆนะคือทายแบบเอาจริงนะครับ EU เก่งกว่านิดนึงถ้าถามผมนะจากมุมมองเก่งกว่านิดนึงC9มันในบ้านสูสีเทียวอะแล้วก็ออกมาก็พึ่งแต่ AD อะแต่อีกฝ่ายก็ AD โหดเหมือนกันสไตล์ทีมคล้ายกันมากป่าเมนทาริยาเหมือนกันบนแม่งเบนฟิโอล่าเหมือนกันเสียดายพี่บอลไม่ได้ watch party TFT จริงๆไลออดเขาให้ผมนะจริงๆไลออดเขาให้ผมนะ TFT แต่ผมว่าไม่ได้เอาเฉยๆผมคิดว่าบางครั้งการนอนมันก็จำเป็น วันนั้นอะที่ผมแบบว่าสตรีมหลายๆวันแล้วไปทำงานแบบว่า8 ชั่วโมงอย่างเงี้ยโอ้โหสมองผมแบบนึกว่าตายไปแล้วอะผมว่าการพักผ่อนมันก็สำคัญพี่บอสสมัคร150แพงไปป่ะเอ้าช่องนี้เป็นคุณภาพน้องก็เห็นช่องนี้เป็นแต่คุณภาพทั้งนั้นดีๆทำงานแบบจิตหลุดคือร่างกายมันไหวเว้ยแต่ว่าสมองมันเผลอจัดอะทำผิดทำถูกC9 in fact and I'm also so sorry that you haven't seen us for 2 days วันนี้มี we've just been lazy วันนี้มีคนเชื่อใจผมเยอะเลยเหรอ missing the draw shows I don't the know why we action can't do this every single day for a whole month. me neither I'm ล่าสุดโดนเพลงเปล่า together I with my like having analyst. a Mấy day đồn. off. I don't know what. I napped yesterday. คลิปล่าสุดไม่โดนนะฮะ Gogi. I had a wonderful day. That's true, same. But I would rather still be here. Now, Verius Chat, it is elimination day today. ถ้าคลิป Best ละ of พันนี่ threes พี่โดน if ไป you เกือบห lose มื่น you're ละสิ out. ครับน่าสงสารหรือสม Also, น้ำหน้าดีครับ Verius, the realization that we could be losing 2 more LEC teams today, and that'll be 3 out of the 4. Why did we have to bring that up? Yes, it's a stressful day for us EU fans. We've had an incredible draw show so far. I'm really excited for the best of threes that we have lined up, both on the 2-1 and the 1-2 bracket. A lot on the line for both North America and Europe. ดูแลสุขภาพด้วยนะครับพี่บอสยิ่งแก่แล้วยิ่งสำคัญได้ครับโหลืมเล่าให้คุณดูฟังเลยหิมะตกแบบหนักชิบหายตอนเนี้ย ข้างนอกผมเนี่ย And indeed, you mentioned it already in terms of the draw โค show. ตร It's ห been นาว our favorite part of Best Worlds, draw, right? best draw. I mean, I always loved the group draw, but now we get like 6 เมืองผมตอนนี้ groups. ติดลบ It's แล้วนะแล้วก็หนาว The ชิบหายเลย audience shots from the KR production have been on point. I mean, the reactions overall, the memes that it spawned on Twitter, on Reddit, and in the communities worldwide has อุ๊ย been ขอบคุณ amazing. เสีย What was ด้วย that นะครับเสียโอ reaction? อุ้ยไม่ใช่ Yeah, ลิมสะ happy about the draw.
And that's another T1 fan, not as happy about the draw. Imagine that first T1 fan was celebrating that they got seen. ไปเอาหิมะให้ดูหน่อยโอ้ Oh, ย true. Exactly. Yeah, it's been awesome to watch, and I think we also are very happy. I remember that guy. That was when they drew energy. มันก็หยิบให้ดูได้มันอยู่หน้าบ้านเอง It looked like Gerard Piqué, and you guys were like, "Who is that?" I still don't know. Funny. Yeah, and Anyways, it's that here. famous footballer. Look at this. That's not him. That's Cadril. That is Yeah, that is good. I didn't know that's how he reacted. คือมันเป็นไอหลังจากที่ผมถ่ายคลิปไปใช่ป่ะว่าหิมะตกอ่ะคนดู That would be very ไอหลังจากนั้นอ่ะ Wouldn't it? Yeah. พอหลัง This จาก is นั้น where ปุ๊บ he's reacting to this, I think. นอนหลับคืนหนึ่ง Exactly. He's praising the Kellen penguin. แม่งเหมือนเปลี่ยนแมปอะ Out of order. Who knows? But แบบเมืองผมแม่งเปลี่ยนแมปเลยอะ coming up tomorrow. Now we've had 2 days. Sorry. เป็นแมป We've หิ had 1 มะ week of Swiss action already. So let's talk about some high flyers and maybe some things that we didn't like. ตอนนี้ใช้ฮีเตอร์หรือเปล่าใช้สิครับ With Scout. ตอนนี้ลบเท่าไหร่ไม่รู้ว่าลบหนักอยู่นะ In the LPL this year, he was absolutely unbelievable, and I think he's been such a great part of ไปหยิบให้ดูห LNG's น่อยโอ้โหมัน success rate, I think, ต้อง so ลงไว้ดิ far, คุณ and it's going to be really pivotal in their Worlds run. Absolutely. His first 2 games, he just absolutely decimated people. สวัสดีครับพี่บอสหนาวไหมหนาวมากครับตอนนี้หนาวมาก killing 20. And then แต่เอาจริงๆเวลาออกไปถ้าเราเตรียมตัวดีมันก็ไม่หนาวนะ แต่ถ้าเราไปแบบตัวเปล่าอย่างเงี้ย ตาย They've literally beat everyone. He was also huge in the one game they did win in that series, which is the only game anyone has taken off of JDG. คือผมซื้อเสื้อที่แบบ I mean, it should come as no ที่ surprise. ซื้อมา Neo ใช่ป่ะ Kellen enjoys การ Scout ล has บ overall had an 40 incredible year, and ใส่ he's บู just ท continuing การ to ลบ have fun with 60 the อย่างเงี้ย World Champs. เหมือนอาวุธในเกมอะ Who do you have your eye on? Who impressed you? Well, I think one of ซื้อ the big ของ standout ตกแต่ง players ทั้ง has ตัว been Elk so far ออก this ไป season. แม่งแบบ Oh man. Look down in the bottom lane, ยังร้อนอะ he's having a stellar performance. Yeah, Elk is ถ้าเราแต่งตัว definitely ดี my อะ stud so far แบบ because คุมหน้า I คุม saw หู the early laning คุม phases ทุกอย่าง that didn't even go ก็ well. ออกไปได้นะ Support on leaves all the ก็ time, อุ่น but he is such a stud in team fights. It's actually incredible to me. แต่ถ้าหนาวจัดอะ This guy ผม doesn't get สระผม resources, ใช่ป่ะ but still pumps แล้วถ้ามี out น้ำอยู่อะ sometimes more ผม damage แข็งเลย than Ruler in team fights. Like, I almost want to say he's a better team fighter than Ruler, but that's Oh. blasphemy, so I'm just going to say he's up there. I love it. Controversial opinion, and indeed, he's like a ticking time bomb when you're playing versus him. Even if you think, oh, the lane, Yeah. it didn't go continually in their favor, and then the team fights happen, and you just see it's over in like a few seconds. Yeah, he's so good, so fast. The team fight does team fight very. The team. น้อง does สายไหม team fight รี very แอคหิมะ well. ยังไงอ่ะคุณอิซาเบลล่าน้องสายไหมไม่ชอบครับ My standout has been down on the ไม่ชอบ bottom หิมะ lane. Kerry is barred. That was an กลัว incredible ลม game หนาว watch. เจอ I ล know มหนาว that แล้ว there was some วิ่ง question หนี marks around Kerry's performance coming into the tournament, but แต่ผมก็ this พยายาม bard was just a masterclass ส่งน้องไป performance from him. เดย์แค It's ร์ a อะไร little bit เงี้ย crazy when you think back ให้ to ไปเล่นกับ last เพื่อ year. น It was a bard that he เพื่อน lost เยอะ to in the World Finals, but just look at some of these plays. Absolutely incredible from him. I mean, I see what you're doing, Vedius. You're trying to put on the screen C9 losing. แข่งเลยเหรอ so that it เออ continues to แข่ง happen เลย today. Personally, I คือ feel like the game was already over at this point. It was like 7,000 gold lead. คือขนตาอะไรก็แข่งนะ Other I mean, than I to also just rub it in. I also get to talk about T1. It's a double-edged sword, Jet, and I love talking about this team. They are still a bit of a question mark here at this tournament because when we look at their road, it's been a bit shaky. รถจะสตาร์ทติดเหรอ Game against TL to start off the tournament. รถสตาร์ทติดครับเพราะว่ามันมีระบบ Struggling loss to Gen G, so I'm excited to see how they ระบบ match up against มี BLG ฮะ later on in this one. มันจะเป็น Definitely so. A couple ที่ of our ชาร์จ studs ไฟ find ฟ้า themselves in the same teams that will be playing versus each other, but there's ติด one อยู่ more ตาม team we haven't บ้าน mentioned yet. I ต่าง know ๆ this นะครับ is แล้ว your เราก็ pick. Who is your last stud? ต่อ My สาย final, ชาร์จ stud that I think we can all agree on has been a figure that when you see his face, boss แต่ music starts รถ to ผมมันมี appear. นี่ด้วย Dominant ระบบ presence that has had massive ระบบ impact ละลาย on the น้ำแข็ง World Championship so far. It's the ผมก็ referee งง and เหมือน his กัน incredible drawing skills. I feel like words per รถ presence. ผมมันไอ้นี่ไง This มันรุ่นใหม่ guy is มันมีระบบละลายน้ำ It's แข็งแล้วก็ incredible เปลี่ยน how ล้อ much เป็น presence he has without เปลี่ยน ever ล้อสำหรับ showing ไอ้เนี่ย a facial expression. ล้อสำหรับหิมะ ก็วิ่งได้ฮะ The villain, แต่ว่า the พวงมาลัยผม hero. ขับพวงมาลัยอย่างเงี้ย มือเย็นชิบหายเลย The head ref we He's been deserve. truly incredible and super entertaining, and we're grateful for his draws. Yes, all great things, but I know you two are haters at heart. So ขนาดอยู่ในรถนะ who have you hated? What I have you hate hated? มือเย็นชิบหายเลย Sharks. I hate Talia, I hate Renekton, and I hate Ezreal. I think so far at this World Championship, they've been nothing but disappointment, especially for IZU teams. Let's bring up the stats. อันนี้ because บอก I เลย wanna อว look ด at some of these Talia performances. บอก 1 ครับ and บอก 6. Ugh. I hate You know, watching some of the Blabber EU won teams that one on draft. Talia. Did he? บอกเฉย I just- ๆเล่าสู่กันฟัง I think ไง going to ผมก็ blind แบบ pick ประสบ is การณ์ also ครั้ง just แรก something เจอ that's หิ been มะ a เหมือนกัน crutch for EU teams in Ezreal. We're not going to talk about the Ezreal. Yeah, I mean, I also have a champion that I hate, and I personally think it's Syndra, and this is more of a meta-wide point. Some people, including Team Liquid, were trying to use it as ผมก็ไม่เคยเจอหิมะผมก็ตื่นเต้นเว้ย
it's just so low mobility, and there's so many good engaged champions. So unless you're playing picture perfect on the Syndra and team มีใครลื่นล้มหน้าบ้านหรือยัง die over ยัง and เลย over ค again. รับ I don't think it necessarily fits the way the team fights are going yet. We've seen it 6 times, but I think it's 6 times too many. One of those is humanoid as well, I think, as well. So The something victory to look or at. the defeat? The defeat. พี่ใช้รถยี่ห้ออะไรเหรอครับ Talking about ตอนนี้ humanoid, to kick off the day, we have an LCS versus LEC ผมกับแฟน rivalry ซื้อ as old Mazda as Cloud9 and Fnatic are facing off in our featured matchup presented by Mercedes-Benz. เอาหิมะมาทำน้ำแข็งใส่กินโอ้โหมีเฮลูบอยด้วยนะสกปรกอะดิครับ หวัดดีจับปี้ลอย LCS versus สวัสดี LEC. ครับ Which region will emerge victorious? In this featured matchup presented by Mercedes-Benz, the most storied จริง organizations ไหม from ครับ this ที่พี่ไป regional กับจิงโจ้ rivalry ที่สิงคโปร์ are แต่น้อง now สายใหม่ pitted มา against ห้าม each other เลยยังไม่รู้ in ผ an ล จริงครับ elimination สูสีอยู่ series. Since 2013, these two orgs have been battling it out, and now it's up to Cloud9 to break the pattern. อยากเห็นหิมะอยากเห็นหิมะเหรอ Which means nothing if you're not แล้วหูสั้น performing ๆของ on พี่ stage. บอสมันแข็งไหม Fnatic's year has been แข็ง challenging, อยู่ครับ but this squad has persevered. Oscar's returned to the stage. It's a big old g'day from the top laner of Fnatic. Will their comeback story continue, or does the grind stop here? รถที่นั่นราคาแพงไหม บางรุ่นนะครับก็แพงครับ บางรุ่นก็แพงบางรุ่นก็ถูก One team on top, the other goes home. Almost the pinnacle of EU versus NA rivalry in terms of Cloud9 versus Fnatic. And we were talking about it, Jad, in terms of the history of this matchup and specifically the fact ต้อง that โด in นเท่าไหร่ถึงจะได้เห็นหิ 2013 มะ they played a best of 3. It was an elimination game, and it was the one where famously C9 left open Kassadin in the last game. อันเดี๋ยว and อันเดี๋ยว that ผม was ถ่าย kind ให้ of ดู the แล้วกัน start of years of rivalry. We'll see if they've learned to ban Caston or not 11 years later. But I do think the 2013 quarterfinals, 2015 and 2022, they were in the same group. Yeah. 2018, last time we're in Korea, Fnatic eliminated Cloud9 again in the semifinals to go to the final of the World Championship. So there is just an unbelievable amount of history มันมืดกว่าคน between ดู these two orgs. It's crazy. ไม่น่าได้ It's been super entertaining. Every time we get to see them play off against each other, it's always an exciting affair. And I think that, like, for a lot of EU fans, they're expecting and hoping for a resurgence for Fnatic to the international รถ stage. ส่วนใหญ่ถูกกว่า It's ไท been ย a bit of a นะครับ struggle since we last รุ่นที่ saw แพ them ง in กว่า the มันก็มี final. I do believe แต่ว่า it ส่วนใหญ่ was ถูกกว่า since 2020 that we last saw them, and I think many EU fans are hoping that they can return to that. ผมมาดูก็ Yeah, and I อึ้ง don't อ know ยู่ if this is controversial, but in terms of ที่ C9 ไทยรถโคตรแพง and อะ Fnatic meeting in best ofs, Fnatic อ๋อแต่มันภาษี in those นำเข้า other อะเนอะ iterations was ภาษี always นำเข้าไง favored. They were actually one of the favorite teams coming out of the entire EU crop, and I think that is very, very different. เกมแรกใคร I do think it is as well. They are the number 2 seed. They made a ส่วน late ตัว season resurgence, and I think it's been คิด really ว่า hard ฟานาติก to เก่งกว่า figure out แต่ their ว่า power. คู่นี้ผมว่าดับสำคัญโคตรๆฮะ Big disparity รอดูดับ in ดีกว่านะ strength of their opponents. They played 2 strong LPL teams that defeated them, and then they played GAM, who, while not a free win, many would agree is one of the weaker teams in the Swiss stage. So it's tricky, because if you just watch them against the LPL teams and you're a C9 fan, you're thinking, easy. It's not easy. It isn't, but we're going to try and figure it out. We're going to go lane by lane, because we also have the analyst, the EU analyst, and the NA ผมก็ analyst. ไม่เคยเจอหิมะ So let's แล้ว go. ไม่มีวันได้เห็นตลอดชีวิต เพราะไม่มีได้โอกาสได้ออกต่างประเทศ So I โอ้ do โห feel like Oscar Renan has a small advantage ติดคดีอะน้อง just because he's showcased so far at this tournament that he can compete with the best. He has a great chance. น้องติดคดีปะเนี่ย Overall, I think the Fudge hasn't performed เนี่ยตามนี้เลยคนดู ผมว่าป่ากับ AD ฝั่ง C9 เก่งกว่า For the World Championship, but for some reason this says Oscar Renan, not Wonder. So จริง I'm จริง actually จริง gonna put it about right here. I think แต่ it จริง depends ๆผมว่า which สู one สี goes นะ up, who's gonna win. All right, แต่ well, sell me Blabber then. ระบบทีม EU ดีกว่าอยู่แล้วอะ He's เข้า the ทางไอ้ NA บอสเลยไม่ยอมอาบ ถูก น้ำ ต้ ท่า อง ม ครับ อากาศหนาว hold against him is ไม่ his อาบอยู่แล้วครับ champion pool has been different than the meta. He won with Talir, he lost with Belveth. I don't think we're going to be seeing that again, but he's incredibly efficient while still being effectively active. In NA, I'd say ขับ the ซ้ายแรกๆมึนไหมครับ assisted ขับรถใช่ไหม 1.0 is definitely ผมมาถึงขับได้เลย his level, but เพราะว่า he ที่ไทย is ผม and he's ไม่ค่อยได้ขับ I guess ส่วนใหญ่ it's- แฟนผมขับที่ไทย How much stock you put into NA แต่มา gold. นี่ What does that mean to you? เหมือนผมเริ่มต้นจากที่นี่แล้วก็ขับคล่องเลยมาถึง Razork in the jungle every day. ขับง่ายครับ He's one of Europe's most aggressive early game junglers. I'm confident. Okay, ผมไม่ได้บอกว่า humanoid one. What is this? I mean, he's ไม่ได้บอกว่าตัวเองขับรถเก่งนะ ERL mid lane. คือมันขับง่ายจริง You know, this M&S ที่นี่ couldn't even get onto an LEC team. มันเหมือน So, humanoid is just ตาม eating for breakfast. ตามป้ายอะครับ ป้ายมันบอกให้หยุดก็หยุด I think M&S แล้วขับกันไม่ได้เร็วอะ acceptable to pressure in the past. ขับเร็วโดนปรับ He has looked good to me so far this World Championship, but Humanoid has a lot more experience. So I'll give you what's Humanoid. คือขับเร็วโดนปรับอะทีเนี้ยเขาก็ขับกันช้าๆก็ขับง่ายอยู่อะเมืองมันก็ไม่ได้ใหญ่
is universally worldwide คือทั้งเมืองเนี่ย respected. ผมเดินทาง So I ประมาณ think it's 10 นาที question why he'd be favored in this matchup. Well, yeah, I'm actually ทั้งเมืองนะ shifting เดินทาง over 10 นาทีเอง towards Berserker because I agree. I think the Berserkers has already had a great ไม่ได้ tournament. ขิง And I think แหม especially when you compare ก็บอกอยู่ it to ไม่ได้ขับรถเก่งอะไร some of the แต่ว่ามันขับ numbers ง่าย they จริง showed ๆ ที่นี่ when ขับ they ง่าย played มาก against, like, teams on the final at G2 and I want to see more from Noah. I genuinely think that he has the potential, and you're on your screen right now going to see some of that potential. He can go toe to toe with some of the best คนที่นู่นเขาขับกันดีไหม in the world. It's just about finding มัน that ไม่ confidence ใช่ว่าคนที่นู่นขับกันดีไหม กฎหมายมันแรงกว่าดู มันบังคับขับดี ขับแย่มันก็มีขับไปชูนิ้วกลางไหมก็มี ขับไปชูนิ้วกลางขับไปชูนิ้วกลางมีตลอดนะครับ แต่ว่ากฎหมายมันแรงมากๆทำให้คนไม่กล้านะครับ They're on there. Did you just take my forever. face off the ball? No, I completely covered it and I was trying to, but it stuck. Also, why are you so much happier about your สวัสดีครับ อุ้ย สวัสดีคุณโยโกฮาม่าด้วยครับโหสายตามไปเตะพอดีเลยตะกี้อ่านแชทอยู่ As a defense mechanism for the several years of bad results, you can be, you know, a little bit grumpy because usually it's Europe that's winning. True, but will it be the same today? วันนี้ดับสำคัญนะครับ ถ้าใครจะพลิกเอม ใครจะพลิกเอมดับสำคัญนะครับวันนี้นะครับ สูสีนะ AD C9 เก่งกว่านิดนึง ป่าก็สูสีแต่ว่าผมว่าบาร์เบอร์มัน I like this. บาร์เบอร์มันแน่นอนกว่า สูสีอะคู่เนี้ย แต่ฟนาติกกับทีมเวิร์ก How easy these games have generally been to predict. So, you know, even though it says 2/3 of the time Fnatic will win based on the fans, 6/10 of the time the fans are wrong anyway. I don't agree with how this is relatively clear cut, and I don't think that Fnatic is the teamwork correctดี assessment of this matchup, Betty. What do you think? I do think that based on how C9 have played this tournament, I would rate C9 higher. พี่ก็ทายมันแม่นอยู่แล้วไอ้น้องดูหัวพี่ดิ มันมีเข่าไหมตอนนี้ เริ่มฉุนละ ซีนี้เป็นปีของซีในโวย FNC มันก็แค่บันไดอยากเจอไอทีวันอีกรอบจังหวะอยากเห็นคีรีร้องไห้แอด คีรีร้องไห้ With wonder. Interesting. บอสฝากบอกไอ้แจ็คหน่อยว่าเลิกส่งคลิปเป็นยาอ่อนรีวิวดี ไอ้แจ็คมึงเลิกส่งคลิปปัญญาอ่อนดิ Fnatic, I think they've had very different เริ่ม roads. ฉุนละ Cloud9 for basically 95% of the year was the best team in North America, but they haven't quite been able to pull it together, and I think their meta read has been a little bit strange. So if โดน they เหยียดบ้างยัง to ไม่โดน recover นะ that, I'm looking เมืองนี้ That ไม่ is the ไม่โดน key. นะ It is so แต่ส่วน important. ใหญ่ The road could end here, even though ส่วน we ใหญ่ are, you know, throwing some jabs over here and ชาว there. แค This นา is เดีย a น tournament live, so มักจะไม่ค่อยถูกกับ they're อินเดียนะตอนนี้นะ here. The stakes for another LEC versus LCS Classic could not be higher. It's time to kick off day 6 of the World Swiss stage. ไปเพลง เพลงปะอันนี้เพลงปะปิดไว้ก่อนแล้วกัน เซฟ ถ้าได้งานมาทำงานที่2ไว้เลยครับ มันก็ต้องทำอะครับ โพลหน่อยใจเย็นดิรอดูดับก่อนครับ แต่ส่วนตัวคิดว่าฟนาติกเก่งกว่านะ บอสหน้าตาโหด มันไม่ใช่ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยวนะ บอสบอกไอจะกรีดให้ทีให้มันกลับร้านมาช่วยเฮียขายของได้แล้ว ลูกค้าเยอะอย่าให้เฮียถุย อย่าให้เฮียถึงผมเพิ่งกลับมาจากที่ทำงานเนี่ยเพิ่งกลับจากที่ทำงานได้ประมาณชั่วโมงกว่า ผมเสียวปิดไว้ก่อน ปิดเพลงไว้ก่อน สอนวิธีหนีตมให้ FC หน่อยจ้า โอ้โหดิตมอยู่แคนาดาเงินเริ่มต้นเท่าไหร่ แล้วแต่เมืองนะครับ แล้วแต่เมืองแล้วแต่ที่แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็ได้เยอะอยู่แล้วนะ คือคนเมืองผมอะมันไม่มีที่ให้ใช้เงินเลยนะเว้ย
คนเมืองผมอะส่วนใหญ่ใช้เงินกันที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเดียวรายการฝากบอกมาใกล้แล้วเนาะใกล้แล้วน้องใกล้ดาบละไอ้บอสหล่อขึ้นนะอุ๊ยพูดดีนะเนี่ยพี่เหมือนคนส่งพิซซ่าใน Walking Dead ใช่เหรอชื่ออะไรคนส่งพิซซ่า Very excited. Walking Dead. EU versus NA. I'll try to mediate as best. ใครวะ And it's actually really funny because like the last time I was in Korea was 2018 World Finals. That went great for Europe. So excited to see that one go the same now that I'm here as well. Did it? It was this team as well. I remember that was a ในต้นสตอรี่ 3-0. โชว์โหดเลย For นี่ one เห of นา the แปล teams กๆวันนี้ that คน was ได้ there. โด Let's เน go ทนี่ to ยังไง โอ้โห จน G30 G1 โอ้โหมาอีกแล้ว คนนี้เหรอน้อง It's nice to ขายเหรอ these good experiences, you know? No, it's really, really good. Looking forward to seeing how this one's going to go, though, gentlemen, because there's a lot of people that are on the fence as to who should be favored in this particular series. And I want to give you guys at home a little bit of a peek backstage because we ไม่มีห้างไม่มีอะไรเที่ยวเลยนะครับ who was favored in this matchup, and I think it ไม่ค่อยมีนะครับ เมืองที่ผมอยู่เป็นเมืองครอบครัว ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอะไรให้ใช้เงินอะ that it's Blabber and M&S that can come out ahead. I mean, I think that honestly, humanoid to me is คือคนที่มีบ้านส่วนใหญ่ I do โอ้โห think that Blabber is the ตั guy ง that I look to as an ตังเยอะกันมากแต่ละคนแต่ว่าไม่มีที่ให้ใช้เงินที่เนี่ยมากสุดคือซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อแล้วไปทำกับข้าวกัน Blabber has just been so incredibly good เมืองผม in NA over the last couple of years. I do think he's been solid เฮ้ย here as มาละ well. มาดับละ When มา you ดับ look ละ back to especially, มาดับละคนดู the game against LNG, I think he was really เอาจริง solid นะวันนี้เอาจริง and นะ the game against Matt, his Lee game was really impressive. วันนี้เอาจริงนะฮะ For Surfer to me, in this meta, team fighting is so incredibly important. It almost เฮ้ยขอบคุณ always 20 บาทนะครับ revolves around 5v5. I think he is a step above what I've seen from Noah, especially at this tournament, where Noah has looked at times เสีย a lot โอ more timid. And I do think you need to have that top level AD carry to be able มี to ความ take รู้ those 5v5s. มาฝากครับน้ำยาล้างจานสามารถล้างหม้อกระทะได้ เฮ้ย Up and just kind of crush their counterparts. Yeah, ไม่บอกไม่รู้เลยน้อง I think Noah has been a little bit disappointing, but I do think when it comes to Razork and Humanoid, they've been the wow factor. On Fnatic, Razork has had an วันก่อนไปดู incredible คลิป year in the BKT LEC. เก่าๆบอ And ส now เล่น coming AD into เป็น this, ช่าง we ย่อย already see แบบไปหลาย that เก that ม main แต่พอ jungle is เล่นตำแหน่ง focused อื่น down นึก here. ว่าบอล อ้าว C9, you've already got the Azir taken off the board. Poppy as well was a big pick for ไม่ตลกนะบอสวันนี้ไม่ตลก to see as well. ดู How ดับ they try and continue this one forward. ถ้าฝั่ง He's the only two EU picks ดี I've กว่า actually seen from Oscar in it. His best game definitely แล้ว was ก็ over in Acton, so they are ฝั่ง gonna be C9 taking แม่งดับแปลก Humanoid, he ฟานาติก is ชนะแน่นอน the Azir. When I think of ต้องรอดู internationally, I think of his best games on this. When he did play that Boss Akali, I Lucky don't think Nine. he looked nearly รัก as ครับ comfortable. And I know it was something that was a little bit newer, but a lot of these players have been trying to evolve their champion pools here at Worlds and adapt to the ever-changing meta. Speaking of the ever-changing meta, one thing that has stayed relatively consistent is Xayah is really โอ้โหฝั่งซ้ายได้ซาย่าเฮ้ยถ้าฝั่งขวาได้โอเลน่าแลกกันว่ะ โอ้โหใครได้ซาย่าแม่งได้เปรียบจัดอะ He has plenty of things that he can go towards. I'm a bit curious. โอ้โห I actually ดับ think ดี that this คู่ is a fantastic start เหมือน for Cloud9. เตรียมกันมา I think Xayah by far คู่นี้ and สู away สี is นะครับ Sadie carrying the patch. Like, ตำแหน่งชนตำแหน่งแต่ละคนนี่สูสีมาก AD ผมว่าก็ yes, 50 you got the 50อะ Orianna and the Rakan on the opposite side that are great, เบอร์เซอร์เกอร์อาจจะเก่งกว่า but Jarvan Rumble is นิด such นึง an insanely strong combo alongside that Xayah. I also think it's Đáp a đi pretty khu good này. denial because it combines really well with the Orianna also. You can set that up. So I do think it's โอ้โห really แต่ซา strong ย่า for โอกาส taking ชนะแม่งแบบ AD carry มหา options ศาลเลยดิ for Noah. You may be feeling like you have to be a little bit more defensive now potentially. When you are going into this Jarvan, when you are going into the Rumble. Huh? And now หยิ they บ don't pick แจ็ค Kaisa here. Kaisa หยิบ can be แจ็คเลย actually เหรอ getting banned out, and then there's potential to be pushed down onto something more like that Ezreal, which I know the EU fans are really not a fan อุ้ย of. ขอบคุณ200นะครับขอบคุณเอาเรมาเรียตา This time it's in your favor. Yeah, and we'll see how it goes, right? I do think this is incredibly difficult for the Jax in the 1v1. In the ขอบคุณ early นะครับ levels, you can be fine, in the 1v1, but as you get more levels, Rumble gets แพ้กลับบ้านเลยไหม very difficult. ไม่ปะ You have to be หรือ covering กลับ the เลยวะ Jax on these เฮ้ยกลับ dives. เลย You ปะ need to be keeping him safe. That being said, if you กลับ can เลย get ปะ strong enough 1-2 นี่ there, ใช่ปะ you can win 2v2s and you can still attack the Rumble, and Jax can eventually outscale. 1-2 หรือ But I think 2-1 it's so เอ้ย much 1-2 นี่ prior ก็แพ้กลับ over the บ้าน top lane that it's going to have more options there available for Blabber because it's more likely you're going to be pushed in there, you're going to be able to get wards onto Razork, and hopefully give Blabber the advantage. Yeah, I think the big one for me is then trying to see if you can get a strong
sorry, if you can try and have an answer here for Cloud9 on that mid jungle, so then you're able to have Blabber try. วันนี้บอสวันนี้ใส่อะไรตอนนี้ถ้าดูจากดราฟนะครับผมกังวลนิดนึงคือการที่หยิบแจ็คมาเจอรัมเบิลแม่งแปลกๆโอเลน่าเนี่ยเคาน์เตอร์ซาย่าอยู่ซึ่งรัมเบิล J4 แม่งไฟแม่งตึง ปากบอสใครจะกิดหน่อยให้เบาๆหน่อยคนจะหลับจะนอนอย่าให้ต้องถือลูกซองเข้าไปเคลียร์ถุนละ โอ้โหถือลูกซองเข้าไปเคลียร์เลยเหรอกิบโอเลน่าพิกโคดีกับราคันนะครับจริงๆแล้วนะแต่ไม่ชอบแจ็คผมกลัวว่าเลนบนมันจะโดนได้รัวๆดิเดี๋ยวดู AD ฝั่งขวาก่อนลีซินว่ะไว้ใจได้ป่าวลีซินC9 มันมั่วอยู่แล้วอะโอ้โหลีซินว่ะคุณไว้ใจลีซินกันไหมอะมันพลิกดีนะเว้ยโอ้โหมันพลิกดีนะลีซินอะแต่คุณไว้ใจกันไหมthen you have that guaranteed point and click CC where you can hopefully lock that guy down and set up for the Rumble red carpet that's going to be coming through on some of these lower mobility champions. I am curious to see what the answer is going to be for M&S here in the mid lane. Like, you open up a lot of AD picks here when you go towards the Rumble in the top side. So I'm curious if you end up something like the Jace or something like that going in towards the mid lane here. You get good push against the Orianna and just the ลีซินชนะ4แพ้12อะ mid jungle for Fnatic. I mean, Orianna Lee Sin doesn't scream absolutely insane combo for like early pressure. Usually you want something like an Ari or something along those lines in the early stages. But I mean, this could be juicy as well. โอ้ฝั่งซ้ายดับสวยกว่าเยอะเลยว่ะคุณ M&S is definitely someone who really does like to play the aggressive picks. You know, he's played this in the LCS a number of times. Yone really can help to set you up for success. ฝั่งซ้ายดับโคตรสวยอะมีซาย่ามีลัมเบิลอะที่แบบเลือกมาชนะตลอดอะ So you have a lot of tools to hold people in place on top of that equalizer, and also if you can land that initial CC, drop the equalizer down, the feather pull can be there as well, so you can have that really powerful combo. It is very likely to be that Ezreal. ต้อง SVL แหละ ไอ้บอสไปดูหนังที่หยดเปล่าที่นั่นมีให้ดูไหมรวมตัวโดเนทให้เอง400บวกและเรียกเข้าว่าเฮียเลยแอด C9 ดับดีกว่านะส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบแจ็คเจอลัมเบิลอะแล้วก็ไม่ชอบการพลิกลีซินอะฝั่งซ้ายแม่งอีซี่คอมโบคนดูนอติลุสกดอันติโยเนะกดอันติตาม But it's those like limited options that I'm looking at for Fnatic, right? It feels like when you look at what Cloud9 have, great dive, ton of backline pressure, ultimates galore that can set you up for these team fights, and it's going to be humanoid that's going to feel C9 in these fights. ดูจากดับแล้ว C9 ครับ It's like, well, Fnatic, you don't really have the best setup for an Orianna ult, so humanoid is going to be reliant on himself or ดับ C9 อะมันเล่นง่ายกว่า For me, Cloud9 just have very ease of access to backline and ease of execution. Absolutely, but at the same time, you know, you do have humanoid on a range. คือส่วนตัวผมชอบฟานาติกมากกว่านะเว้ยหมายถึงระบบทีมอะแต่ฟานาติกมันดับลีซินนะผมไม่ค่อยชอบว่ะลีซินใครลีซินแม่งแพ้อย่างบ่อยซาย่าแม่งชนะบ่อยอะประเด็นC9เกมแรกนะฝีมือแจ็คใช้ฝีมือใช้ฝีมือเยอะไป3ตัวto get into our very first game of the day. C9, I think, came out of that draft feeling pretty happy. ลักคิดว่าลีชอบบอสเหรอเอ้าเขาบอกเฉยๆว่าไม่ชอบลี Red side, and red side is a difficult one. It is going to be a difficult one for sure. ฟานาติกระบบทีมดีกว่านะอันนี้ผมรู้ตั้งแต่แรกแล้วระบบทีมฟานาติกดีกว่ามากๆ C9 แม่งสูสีลิควิดอะที่โดนยับๆอะแต่ C9 มันeasy ดาปะดิ easy ดาปะฟานาติกระบบทีมดีแต่ว่ามันเล่นยากอะเล่นตัวละครยากอะTop lane, I think, is going to dictate a lot of this game. You know, Fudge has a really good game, and I think he's someone who
hasn't been having as good games, right? If Oscar can get the advantage, if he can survive, and then Razor gets up there and they get a kill on Fudge, all of a sudden these Ignite Rumble picks can really fall off. Because if you lose side lane Cryo and you don't have TP, คือถ้าดับฟานาติกคือฝั่งซ้ายอะฟานาติกชนะแน่นอนเลยความรู้สึกนะความรู้สึกผมมันบอก So that's the thing. I mean, over the course of the main event, Blabber is the second highest jungle proximity towards top lane at 14. 13.6% is an insanely high number. ทำไมนักแข่งต้องกดตัวละครยึกยักอยู่กับที่ด้วยมันเป็นการเพิ่มมูฟเมนต์ครับเวลาที่มันจะหลบสกิลหรือว่า cancel animation มันจะคล่องกว่าลื่นกว่าถ้าคุณตีแล้วอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยมันจะหน่วงๆเขาเลยต้องคลิกเมาส์กันรัว It was plus 11 CS at 15. Like that was the average result. So it is definitely one of those matchups that you're expecting the Rumble to get the advantage. But that being said, if you can really play it safe, not die, just give up the minimum, the Jax can still win from that position later on. Sort of, you can never beat a Jax in a side lane. ใช้ข้อมูลฮะพี่อยากใช้ความรู้สึกถ้าข้อมูลฝั่งซ้ายดูดีกว่าครับ Easy Combo นอนติรุสโยเนะอันติและอันติตามเอสเรียลยิงไม่ทัน In the matchup, we'll just see whether this is going to work out. You can see already Razor moving towards that top side of the map, and Blabber on his wolves is going to have แล้วเจอหน้ากันยังไงฮะดีซี8ไม่โดน and Razor just going to get the information and move away. But still, nice little invade there, and they can poke and prod because on those early levels, you can get the push for the Jax here. So Blabber's trying to wrap around. He's trying to see where the heck did Razor go, and Razor. อันนี้เจ็บนะ Both these junglers do have smite, and Blabber's gonna get here in time. ยังไงครับลีซินเฮ้ยลีซินมันเก่าเกมจังอะ Like Razor doesn't want to stick around. ตายเลยปะเนี่ย Not going to happen. There's a flash over from Fudge. โอ้โหถ้าตะกี้โดน3ลัมเบิลตายเลยน่ะ I like this from Razor though. He ends up จะแฟดไปอีกไนไง ได้กลางเฮ้ยลีซินมันโลกอะไรปะเนี่ยทำไมมันเล่นแปลกๆวะมันมาคุมปูไอ้บาร์เบอร์ไม่สู้ล่ะเฮ้ยจานลอยให้ใคร C9 ครับเกมนี้บาร์เบอร์ไม่กล้าสู้เว้ยIt is one of those situations that I say this trade goes heavily in the favor of Fnatic and Razor. You know, yes, it is a trade of flashes, but jungler for top laner, and in this matchup where Rumble can be exposed. ฝั่งขวาต้องพยายามเดินเกมนิดนึงนะใช้ลีซินให้เป็นประโยชน์ฝั่งซ้ายฟาร์มรอโยเนะเกิดอย่างเดียวคอมโบเด็กเล่นอะคอมโบเด็กเล่นอะอันติและอันติตามอะโยเนะแพ้ก็เลยน่าแพ้อยู่แล้วครับช่วงต้นนะครับโดนกดแน่นอนอยู่แล้วระยะไม่ถึงหลังจากได้เทมชิ้นแรกโอเลน่าน่าจะยืนยากแล้วได้ไม่ได้นะเนี่ยโอ้ยังมึนนะได้ไม่ได้นะช็อตนี้นะได้ไม่ได้อยู่แล้วมึนอยู่นะซีนายนะเล่นดูมึนๆอยู่นะครับบาร์เบอร์เลเวล3ลีซิเลเวล4ดูมึนอยู่นะซีนายจริงๆฟาร์มอย่างเดียวนะฟาร์มอย่างเดียวเดินตามลีซินนะเล่นง่ายกว่าไม่ต้องทำเกมอะไรอะเดินตามลีซินไม่ให้ลีซินขึ้นบนนะผมว่าลัมเบิลมันก็กด1-1ยับอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องแบบทำอะไรเลยกินอะไรดีโอ้โหเสียระดับเสียก็ต้องแบบว่าบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ยหัวละ 5,000 บวกระดับเสียเจอแบบนี้เขาคงลอกเหมือนคนเม่นไอบอสเอ้ยM&S, he headed back home and has teleported back to this mid lane on a similar timing to Humanoid as well, and checking in on the CS, he's only a few behind, which is what you'd expect in this melee range matchup, especially Yone, who can get a little bit bullied by the Orianna. Yeah, especially in those early levels, it can be a little bit more difficult, but also Lost Chapter, a great buy here for Humanoid, so we'll be looking to just constantly มีการซ้อนบนเกิดขึ้นนะครับลัมเบิลไม่มีแฟลชกลัวจะโดนลีซินแก๊ง
อ้าวแล้วเสียอันติแล้วครับผมอ้าวแล้วยังไงครับอ้าวเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับพ่อหนุ่มหลังสตรีมเช้ายังตื่นมาดูไม่ทัน 2-0 สวัสดีครับบิ๊กตู่เจอลัมเบิลไปดิ เจอลัมเบิลไปดิน้องคุ้มมากนะครับช็อตนี้4-9ซับได้คิวเนาะอีกทีมเอ้าไอฮูมานอยเริ่มมึนเหมือนกันซับได้คิวกับลัมเบิลได้2คิวนี่มันโคตรคุ้มเลยมึนเจอมึนครับวันนี้ Just nice roam from Spain. You can see Blabber was there to cover as well. He was in a really good spot, so Trimby kind of felt โอ้โหเฮ้ยฟานาติกดูมึนจัดเลยอะเอาตายปะน่ะเฮ้ยโดน3เอาตายโอ้มึนจัดคุณเอาแล้วบาร์เบอร์ไม่แฟดแทงอะไม่กล้าเล่นอีก ผมให้พี่ตั้ง20 บาทขอบคุณผมงามๆนี่เลยอะเฮ้ย ขอบคุณครับงาม But the thing is now you're in pressure here is Fnatic because you เชียร์ทีมไหน you've got Rift Herald in 30 seconds เกมแรกน่าจะ4-9นะเชียร์ทีม4-9ครับ He's going to have a ton of control over this ดาร์ฟดีกว่าเล่นง่ายกว่า just needs to clear our camp to hit level 6 And Fudge is actually holding the wave. You know, I don't know if we can get a peek over towards top side, but 2-3 วันนี้นอนเต็มอิ่มหรือยังไม่เลยครับ So you can see the experience advantage now opening up on the top side. Fudge now ถึงไม่ได้สตรีมมันก็ will be ทำงานครับ but it is going to open up both a gold advantage 8 ชั่วโมงกลับมาก็หมดวันละ ยิ้มให้หน่อยครับถ้าพี่ไม่ใช่มนุษย์อีก Especially because Fudge is going to have his flash ยิ้มให้หน่อยถ้าพี่ and when that flash timing comes up he's going to have ignite he's ดี going มัน to ไม่ have ได้ยิ้ม equalizer and he's going to have flash and Oscar will have to be really careful about that window because that's where I would be looking for the potential aggressive play from Fudge เอาด้านบนยังไงเอาโซโล่เลยปะน่ะโอ้โห Another kill for Fudge, and M&S managed to get them off the Rift Herald as well. The cross map is not there. I mean, there was just no respect from Oscar. It's such an obvious kill window that Fudge is going to be going for. I don't know if he just Fnatic wasn't ก็มึน tracking นะครับ the cooldowns or what. Well, there's the ulti from M&S. Fnatic อย่างมึนน่ะ Noah was moving on up 3 versus 2, and that's going to mean that they get out scot-free. So far, C9 with so much control. But I agree with Azale here. Like, disrespect from Razork to try and start up on the Rift Herald as well. You had no control over mid. You already gone for a reset. แค่20 บาทบอสไม่ต้องไหวสวยขนาดนั้นก็ได้ โอ้โหผมไม่เหยียดเงินเล็กเงินน้อยอยู่แล้วครับ They kind of just disrespect all of this. Like, Razork could be in top side here, but instead, Fudge is just able to take him down nice and easy. เอ้ยแจ็คมันควงใส่ลัมเบอร์มันบ้าไปแล้วน้องหลุดจัดอะควงใส่ก็เรียบร้อยดีครับหลอดแดงไล่ต่อยหยิบแจ็คมาเจอลัมเบอร์เองด้วยนะประเด็น Sven has made the roam, M&S has made the roam as well. You can see both bot laners still down on that bot side. But C9 คิว more interested in keeping Razork off of this objective than taking it themselves, it seems like. Yeah, I mean, even the fact that you've got push in mid, you can try and move over here, but every time Razork has started up, it's just kind of a case of not waiting for your lanes to be in the correct position. He's then forced away. Trimby trying to hide with Humanoid here. Yeah, Humanoid taking a little bit of damage. แต่ดูทรงวันนี้มึนคู่เลยคุณดู And M&S just going to do what he can. มึนคู่จริงว่ะดูจากการเดินอะไรละ So far for the Yone, just managed to use his ultimate defensively, but he is going to be very important come Fnatic mid-game. Fnatic มึนนะC9ก็ว่ามึนแล้วนะ Fnatic แม่งมึนเหมือนกันตอนแรกตอนเจอทีมอื่น Fnatic แม่งดูเข้มกว่าเยอะเลย They're not actually trying to move down towards Dragon now, but Humanoid very low on mana because he's had to keep pushing in, although good damage on M&S there. And now they're starting it up, not really looking for the play either. This is going to be spotted out by Berserker, but Shockwave as M&S taking a lot of damage. ต้องแฟดนะครับช็อตนี้สวยอยู่นะโยเดะ M&S now going to go home. เอาคีปแลกกับแฟลช They're really putting the pressure on. He does have the early seekers as well. He knows it's going to be mostly physical damage attacking him here between mid and jungle. ไอ้บอสมันอยู่แคนาดามันต้องเชียร์ NA อยู่แล้วอย่าหวังให้มันเชียร์ EU เลยมันบูลลี่ยับอ่ะ เอ้าไม่เกี่ยวอ้าวแล้วด้านบนยังไงฮะเผา Fire Fire ตัว turn around เป็น Fire 03เสียง Fnatic ว่ายังไงนะเสียง Fnatic ว่ายังไงนะ Fire Fire
Berserker was a good 700 gold ahead of where Noah is because he actually is up on farm. He took the plate. เกมแรกบอสไทยอะไรครับ C9 ครับ He was like, look, Fnatic have been so late to go down towards this dragon. They're going to invest all that extra time they kind of built up into that. I can just make this play on top side. No, Razork isn't going to. ไม่มีแต่คนถามเขาก็บอกว่าทายถูกรัวน้องทายถูกรัวเขามันก็หาย It says it right there on your screen. That's absolutely insane. อย่าปากดีบอส อยู่นู่นล้างจานล้างมือหรือเครื่อง อยู่นี่ล้างจานหรือล้างเครื่องนะครับสลับกันครับผมผมชอบล้างมือนะมันแป๊บเดียวอะแต่ถ้าขี้เกียจก็เครื่องเดี๋ยวรู้เอ้าโอ้โหฟันติกเยอะเหรอเอาแล้วเทเลพอร์ตมาเอ้าอันติตามลับเบิล I mean that TP was not much of anything. I think that he was making the read that Humanoid was going to commit to the fight and there was going to be a bit of a scrap and he could TP in behind him and get ส่วนใหญ่ล้างมือครับ It doesn't cost them too much but it is a wasted TP at the end of the day there from M&S. Also a bit of a wasted Rift Herald. You would have liked that. ไม่ค่อยใช้เครื่องเท่าไหร่ So I thought maybe they were going to try and rotate Blabber up there and just use the numbers advantage. มันล้างมือมันก็แป๊บเดียวนะแต่ว่ามันอยู่ที่ความขี้เกียจอะคือถ้าแบบเหนื่อยจัดก็ใช้เครื่อง Yeah, at the very least, Razork does have his Gore Drinker as well, so still strong on the map. ไปทำอะไรครับแล้วมีญาติอยู่ที่นั่นเหรอไม่มีเลยครับมาโซโล่เลยฮะมากับแฟนกับหมาแค่นั้นเลยครับเฮ้ยC9 มานะ พอเกมนำแล้วบอสท่าอ้อนขนาดนี้ไม่แปลกใจที่พอผิดทีแคทยำเล็ก ท่าอ้อนเหรอ It's a better 4v4 for Fnatic because Oscar's just so poor. But that's the problem is that with ท่าอ้อนขนาดนี้เอายังไงฮะสอนดีนะสอน2ยังโอเคสอน3ตำรวจจับนะครับอ้าวแล้วยังไงลีซินโชว์ท่าเฟี้ยวลีซินโชว์ท่าเฟี้ยวแต่เขาเหนียวติดฟันหรือเปล่าโอ้ยโอ้โหแล้วชิบหายแล้วC9 กลับมาโยนอีกครั้งหนึ่งโอ้โหฟานาติว่าโยนแล้วC9 โยนคืนอีกทีหนึ่งนะครับIt looked like it could have been a setup for C9 as Sven was there, but as soon as Fnatic were able to jump on แล้วใช้ท่าออนไปแล้วด้วยดิ it's great setup for the squad. ตะกี้ใช้ท่าออนไปแล้วด้วยดิ Even the flash out on the Yone ulti there, you know, M&S maybe not tracking that or underestimating because he goes back in and he gets CC'd up beautifully by ไม่น่าเลยไม่น่าใช้ท่าออนเลย was trying to go for that turn. Trimby was ready for him and Cloud9 get punished here as the early shockwave connects only on Sven as he steps forward. So this makes them think, hey, we can actually step up. C9 ซับมันเสียอะไรอะออนทีเหรอออนทีเลยเหรอ This is where M&S is seeing some low health bars and thinks he can re-engage. โอ้โหC9 ซับมันมึนเลยช็อตนี้แฟดก็มีโอ้แต่ด้านบนวะด้านบนไว้ใจได้ยื้อด้านบนไว้ใจได้ยื้อเสียงฟานาติกยังอยู่ไหมฮะเจอด้านบนแบบเนี้ยไว้ใจได้ยื้อไว้ใจได้ยื้อด้านบนน่ะ If you're looking at a mid game like this and you have a rumble this fed, I'm pretty happy if you're a C9 fan. And we can see almost 2k ahead in the MasterCard lane economy snapshot there. And this is the problem now. With Fudge being this far ahead, Oscarnan can't create any pressure on the map, so immediately C9 are just going to have a point of pressure. So for Fnatic, they want to try and have these dragons that they're starting to set up for as their big point to draw Cloud9 into fights. But honestly, that's kind of where Cloud9 want to be. As you say, when you have a rumble that's this big, the setup you have with Blabber, M&S, Sven, trying to take these fights. ได้ชิ้นใหญ่แล้วว่ะคุณ To me, this is Cloud9's comfort zone. You know, people talk a lot about Berserker, but Berserker often is not involved in the early game. Berserker ดูเก่งกว่าโดอานะครับถ้าถามผม You know, that's kind of Cloud9's style. Is that they're active on the map generally without him, and then all of a sudden, you know, you're not thinking. เอาวันเดอร์ดีกว่าไหมเฮ้ยเลนบนคนนี้โหดครับรีเนกตันนะตัวเดียวเลยถ้าไม่ได้รีเนกตันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่คนนี้เมนรีเน็ก win condition for them. Fudge doesn't think this could be going on, but there's 3 members here. เอ้าแล้วได้เหรอเอ้าโยนนั่นน่ะ no flash เอ้าลีซินด้วยโอ้โหลับเบิลเผา fire ตัวเธอน่ะร้อนเป็น fire Just keeps getting more massive. He's 7-1. Razork just delivered Blabber
into the back line. Fanatic. Oh, yeah, I'll take this, no problem. But Fanatic. there's a super low Jax here. ขอเสียง Fanatic หน่อยครับ And everything they're doing to shut down Fudge is just ending up with them. ตอนนี้ซีนายกำลังมาแรง So risky. They tried ได้ to ป้อม go บน the และ top. ป้อม The ล่าง equalizer wasn't actually up for a couple seconds when they're looking for that dive, but there's only 3 minions, and you're walking through the tower there as humanoid with no flash. So it's a massive punish there. Now สวยครับ the equalizer's available. Trimmy's gone. สวยครับเทเลพอร์ตด้านหลัง A lot of mobility, โย but นี่ Feminist gonna โยนี่มีอันติ tell him the quickness to ปึ๊บ come ปึ๊บ through, and ปึ๊บ he's pretty slippery, but he's โอเคสวย running out of ability โยนี่แทง to get away. That is ย่อ going to be ชิด the แทง final one, and M&S ย่อ gets ชิด the แทง kill. Trimby bought a fair bit of time there. It was only going to be one onto the support, but now how much more can they get? It's the best 3. This is You're already giving up on game 1. No, this is where we start conversations about, oh, this is where you got to think about ยั game ง number มึน 2. What you supposed? No, that's No, not. I wanna bask in this. เสียงเป็นอะไรครับ ติดอะไรติดคอหรือเปล่า You can't say this is a real. This is like when you're having a really good มาเว solo นักเลง game, แล้ว you get จะ 10 kills จะ in ทีม the ติด end. คออย่างเดียวเลยเหรอ No, I need to enjoy this. I don't get it that often. Give me this. Come on, guys. นี่ไง Well, we're gonna give นี่ that one ไง a push. เล่นบน There ไง was just no way for Oscar to do anything in that moment. And let's have a look to see where this โอ้ kick โห is มันได้ going ช็อต to นี้มัน go. มึนจริงว่ะฟานาติก at this stage is a bit of a whoopsie. โอ้โห Humanoid มัน doesn't มึน end ยิ่ง up กว่า in a มึนนะ position ช็อตนี้ where มันกล้าได้ยังไงวะ Flabber has that core drinker, so when he gets kicked into position, he's actually like, oh wait, I can turn on this Jax. And when Sven rocks up to the party as well, it's an absolute disaster. The tower is โอ้โห working มึนเจอมึนว่ะ heavily in favor คุณ of ดู C9. Yeah, and Trimby, I think, โอ้ did a คอมโบ really สวย good นะฮะ job อัน to นี้ play this. I thought he was just gonna be dead. ซีซีขณะที่ไฟกำลังเผาบนหัว But does a good job. At the end of the day, unfortunately for him, it did mean that he went down anyway and used the stopwatch, which is one of those key playmaking abilities. We can see back towards live though. Fnatic, I think, realized, we're so far behind. We just need to try to fight and hope we can make some magic happen. They do have great engage. They have some AoE. But with Fudge here on 2 full items, if he gets a decent equalizer, it's hard to see them โอ้โห winning fight. Trimby's going to escape. ลัมเบิลมาไฟล์นี้การันตีชนะเลยครับ Trying to grant entrance his อัน own ติ team. โดน2 คนชนะแล้ว Didn't actually happen. Did manage to escape though. as ขอ we แค่ do ไฟต์อะ have the secondary going to Fnatic ขอแค่ now. มีไฟต์อะ Attempting โอ้โห an engage. เผาโคตรแรง Great โอ้โห ulti เผา on 4 top of it. They're เฮ้ยแต่ไม่ตายสักตัวเลยเหรอ and knocked down. อุ้ยตาย Come through as well from M&S. เผา4 เผา It's free hitting. Everyone is so incredibly low. เฮ้ยราคาตายแทนเพื่อน It's gonna mean that he ไอ้นี่ holds รักเพื่อนเว้ย well. And C9 are still on the ไอ้นี่มันคนดี prowl. I don't know whether Noah and Oscar Hernan can get out of this one because M&S อ้าวแล้วยังไงครับ is trying to look for โน it. อา These back positions are not ปุ๊บ where โอ้โห you พิว want นะ because C9 are closing in. ถือว่าพิวนะ Noah โน might be อา able to get out, but M&S แต่เจอย่อ needs ชิด to แทงไป bump his soul back up again after picking up the kill, and C9 just rolling over the top. Fnatic get the dragon, but Cloud9 with the 5-0 ace. 8,000 gold is the lead now. They crush him. It's a perfect equalizer and engage here. Look โอ้ at โห Sven goes คอมโบ in, โคตรสวย gets work on a Noah แต่ลัมเบิล versus มัน the ของ ship, เยอะ and then ยังไงก็ชนะไฟล์เนี่ย ขอแค่อันติโดน 2 ตัว ultimate coming through from Sven was just perfect. แรงเกิน And then in goes Blabber, 3-man ulti, Gore Drinker combo on everyone. All of แรงเกิน Cloud9 น้อง Rumble อะ rising in. Berserker early pop on the ghost to chase him down. And that's exactly what we were talking about, is that for Fnatic, they want to try and play through the 4v4 team fight, then have your Jax เผาจนไม่เลนบน no presence ไม่มันหยิบ for แจ็คมา Jax เจอ side ลัมเบิล lane. มันตองเปล่าวะ And this ผมถามจริง is so massive, so much setup for him in ทั้ง team โลก fights. บอกว่าลัมเบิลชนะแจ็คอะไอ้นี่แม่งหยิบแจ็คเจอลัมเบิล I just can't wait to see what Hooney's going to say about ฟานาติก this. มันหลอนว่ะคนดู Fudge. It deserves a thumbs up. Oh, At least 100%. one thumb up. I'm going to send him a message immediately after this. We'll try and คือทั้งโลกอะ report back as หยิบ to what he Rumble เจอ thought. แจ็คเว้ย Night Rumble for one. That's perfect. ไอ้นี่หยิบแจ็คเจอลัมเบิลเฉย And โคตร he's มึน picked up all of the kills for his team. Exactly what a top lane is supposed to do in the book of Hooney. And you can see team fight damage powered by AWS Wow. there. Fudge is cooking him. And I have to say, even just on kind of an individual level, this has to feel good for Fudge because he is มันเอามาจากไหนวะ the target of so much criticism throughout this world. ผมงง People ว่ะ are saying Fudge is not worth คือแจ็ค playing มันไม่มี for. Ignite แบบ Stop Rumble going ด้วย top, stop picking for this เลน guy. ยังไงก็โดนตก Enough, it's not worth it. So for him to ถ้า have บอส this เป็นเจ้า game, ของ I think ทีม is ฟา a นาติ confidence booster เอา because ทำไง Fudge กับโค้ด hasn't been at that level we expect. แป๊บนึง There's the kick flash. Ui. and Teleport's going to come in. I think โอ้ they're โห going to ซอน need ย่า three สวย minutes. Fudge ซื้อเวลาให้เพื่อนมาซ้อน ตายหมด พี่บอสบอกเต่าเลิกพูดชัยหน่อยครับชื่อพ่อเพื่อนผมมันพูดไม่หยุดเลย พี่เต่าเลิกพูดชัยชัยเอ้าชัยชื่อพ่อไอ้เต่าเปล่าวะ ไอ้นี่เล่นลิ้น I mean, it's just in front of the Baron as well, so if they really want to, they อ๋อ can แล้ว try เปิด and บา turn รอน this. ทันที They're ว่ะ going to. Lee Sin is just back. Razork isn't in the position. And Berserker's on 2 items. อ๋อ so he ซี can นาย do โย this. นโยนกลับไปเนี่ย Now Trimby, he knows exactly what's going on. They did manage to get อ๋อ that แล้วโดน water ยก pit in his อ๋อไม่โยน mouth เท่าไหร่ now.
as Noah is looking for an opportunity, tries to get out of the way of M&S, but he is still chasing him down. That Soul's gonna have to rebuy, but he still manages to get the kill, and the Baron falls down as well. Trimby looking to try to escape. เมาเจอเมาอ่ะวันเนี้ยบอกให้เมาหมัดอ่ะวันนี้เมาเจอเมาอ่ะ พี่แจ็คเลิกแจกดีแจกยันร้านในร้านเบเกอรี่ Yeah, it's another great call there for Cloud9. Fnatic obviously really running low on options. When you're this far behind, what can you do besides overload ลัมเบิล one สวย side นะครับ for picks, right? กด This is really สกิล all they 1 หลอดแดงกดแล้วก็ซอนย่าซื้อเวลานะครับต่อเลือดให้เพื่อนทำเพื่อนเล่นง่ายอ่ะ Fnatic correctly try to run away, but it's just unfortunate that this does happen immediately in front of the barn, and you get the reset coming through from the Lee Sin, so it's easy pickings for Cloud9. Yeah, I mean, it's tough to criticize from this point because Fnatic are so far behind and unlikely to matter, but Razork basing there was surprising to me because you're losing your mid laner right beside that Baron. You know, had he stayed around, maybe there's a chance at a steal in that kind of heroic play. But it's definitely a tough spot here in Cloud9 now, just looking to get a clean closeout on this game, and it would be their second win against the EU. แทงไปเลยว่ะแทงครอบเลยว่ะโอ้โหระเบิดตีสวยจัดเผาโอ้โหยืนบนลาวาอาคายอินุอะเจออาคายอินุไป จำคำพูดจากปากพี่ซันวอลส์ไว้นะครับฟรีนาติก ฟรีเนติกอะ But he's going to be needed if they want to try and keep their base alive. The siege is definitely a big deal. Berserker now trying to get some work done in the mid lane. Fnatic setting up here on the top side for some desperation defense. And it looks like they are going to be able to keep their base alive for the moment. C9 looking for the next avenue of attack. It looks like they want to try and back maybe for the dragon that's up, but I think at this stage you're like, screw dragons, as long as we can keep this pressure up, we're going to be totally fine. M&S looking for some damage, but going to back on everything. They shouldn't try and move over. เอ้ยไม่ใช่คนละแจ็คน้อง And then in 10 seconds you just fall back to the dragon and take that. คนละแจ็ค Fnatic are trying to deal with the waves in their base. And is there something to be said for trying to drag this game on for as long as คู่ possible? นี้น่าจะวัดที่ดับพอสมควรนะคนดู There is, but I'd rather they แม่งมึนคู่อะดูแล้วที่จริงซีนายมันก็ไม่ได้เข้มหรือว่ามันมึนนะเว้ยมันมึนนะเว้ยจริงๆแล้วอะคุณดูบาร์เบอร์ตอนต้นเกมดิอยู่ๆเดินตามดีซินเสีย2ปูเวลตามเกือบ10-20 CS แต่เกมนี้มันแค่ลัมเบอร์มันฟุกแบกอะมันเล่นคนเดียวเลยอะเล่นเลนบนอะ He's daring to believe. Let's have a look at this replay. เกมนี้เหมือนเพื่อนๆฟนาติกไม่ได้เล่นเลยครับเล่นบนฟนาติกมันแจกแล้วมันเอาแพ้เลยคนเดียวมึนคู่อะ Exactly, they know who is available to have that flash or get out of position, and Cloud9 it just pounce. And I think something that Cloud9 really does deserve credit for in this game is tracking cooldowns and punishing those missing 100%, CDs, because they have been so good at punishing Humanoid, who I think has played a really solid game, you know, and had some big moments early, but every time he spent his flash, they punished it before it was up, right? They've been so good at doing that. So now Fnatic ดาร์ฟเอสเรียลเจอสายย่าดาเมจน้อยกว่าอยู่ดาร์ฟแจ็คเจอลัมเบิลหนักมากเลยโอ้โหครอบสวยแบบนี้โอ้แต่ว่าไอ้นี่ไม่ทันวะคอมโบไม่ทันแจ็คหรือแจกอันนี้น่าจะแจกนะครับแต่มันแค่เกมแรกคุณดูผมว่ามันก็พลิกได้อยู่คนเดา EU ชนะโคตรเยอะนะวันนี้นักพากย์ก็เดา EU ชนะแต่ใดๆก็ตามอ่ะคุณดูสายาโอกาสชนะเยอะจัดใครได้สายาโอกาสชนะเยอะจัดAnd Berserker's sitting on 2k in pocket, right? So he's working towards that third item. Noah just got his second done here. So Berserker definitely, you know, in a comfortable spot, you know, scaling up incredibly well. We'll see what that third item will be. I'm expecting just something along the lines of a Bloodthirster, maybe even, you know, going towards like a Hexdrinker or something if he's really scared. But I think it's probably just going to be BT from this spot because there's not really a lot of armor to justify an LDR. ใจเย็นโบสามกลับได้อยู่นะฟันติกอะเกมนี้มันแค่เล่นบนเลนเดียวเลยอะมันไม่มีเลนอื่นที่แบบว่าโชว์เด่นกว่าอะไรอย่างนี้เลย
ชอบเล่นพันธติไม่ใช่วันเดอร์แล้วครับอยู่ในทีมในสำรองเนี่ยวันเดอร์เขาเป็นทรงแบบนิ่งๆไม่แบกอะแต่คนนี้มันแบกหนักไงแบกหนักแจกหนักอะเป็นคุณเลือกอะไรแบกหนักแจกหนักอะกับเซฟฟาร์มรอเพื่อนอะ And that's the thing, they took Baron so early that it's just like, oh, we've actually got to try and delay. คุณเลือกอะไรกันนะ Minutes into the game, they're going to pick up ฟัน their ติก second เลือกแบบ Baron off แบ the กหนัก market. แจกหนัก And like, a tiniest bit of copium is, hey, look, Fortnite is getting some items, a big ซ้ายโยน shockwave ใน could ขวา maybe โย do นนะ something. But with how quickly Cloud9 are able to collapse onto Fnatic, it feels like there is just no real opportunity. บอกคนดูไว้ก่อนนะครับสตรีมวันพรุ่งนี้ผมไม่ได้มานะเวียดนามเขาขอลิขสิทธิ์ไปนะครับเพราะว่าเขาอยากเชียร์ผมก็พอเข้าใจอยู่พรุ่งนี้ผมให้สิทธิ์สตรีมเมอร์เวียดนามไปนะฮะเขาจะเชียร์บ้านเกิดเขา Yeah, I haven't seen a 3-item Yone in quite some time. พรุ่งนี้ไม่ได้มา Because either they win and have 2 items and they're just dominating the games really short, or they just don't quite get there because they're not quite doing enough. So this is going to be huge fudge, going to mitigate a whole bunch of engage. And now Blabber says that he's got his own Noah standing on some vision and is going to get that one away. C9 just they did have to use the Zhonya's cooldown. There is at least that. I mean, it is a bit of an early stasis there from Fudge. I think เขาให้เท่าไหร่เขาขอมาสตรีมเมอร์เวียดนาม 100-0 type play is what he's really worried about there, but it is the Zhonya's down. And you can see Fnatic just trying to scout away. แล้วเราเกี่ยวอะไร ก็ Ezreal ulti, and they're trying to keep eyes on this Baron, knowing that hey, Berserker เขาอยากเชียร์แกมกันไงแล้วแบบI don't think you need to pressure the jungle. ให้ไปแล้ว I think you can like look at M&S. He's pushing in top, get someone pushing mid, and then Fnatic have to respond to defending their base, and then you can fall back to Baron. So I think this is a little bit risky. And actually, they're going to start up the Baron immediately as you see Oscar in the top side. มาแบบติดเหลืองมาแบบช่อง YouTube ต้นแบนเหรออ๋อเราขึ้นไปโอ้โหฟัดลีซินว่ะอุ้ยลีซินได้โดนจัดวัดใจไงชอบช็อตวัดใจซีนายลีซินได้ 100% you take those. Razork with a massive steal that เอา might วะ just delay this game. EU มีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง That is a massive swing there. It is going to be Cloud9 taking a dragon, but honestly, who cares? It's just the second dragon for them. And Cloud9 did try to get out and try to actually keep Razork away, but Sven gets forced back. They did a good job with the entrance here. Sven gets forced to flash over the wall. He has to retreat, so M&S goes over the wall. โอ้โหไอสเวนคนดูสเวนต้องอันติลีซินดิมันไปอันติโอเลน่าทำไมวะไหวปะวะมันโยนอันติผิดตัวคนดูถ้ามันโยนอันติลีซินโยนเอฟันตายแล้วOh, the Q did hit Blabber? It hit Blabber, yeah. เมาเปล่า Flashed into the pit, so nice just a 50-50, yeah. Well played. I don't think Cloud9 needed to put themselves in that position, right? I think they had opportunities to push out waves and then make sure that Fnatic weren't able to get there, and now Fnatic will have that time to try and build up. You don't contest Dragon, you start to get like towers on the map, get some of these bounties in your favor. Question mark? อ๋อสเวนโอ้ไม่ใช่สเวนชื่ออะไรวะ M&S is now dominating. อีมิเนมไออีมิเนมนี่โหดอยู่นะ But still 1800 you're pretty happy with that if you are Fnatic, especially when this game looked like it was just over. อุ้ยอีมิเนมมันยังดุอะ M&S looking for the opportunity, does pull himself back with the unbound soul, and the shockwave is now on cooldown. Yeah, nicely played there by M&S, but it was his flash actually committed, so did spend quite a bit. The death cap though is what my eyes are on. Anytime I see Orianna with death cap, I'm saying, hey, you got a chance. You know, if you find that perfect shockwave, it can really make things happen. มันเป็นสิทธิ์ของไลออน On cooldown makes it much more difficult. Razork now looking for the flank, but he's spotted. Gotta be careful. Yeah, he's on vision. The knockup is actually going to land here, but no. ขอชื่อช่องหน่อย โอ้โหในเวียดนามก็แพ้ตกรอบครูจะตามไปเยอะๆสู่น้ำหน้ามัน Still with full map control. โคตรเถื่อน Starting to feel like they can get back out. วันเดียวเองแหม Trying to get in there for that red buff, and now the cataclysm is what's อุ้ย going to โอ้ be โหอันติโคตรสวยลัมเบิล Goes down to his GA as the depth charge flies through, gets 2 in the knockup, but C9 they didn't have the follow up. Berserker wasn't hitting anyone, and now It's a mess. อุ้ยเบลเซอร์เกอร์ ปาซักเกอร์ but he's able to get back to his team, and that is just a free kill on his Sven. Cloud9 way overcommitted for the play. แล้วคนดูพี่บอสดูอะไรไม่คือไม่ใช่ว่าเขาได้อย่างเดียวเราก็มีไปไอ้นี่มั่งแบบไปขอวันอื่นเขามาเหมือนกันแลกกันไง
อะไรแบบนั้นนะครับมันไม่ใช่ว่าจะได้พร้อมกันทุกคนทุกวันนะครับมันแบบมาถึงมีโควต้าอย่างเงี้ยอาจจะแบบ50 คนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบ่งกันผมก็ได้วันอื่นอะไรอย่างงี้ไงอะไรประมาณนั้นครับแบ่งกันเวียดนามก็มีขายของมันไม่ใช่หรอได้สิทธิ์มากกว่าเราอีกขอโทษที่ถามอันนี้ไม่เข้าใจครับแต่บางคนไม่ได้ไงบางคนไม่ได้มันก็แบ่งกันครับผมก็ได้วันอื่นไงแลกกันอะไรประมาณนั้นเขาจ่ายเยอะเขาไม่ได้จ่ายแม่even if Fnatic were to lose this game, I would feel like that would give you some confidence in, hey, we almost, were able to come back in a game that we were so far down. So Cloud9, I feel like they're going to be the ones sweating a bit. The game is still very much in their favor. When you're looking at the position, they're in a great spot. ไอ้ Fnatic เนี่ยได้บาลอนตัวหนึ่งเนี่ย But you have to be on point with your engagement. เงินตามเท่าไหร่วะ 5,000 Fnatic have 6,000 their items. They are at a good point here too. You can't underestimate them. 8,000 like even for Cloud9, your scaling is so strong when you've got Dione, Desire. I mean, Rumble is still going to be an incredibly strong stop. They're disadvantaged. It would take a Herculean effort for them to win. True. Sorry, yeah. my bad. But still, I think they are in a really, really good spot. เราได้สิทธิ์มาช่องเดียวผมก็ไม่รู้ก็ถ้าแบบสมมติพวกนี้ผมไม่ให้วันอื่นผมก็ต้องโดนอยู่ดีอะไรแบบนั้นน่ะคิดว่านะ The inhibitor tower mid is already gone, so if C9 get that big team fight, they do get the good execution. They can clean this game up. We'll see if they want to try to wait for certain itemizations to be finished. แบบนี้ไม่ต้องเอาแล้วนะปีหน้าโอ้โห ทำงานไหวได้ไงไอ้บอสสุบมาหรอยี่กับแจ๊กกับ บอสสูบมาเหรอก็ไปทำงานบางวันนี่ก็ตึงอยู่อะมึนอยู่อะ bit much more, even if you're behind, hey, that perfectly sin kick, that perfect engage from Shrimby, that perfect shockwave from Humanoid can really turn the game on its head. Especially when you've got all those flashes now open available for them as well, that takes up a fancy, but I think the big one I'm looking at is ไม่กลัวที่พรุ่งนี้จะไม่ได้ดูแข่งแต่กลัวที่จะไม่ได้ด่ามือ summoner spells, that becomes way more difficult to try and achieve because C9 honestly are just as slippery with the amount of opportunities they have to try and get away, so I think Fnatic definitely ขายชาติ their work cut out for them if they hope to bring this back. Have a Baron now in 30 seconds. Have Cloud9 learn from ขายชาติเลยเหรอ just not controlling the map. แค่นี้ขายชาติเลยเหรอ Absolutely. ให้บอสทักบ้างดิชัดเป็น AX ย่อรายการ โอ้ยมีดุขอบคุณครับ50 บาทเอ้าแล้วเปิดเลยเอ้าโอ้โหสเวนลึกจัดอ่ะแต่คุบอยู่นะอุ้ยยังไงฮะช็อตนี้สายาตีฟรีอยู่อุ้ยอย่างเซียนเพนตาคิวหรือเปล่าผมไม่เพนตาคิวเฮ้ยป่าตายได้บอลลูนปะเนี่ยโอ้สายาตีอย่างฟรีอ่ะอันนี้ห้ามเสียแล้วนะบาลอนอ่ะ Humanoid has no ultimate, which might be the moment to go for it. They're going to start it. They're going to actually go for it here. เหมือนจะเสียมังกรครับไม่เสียบาลอนแต่เสียมังกร And I don't think they can get on the map and do anything. So they're going to try to get the objective bounty on this dragon, move themselves towards Soul Point. We'll see if Cloud9 can do anything about that. But it is going to be the Blabber securing the Baron. มีแต่ทัวร์ลง Will have that advantage. ไปให้เขาทำไม C9 as this dragon has been started off, but it looks like it will just go down before they can do anything. So Fnatic do manage to get to Soul Point. I don't know how much that is going to mean up against a 9,500 gold lead. Let's have a look at this once again. พี่โดนเอาเปรียบเอ้า This shockwave is what kept Noah alive in bot time. Look at the shockwave right here. Snaps them both back. There's a stun from Oscar as well. พี่บอลรู้จักปีเคนลังสิตรู้จักแต่เคนภูมิน้อง ยกสิทธิ์ให้คนอื่นไลออดไม่ว่าเหรอไม่ไลออดเป็นคนขอเองต้องขายชาติพวกครูจะฟ้องไลออดไม่ไลออดเป็นคนขอเอง lesser teams would have just kind of kept fighting it out. พี่บอสบอกไม่น่าบอกเลยอุ้ยชิบหายละร้องเพลงพารานอยาให้ฟังหน่อยครับวิเกือบตาย
huge pick for Fnatic. Absolutely, but remember, no TP, so he has to go back to base, so this buys them time, buys them the ability to buy time and พรุ่งนี้ clear ไม่ out มา these ขอนับ waves, ว่า and ไทย that's ผิด what บทเลย Fnatic is โด trying น to ขอ do. เติมของอาวีแม็กเพื่อนผมเข้ารอบแล้วว่างๆเลยมาแซว To live ผมเข้ารอบ through this Baron power play. And that's what I was about to say was for Cloud9, this is your moment to strike. You ถ้า finally ไม่รัก get ป the ระเทศ Baron. ไทยก็ You've ย้ายไป got อยู่เยอร the มันเลยไป opportunity to, well, you've already cracked open mid, get pressure mid, play for top, play in ไล่ออด top งก side. จัดเอ้า This is your moment where you can close out this game as Cloud9, but just แล้ getting วทำไม caught ไอ there is ซูเปอร์ fudge. บูทมันคอมพานีสตรีมดูแข่งวาโร่ได้ทุกวันมั่ว มัน ละ ไม่เหมือนกัน You can see though, look at Humanoid, his ulti's อันนี้มันจำกัดสิทธิ์จริงคนดู very low. จะโม้ทำไม And he is doing so แข่ง much ออฟฟิ damage. เชียล Has ไท the ย points คนดู up, ไม่ has ถึง the หมื่น death ของ cap, เวียด and นาม is เขา looking เป็น for แสน some เสียสิทธิ์แค่ poke นี้ there. ไม่ต้อง But ทำบ่น again, ไอ้แชท it's like one QW from Humanoid. โอ้ยโดดสวยอยู่ Is going to get the feather คุ้ม storm, ปะวะ so we're gonna trade คุ้ม over แหละ for Taking ulti, over. but บอกชื่อ that ช่อง is หน่อยครับ definitely higher value ไม่รู้ for ชื่อช่อง Fnatic. อะไม่รู้ชื่อช่อง That shockwave, like you say, low cooldown and feather storm means รู้แค่ that เป็น Berserker จากประเทศ is เวียด now นาม very vulnerable. Trimby now understanding that, looking for a จริง potential แล้วที่ไม่ angle มา here. เพราะ GAM เคยตบบอสสอนองอไอหอยมุ่งโป่งกลางสยาม บอสเลยไม่อยากมาเชียร์ I was joking, Azale. I didn't think that this was just going to keep getting dragged out, but ไม่ we've เกี่ยว seen ไม่เกี่ยว three นะครั of บ those dragons since then, and we may see another. And I mean, that Rebel Baron power play, you can see in the top left Nothing. corner, it's nothing for Cloud9. The fact that Berserker doesn't have flash and doesn't have his ult means that you have to play back, so Cloud9 can't get full advantage. Again, as you say, Humanoid's been pulling off miracles at the moment with นี่ผมแค่บอกว่าผมไม่มาวันเดียว This is a ผมเป็น 1v9 พวกขายชาติเลยเหรอ He's actually playing so well in these later stages. He single-handedly ruined the entire Baron for Cloud9. He forces back Fudge. He has to base, walk all the way back out. By the time he gets out, he forces ขาย out ชาติซะแล้วไปเวขายชาติซะแล้ว Berserker, so they have to back off again. That just killed it completely, and now it makes this Baron take ถาม completely จริงช่อง worthless. แชท And มี it ใคร means อยู่ that กลุ่มข่าวบท Fnatic มั้ง are แชท one ถึงขนาด potential นี้ mistake กูว่า away, ต้องมี one แน่ steal away from getting Soul, and I think at that point Oh. the game is heavily in their favor. Yeah, 244 is ขาย actually ชา how ติ much he benches because he's just doing all the heavy lifting. ไหวปะวะ Absolutely absurd. ให้พวกคุณไหวกันไหมเนี่ยวันเดียวเอง พอเราหมดศรัทธาในตัวเองค่าอุตส่าห์ตั้งใจลางาน3 วันเพื่อมาดูโอเซนขายชาติซะงั้นออกไป I won't แอด say แอ it's น it. You still have a lot of space to clear on the map here for Fnatic. Honestly, in the game, พวกนี้คู่อะไรอะ though, แกมอะไรอะ the game can just end. Yeah, this is just one team fight territory, right? Yeah, like it if is. you manage to have enough people alive, and especially ones that do damage afterwards, then you are just going to win the game. And Fnatic, I think they've just stalled enough to get to พวกนี้ exactly แกมอะไรวะ that point. They won't have to worry about Elder Drakes for at least another, what, 7 minutes or something like Yeah. that. So we're not going to have that one on the table. But still, this is really going wrong. And you were talking. เล็กเล็ดไปไหนแล้วครับ Like, this is actually เพิ่งออกทีมไปครับ ก็บอกรีออดขอให้เวียดนามก็จบมาบอกว่าบอสยกให้เวียดนามก็เข้าใจผิดหมดดี อ๋อไลออดขอให้เวียดนามครับอ๋อผมใช้คำพูดไม่ดีเหรอไลออดขอให้เวียดนามครับ ด้วย มาดู เป็นกำลังใจให้พี่อยู่กับช่องแชท ได้ครับ อ๋อผมใช้คำพูดผิดเหรอ ก็เลยออดมาขอผมไม่ใช่แบบว่าให้แบบง่าย คุ้มไหมไอ้บอสขายชาติแรกเงินล้านดองคุ้มไหมไอ้บอสขายชาติแรกเงินล้านดองคุ้มไหมไอ้บอส Four Oh, players on Lando. Fnatic have dashes. The only real target is Humanoid, and he's playing behind the rest of them. Right? And even if you get that Jarvan ult into the equalizer, it's not really doing anything anymore because it's going to be a ward hop, it's going to be an arcane shift, it's going to be a leap strike, it's going to be a battle dance. There's so many ways to get out of that, and C9 are struggling to really get to Humanoid. พี่คง And จะ if เครี you're ยด trying จาก to โดน just แกงไอ้ run บอส straight ด่ามาก at เล the ย guy, แต่ไม่ต้อง นอนไม่ค่อยหลับ เดี๋ยวผมไปช่วยด่าด้วย You're walking into that shockwave, so Cloud9, I think, are starting to struggle a bit. And the ก็ fact ของ that they เต็มแล้ว were มันไม่ able to เอ็นสักทีวะ get คุณดู position, it helped to get them เดี๋ยวก็ ahead. พลิกหรอก But the seed potential was so low แชทช่องนี้อย่างมันจะมีช่องไหนเดือดเท่าช่องนี้อีกไหมวะ แชท And Humanoid now Chat hasที่ Sonya's มั่ว completed ทรง as well. 6 items done for the Orianna, and they are not the cheap ones. This is all the damage that you ไอ้ can บอสไม่มา possibly เพราะไอ get รีวายมันเคยตบไอ้บอสมันเลยไม่ชอบหน้าครับทุกคน over and over again. ไม่เกี่ยวครับ Yeah, no, it doesn't. เฮ้ยมันไม่เอ็นสักทีเอ้าไอ้แจ็คเอ้าไอ้แจ็คมั่วคนดู คือตอนนี้ที่เป็นช่างทำขนมปังอยู่แคนาดาแล้วนี่ เอ้าเรียบร้อยปะเนี่ยไฟนี้ปุ๊บโอ้โหสายญาตี2 ทีตายสายญา ให้ทำไมยังไง PAN ก็แพ้ โอ้โหสายญามาดิมาดิอุ้ยขอบคุณนะครับทำไมเกมอย่างค่ากาแฟครับ DNMSBU น่าเบื่อบอสเล่นกันแบบนี้เซ็งแทนคนดูเลย ของจริงต้องเอา CK กับ LPL เล่นกันเข้ม ไอ้นี่ก็อวยแต่ LCK ขอบคุณ349ด้วยนะครับ ๆเขาไป ค่า แล้ว กาแฟ ก่อนนะครับ อย่าให้รู้ว่าไม่นอนแล้วดูแข่งแต่ไม่สตรีม โอ้โหพี่ก็อาจจะดูแหละครับ พี่ก็อาจจะดูนะ มาว่ะใส่หมวกด้วยว่ะ Cloud9 finally getting that fight that
เมื่อไหร่จะลาออกงานสตรีมด่าทีอะไรสักอย่างหลอกแดกเงิน รักพี่ลอยนะคะอีก ครับรักเหมือนกันครับน้อง มาวะเกมแรก ขอบคุณ349ด้วยนะครับสตรีมทุกคู่จะพยายามนะครับจะพยายามให้ได้ทุกคู่นะแต่ว่าพรุ่งนี้ไม่มาคุณ สวยครับถือว่าแม่นั้น1-0นะ Where do we start, friends? Because there was a lot to unpack in that game. The range advantage, Vedius. You want to talk about the range advantage? You know what? So พรุ่งนี้วันศุกร์แทนที่จะมีอะไรสนุกหลังเลิกงานโอ้ move their arms past the elbow joint, and I'm just but like you're swinging fanatic. over here. Exactly. So เพล it's ง like ขอบคุณครับ ๆเผื่อพรุ่งนี้ค่ะ อุ้ยเผื่อพรุ่งนี้ คุณเอาโรมาเดียต้าโอ้โหขนาดไม่มายังให้โหของจริงนะครับขอบคุณมากนะครับคุณเอาโรมาเดียต้านะครับ มันเหมือนเครดิตปะบอสให้คนอื่นวันหนึ่งแมตช์สำคัญเช่นรอบชิงบอสก็ต้องได้ไม่ใช่ไรดูพี่คนเดียว ถูกต้องครับ มันก็ต้องแลกกันนะครับ รีพอร์ตช่องไอแว่นหงุดหงิดขายชาติพูดเวียดนามเลยต่อยหน้าโอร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 าเลิกงานบ่าย2วันศุกร์เลิกงานบ่าย2เหรอทำงานอะไรวะเนี่ยสงสัยทำเช้ามืดที1ปีนี้คิดว่าไงมาอยู่ครับต้องดูฟอร์มกูบายาชิคนเดียวเลยครับทีวันมาอยู่ครับขอบคุณ79ด้วยนะครับโอ้โหดูแจ็คมันเล่นอะไรของมันวะหลุดจัดอะฟานาติกอะถ้าฟานาติกดาบห่วยอีกก็แตกอีกอะนี่ซีนายมันเล่นแบบเก่าๆแล้วนะไม่คือผมก็ได้วันสำคัญไงคุณบางทีอะเก็ตไหมไลออดเราก็ไปขอเขาแบบวันสำคัญมามันต้องสู้กันน่ะทุกคนมันก็ถ้าไม่ใช่คนตัวใหญ่ๆตัวเป้งๆอะมันต้องมีวันสลับอยู่แล้วมันต้องมีวันสลับกันอยู่แล้วแค่นั้นเองตัวเองทำแบบนี้เขางอนตัวเองแล้วไอ้เต้าขายชาติ เต้าขายชาติไม่แต่วันสำคัญผมก็ได้ไงเก็ตไหมบางคนในวันสำคัญไม่ได้เขาให้เองเท่าไหร่ ไม่มีครับทีวันมาอยู่อะไรก่อนนอนอะไรเพิ่งโดนเจนตบไปร้องเจ็บมือร้องเก็บแผนไอแฟนบอยอ่อนๆเจอได้อินเกม ทีวันแม่งไม่เคยสวนเลยนะว่าบอกว่าทีมตัวเองโหดอะไรนะมีแต่ด่าทีวัน โดนอย่างเดียว คนดูช่องนี้ 5,000 มันไม่สำคัญใช่ไหมไม่หมายถึงมันผมก็ได้วันสำคัญมาแทนไงอะไรอย่างเงี้ยโหไรว่าไอบอสอดเห็นดีเคตบเวียดนามเลยอธิบาย Watch Party หน่อยครับจำกัดโควต้ายังไงก็สมมุติว่าเขาให้สิทธิ์มา60คนแต่ว่าสตรีมเมอร์มีประมาณ70คนอย่างเงี้ยมันก็ต้องสลับสับเปลี่ยนกันพวกตัวใหญ่ผมคิดว่าน่าจะได้ทุกวันนะแต่ว่าแบบตัวเล็กๆบางทีมันต้องแบบสับเปลี่ยนกันอะแบบมีจำกัดสิทธิ์60คนสตรีมเมอร์แบบ90คนอะไรเงี้ยสลับกันห้ามพูดไทยพูดเวียดนามเลยโหมลาใส่หมวกเวียดนามด้วยโบกธงเวียดนามด้วยโบกธงเวียดนามด้วยมาเดเกมแรกดาวถูกนะครับคุณดูชอบ ADC ก็พอพี่เลยขอบคุณครับผู้ดีนะน้องเนี่ยขอบคุณ100 บาทด้วยนะครับจานไทยพรุ่งนี้ลูกหน้าเลยครับ6 ปีที่แล้วไอบอสโดนตบร้องไห้มูกโป่งกลางสยามเลยคนถึงทุกวันนี้พอ GAM แข่งเลยไม่มาไม่เกี่ยว
จานทายพรุ่งนี้ล่วงหน้าใครชนะเกมไหนถูกก็คูณ2ผิดก็เช่นกันโอ้โหวันนี้DK ชนะแกมไหมอีกคู่อะไรอ่ะ ให้หยุดพรุ่งนี้วันเดียวอย่าให้เห็นหยุดอีกเดี๋ยวจับข้อหามอม้า1121แถม1ไม่เอาหน้าซีฟู้ด Watch Party ถ้ามีเยอะคนดูช่องหลักก็ลดลงถูกต้องครับ จะดีขึ้น เอางี้ดีกว่ารอบชิงมาหรือเปล่า รอบชิงคิดว่าน่าจะได้นะครับ คิดว่าน่าจะได้ สัญญากับคนดูเลยว่าตั้งแต่รอบเขาเกาทุกคู่รอบไฟนอลพี่บอสต้องได้ลีฟ โอ้โหผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คนดูวันเดียวเองแม่มันเป็นเรื่องใหญ่จังอะ ที่กรุงศรีอยุธยาแตก2 ครั้งเพราะมีคนขายชาติเอาสิทธิไปให้ประเทศอื่นเขาสตรีมไง เฮ้ยวันเดียวมันเรื่องใหญ่แบบนี้เลยเหรอ ไอบอสติ่งทีวันก่อนโดนโชวี่อาการีจบไปเฟเกอร์หาผ้าเช็ดหน้าเช็ดน้ำตาแทบไม่ทันทีวันอ่อน เดี๋ยวเฟกเกอร์ร้องอีก คุณอย่าร้องดิ แสดงว่าวันสำคัญที่มาแน่นอนใช่ไหมครับงั้นวันที่5 ธันวาผมรอเลยแอด น่าจะมาครับน่าจะมา เหงียนบอสขายชาติเหงียนบอสเปลี่ยนชื่อเถอะย้ายไปเวียดนามดิ ไลออดดูอยู่ปะเนี่ย อย่าไปเชียร์เลยที1เดี๋ยวโดน BLG ตบจับแต้ม2-2เจอ WBG ตบอีกเกมก็ไม่เข้าท็อป8นั่งร้องไห้กันอีก โอ้โห อย่าไปเชียร์ทีวัน BLG ตบเหรอ ก็มีสิทธิ์นะ วันเดียวเองน้องแล้วเป็น โอ้แต่คู่ใหญ่มันอยู่อันหลังนี่ว่ะแกม DK มัน DK อยู่แล้วล่ะ แกมมั่วทรงอ่ะ คู่หลังเหรอ KT LNG ใครวะ KT ใครวะเอมมิง BDD คัท LNG ใครวะกะลา LNG น่าจะชนะนะ ถ้าถามผมมีสเกลอะสเกลเก่งกว่าปะ BDD น่าจะเก่งกว่านะ ผมว่า LNG กับ DK พวกเนี้ยไม่น่าจะเป็นประมาณนั้น ตะกี้โนอาหัวร้อนเหรอ โนอาหัวร้อนแล้วเหรอ แชทช่องไอบอสคุณภาพพอๆกับแชทในเกมเลย แต่ไม่เป็นไรกูชอบด่าไอบอสมันเยอะๆไอนี่มันขายชาติ ขายชาติเลยเหรอโอ้โหบอสหมิน KT ที่ ไม่ ที ได้ วัน หมิ่ มัน นจะตกรอบเพราะมีคนขายชาติแบบเองไงไอบอสครูต้องมานั่งดูเฟเกอร์รองอีกใดๆเจน3-0ทีวัน LCKF Final เด็กที1อย่าปากดีให้มากเดี๋ยวเจอตบกลับไปนอนร้องไห้คราวนี้คงร้องไห้แงๆกันทั้งทีม เด็กทีวัน อย่าปากดีให้มาก เขาปากดีตรงไหนเนี่ยเขายังไม่พูดอะไรสักคำเลย มีแต่เองอะใส่เอาไอ้พวกจินจีอะทีวันแม่งยังไม่โดยังไม่พูดอะไรเลย ไม่ได้แบบต่อล้อต่อเถียง อย่าปากดีเฉย ทำไมต้องผัดวันกันเลยครับ เอาก็มันเป็นกฎสตรีม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็เราก็ต้องทำตามกฎถูกไหมล่ะ ถ้า Watch Party แบบ1,000 คนอย่างเงี้ยช่องหลักก็ไม่มีคนดูแล้วครับ ใช่ไหม Watch Party 1,000 คนเนี่ยมันก็ผมก็พอเข้าใจอยู่ต้องสลับกันนิดนึง โหแต่จะไปด่าเจนจีก็ยากนิดนึงมันโหดอะช่วงนี้ไม่แพ้ใครเลยอะไลฟ์เองไม่ได้เหรอครับ มันเป็นลิขสิทธิ์ครับไม่ได้ฮะ ตกลงที่ย้ายไปแคนาดาบอสไม่ได้ขายเบเกอรี่นะขายชาติ ขายชาติ
บอสว่ามีสตรีมช่องไหนที่ช่องแชทเถื่อนกว่าช่องบอสไหม น่าจะมีนะครับเท่าที่ผมรู้ว่าน่าชัวร์ๆช่องหนึ่งแหละ พี่ไอ้บอสครับเกิดอะไรขึ้นทำไมโดนด่าไอ้บอสเหงียนขายชาติรัวๆผมเพิ่งเข้ามาดูครับ พรุ่งนี้ไม่ได้สตรีมครับ เพราะว่าเราสลับสิทธิ์กันอะไรประมาณนั้นนะครับให้เวียดนามไป ก็เลยโดนด่า น่าจะมีในช่องผมเถื่อนอยู่แต่ไม่หยาบนะ น่ารักอยู่นะ โอ้โห เวียดนามมาเลยเหรอ ปีก่อนๆเราไม่ได้นะคุณดู ช่องผมไม่หยาบนะน่ารักอยู่นะ แต่เถื่อนในที่นี้ แนวมั่วนิดนึง โอเค เกมต่อไปครับ โนอาตะกี้ของขึ้นแล้ว สมน้ำหน้าพวกเล่นแอลไม่มีช่องออฟฟิเชียลดูไม่พอได้วอตปาร์ตี้ช่องเดียวเขาก็เอาไปให้ประเทศอื่น โอ้โหโดเน็ตมาแพงด้วย ขอบคุณครับ ไอ้พวกที่ด่าคนอื่นสงสัยพ่อแม่มันเคยไม่สั่งสอน แต่ผมก็ชอบอยู่ดีไอ้บอสคนขายชาติ โอ้โหโห ที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์เพราะสตรีมเมอร์ขายชาติ โอ้โหซีเวอร์ไข่ชาติโห ผมบอกไลออดนะตอนนี้ว่าโดนลุมด่า บอกไลออดไทยแลนด์ละเผื่อเขาจะใจดี เผื่อเขาจะใจดีให้สิทธิ์คืน แล้วเอาวันอื่นด้วย คือให้ผมเดาน่าจะเป็นแบบว่าประมาณว่าไลออดเวียดนามเขาขอไงแบบเชียร์กันทั้งเมืองอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาแพ้เขาตกรอบแล้ว อะไรแบบนั้นปะไม่รู้อะ เขาก็อยากแต่กับไอ้บอสคนเดียวแหละ กับคนอื่นเขาน่ารักหมด โอ้โหกับคนอื่นเขาน่ารักหมดใช่ไหมเพราะว่าเวียดนามตอนนี้มัน1-2อะ อ๋อแบบนี้นี่เองที่ไอ้บอสโดนกระสุนเพื่อชาติเถิดทานตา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 
าไอ้บอสขายชาติเนรคุณแผ่นดินหนักชาติแอด ละมันไม่เพิ่มสิทธิ์แทนเอ้าผมจะไปรู้ไหมเนี่ยก็มันเป็นกฎอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำตามกฎ ไอ้พวกนี้มันทีหนึ่งเฮเตอร์ทั้งนั้นมันมาเนี่ยผสมโรงแฟนจริงๆเขาเสียวโชคจะตายนั่งกลัวหันมาสั่น ทำแล้ว Number 2 between Fnatic and C9. C9 picking up the first victory. เอาไปเถ Azale อะครับ was ยังไงก็ไม่ absolutely เห็น clean. ภาพ We don't need to go TAM into ชนะ game ดี 1. เคอยู่ Let's แล้ว have a look forward to game 2. Fnatic now on the blue side. ผมว่าชนะยากแหละ DK ฟอร์มติดแล้วอะ The Zaya will be addressed here by C9. I'm curious if we get another หมัดละ rumble 20 ร้อยหมัด fumble. ก็ Do they end up 200 letting ละ through ขาย the ชาติ draft ขาย here? ชาติขาย Is ชาติ Just ขาย gonna ชา get ติ his ขาย revenge ชา here, ติ or is it ขาย just ชาติ case ขาย of ชา now ติ we're gonna move on and let maybe Fudge, okay, yeah, it's actually gonna be Fnatic who banned away, so Askerin are not comfortable on it. Yeah, it's interesting. Or they just feel like we want to go Ori or something like that. เขาขอสิทธิ์แล้วมีเราไม่ให้ไหมครับถ้าไม่ให้วันอื่นเขาก็ไม่ให้เหมือนกันไงก็แลกกันแหมวันเดียวเอง ผมแบนสายยากแล้วว่าเขาดู Stop taking advantage of his jet lag, Azale. That's not very nice. The brain eventually caught ก่อน up. จะนิ่งพี่ไปที่มาก่อน He's like, wait just 1 second. Something's amiss here. Well, the Orianna isn't. She's going to be banned away. วาโดแรนต์ไม่น่ามีสิทธิ์แชร์ Watch Party If we were talking about some of the other series that we've seen, things like the Kai'Sa, certainly pretty high priority, but was kind of ignored in the last game. And there is the Syndra, so May lumen yan. Humanoid
แต่ว่าตอนนี้ซาย่าโดนแบนโอเดน่าโดนแบนนะครับตัว First Pick Rumble อุ้ยเฮ้ย First Pick ซินด้า Definitely something that can be strong in the early game. I'm really interested to see where Cloud9 do go. First Pick ซินด้าเหรอ You know, what is the prio going to be with some of these big picks taken off the table? You know, what kind of a bot lane do Cloud9 want to play? Again, they're not really that style where they want to go hyper aggressive. So I would be more expecting something along the lines of the Kai'Sa for Cloud9 if they're going to go that direction. I think this is หรือ going จานจะไล to ฟ์แบบไม่มี clean feed ดีครับ and it's going to be Blabber to Leah. หรอ There is the possibility of เอา flex จ when you ริง think ๆคนดู back รัก to พี่นะที่บ่ their นๆกัน game ส่วนหนึ่ง against เพราะอยากมาดูพี่แหละแต่ส่วนมากอยาก He มา did ด่า so มัน well จะ in the ง่วงหรือเปล่า 2 คุณมินิ really controlled the ไม่ pace มี of เก the มให้ game, ดูอะ kept his farm high, was able ผ to มก็ answer เกรง plays, ใจคนดู great plays of his เติม own. กันเข้าไปดิ So ถ้าวอ having ต a ปา double ร์ตี้ flex ยัง here ไม่ on มีสิทธิ์ได้ 1-2 ดู is พวก always เทป nice ลู on กเมีย red น้อ side ย because it makes it really difficult to answer โอ้ for โหคนเวียดนาม Fnatic. โดน You มาด่า don't ด้วยเหรอ necessarily know where things are going, right? This could be mid or top for Cassante. This could be mid or jungle for Talia. ทีมหนึ่งไม่พุ่งเนื้อเพลงโปรโมทดีแต่ลูกพี่เฟเกอร์สวิสเปดลูกพี่ยังเด่นสุดแค่นี้ก็รู้แล้วว่าทีมไหน Even ลู if ก you รัก go into the Cassante, we're happy. Jing. Then if you decide to go for the Jacks, you're happy. So I think you're kind of leaving yourself open here a little bit as ถ้า Cloud9 ลง to เงิน say, ให้ไปซื้อ hey, we can PS5 just มาเล่น take the Spider-Man Renekton 3 จะมาส and ตรีม hey, ไหมครับ look, หรือ we've จะ got ยังเล่น Renekton แต่ and LOL Prince Leia. โด So, PS5 yeah, เลย and เหร I อ think it does relatively okay into the Jacks early. I think you เล่น can kind of Spider-Man those 3 end up ชามดาวไทยกายเวียดนามเลเซอ Well, ร์ and พี we เพิล might เลิ just ฟ see ไท a ยพี Renekton เพิล out for มีเลิฟ fudge, ข้าว right? สาร You มี could เลิฟ even พั just ท think ยาบัต Renekton เวียด and นาม the โน Jacks ศูนย์ who จุด wants. ห I นึ่ง know a อา lot เซียน of ชัด people อัพ online ไท are ย not ดอก fans of that. A lot of pros are. They do มี feel like it's in favor towards the มี Renekton, เรื่องอะไร especially กันบอ early. กครับ Get เพิ่ง that มา pressure 55 rolling. It is going to be the Jarvan, though, as the pick here for Razork. So taking it away, Blabber obviously played it last game. Already you have a Talia, you have an easy, squishy target here who doesn't พรุ่ have ง a นี้ dash เที่ยง to ผม be จะ able นำ to ตัวไปถ actually ล่มช่องเวียดนามและ focus บอก in มา some จาก of ช่อง these ไลฟ์ส fights. ไต And ล์ if ใค you ร think ไป about ด้วย some ก of ด the เก้า other options ใครไป for ด้วยกด Berserker, เก้า some of โอ้ the best team โห fight champions, Jarvan's also quite good against those. Sure, yes, Kai'Sa พรุ่งนี้ดู can pull TI out of that Jarvan โอ้โห ultimate, but it's not like a guaranteed คนดูช่อง easy ผม thing น่า to จะ do. อยากดู L มากกว่านะ And it does require that ultimate cooldown. TI ไม่มีทีมไทยแล้วอะ Keep that flex alive, right? You might be a bit scared that the Renekton could be theoretically banned away to protect against the ดูดาร์ฟแป๊บนึงคนดู flexibility of ตอนเนี้ย FNC taking the Cassandra ดาร์ฟ like he already has ฟานาติก this ค่อนข้าง tournament. จะกินนะครับ ถ้า Making ถามผม sure นะ that you're keeping Fnatic on their toes with ซิน those ด้า picks is ตบ gonna be ทาริ important. ยา Obviously, ตบไคซะ Aphelios Zeri could just be coming through here to จาวัน really โฟ target Noah. Yeah, ชนะ I ทา think ริยา there's one of them on the แจ็ค outside. ชนะ You know, เฮ yes, ซันเต้ they did get towards the late game, but that was mostly it พลิก felt ซ้าย like โคตรดีเลย some ฟานาติก misplays from C9 and some great plays from Humanoid. Noah again to me felt fairly absent in that game. I can't really think of anything that he did that stood out. You know, and it's one of those things where I think C9 really wanted 3 in พลิก that แรก type of ฟานาติก matchup. กินอยู่นะครับ This is ตอนนี้ also ประมาณ that kind of old school answer 70 towards the Ezreal. So if you push 70% into เลย that preferential matchup, especially if supports are roaming, Berserker's going to be really happy มึ in ง that ดูช่องแชทก่อน 1v1 โอ้โห to be farming it up, to be getting ready for those team fights. ก็บอกว่ามันยืดหมูยืดแมวไง I'm curious to see what เฮ้ย they คุณดู exactly wanna go for. I think as you ถ้า say, I ผม think ได้ they'll พรุ่ง end นี้ up being มันก็มีวันอื่นที่ผมไม่ได้อยู่ดี try to shove him onto. I'm trying to pinch my way through the AD carry list here just to see what even he could We've potentially seen play. Zeri, we've seen Kai'Sa, we've seen Varus, we've seen you know Lucian, we've seen a lot. Yeah, Sivir is. Sivir Yeah, as I was gonna well. say Sivir was the kind of one I was ฝั่งซ้ายดูดีกว่านิดหนึ่งอะ 70% นะ3พลิกแรกแต่ต้องดูตัวแปร That's actually going to be taken away. So now it is going to be a question of what Noah wants to try. ถ้าถามความกาวตอนนี้ผมให้ฟานาติกกาวกว่านะ I mean, he could go แม่ Zeri. ง It was ดู banned เล่น away แปลกจังเลย last เกม game ที่แล้ว from him. Obviously, I think that was more of because they were playing, you know, with that Jarvan plus the Rumble combo, so they wanted to be able to. อย่าไปด่าบอส that เยอะอุตส่าห์ Zeri เป็น from ทูต him. สันท But ว I'll be ไม interested ตรี to see เพื่อ where ชาติ Cloud9 go because they're going to start revealing where the flexes are. Oh, This man. again is a potential, you know, double พี่ flex นัด here ตอนนี้ if กับ they ตอน do อยู่ lock ที this หนึ่ง in. ตอนไหน But it ผม does ว่า give ค them รับ some good โอ้ hard พี่ engagement. นัด Could ตอน be นี้ a โหด Blabber กว่า pick, ครับ could be his Ven pick. I'm ต still อนอยู่ operating ที under วัน the เล่นไม่ออก assumption, เลย though, นั้น to เล่น be กับ quite เฟกเกอ honest, ร์เล่น that's ไม่ออกเลย Blabber for Talia. It's เป็นตัว Cassante แจ for กอะ M&S, and it would be this Rel for Sven. I'm curious if they want to give the Rakan across though. I think you end up in a position where that's still a very high octane option for Fnatic, where they can try and play through that, try and move Trimby around a little bit more. Although in the last game it was definitely Sven who was beating Trimby to the punch in a lot of those. So if we end up seeing this Ezreal then Trimby combo again, I want to see Trimby out on the map quickly. I will say though, if you go Ezreal and you go Oh, Rakan, then your lane yeah. is so weak. So maybe Oh, yeah. Cloud9 are kind Oh, of จริงเหรอ okay with that. Zeri again was banned out in that เซรีเหรอ first game. There is quite a bit of Silver you ไหม know, เอา CC Silver โด that นแบ he น has to deal
deal with over on this Cloud9 side already between the Cassante, the rocks that you have to deal with. เซรีเล่นยากนะ this aggressive rel that could be the engage, but I'm interested to see what the final pick โอ้โห here is 3 going พิ to ก be แร for กดูดีนะแต่ Cloud9. 2 พิกหลัง Yeah, they are so มันไม่เหลือ flexible. ตัวให้ They เล่น can แล้ว have วะ a whole lot of ถ้า different things. พิก If เนี้ย they ได้ don't ซิน like เวอร์ necessarily Blitzcrank lane, if this is สวย what เลยอะ Tree is going to lock away, then they Silver can ราคัน take อะ something else instead. Just going to go back to the tried and true. As Trimby กันเร็วกันทาริยายก certainly do. And he had some good แต่ moments ไม่ in ได้ the ว่ะ last game as well. It was part of the reason why they clung onto the game for so long. And now C9, they are going to have to let us know exactly how this one is going to be arranged. And I will say, Cloud9 is very low range on their side for now.
and I think it's really scary for Berserker. You know, it's difficult to actually get involved อะไรรีเด็ก when เจอ there's แจ็ค a เหรอ Jax, when there's a โอ้โห Raw CC, when ฟานา there's ติ a ก Flag and Drag ดับ knockup. กินน่ะเกมนี้คนดู Unleash power from the Syndra as you ดับ go กิน forward. มากเลย It is going to end up being the Renekton that I talked about way earlier. So roles will kind of be what I expected. This is going to be a pretty beefy front line here for Cloud9, Rel, Cassante, and ถ้าบอกรักประเท Renekton ศไทยจริงจะ all มีคอน there เทน in ต์ไป front แร of ง it, and it's a LOL lot เวีย of ดนามได้ CC ไง to help apply that plasma. So this does feel like ขุดเหรอ Berserker and คุณขุด Flabber อดีตเหรอ versus the world. You know, they have got to have good games. They have คุณเล่น got ขุด to อ be ดีตกันเลยเหรอ forming at a good clip here if we're going เก to ม see นี้ Cloud9 ฟานาติก succeed. นะครับ I think you kind of missed out on a really good poppy angle though for Cloud9. ฝั่งขวาดับห่วยดาเมจน้อย You send the พึ่ง Rel ทาริยา bot, เกิน send the Talia ทา mid, ริยา then โดน you จา end วัน up โฟ having ย the Rel or the poppy in the jungle. I think you could have set yourself up for task because so Poppy on much of 5 ทำไม Fnatic พี่โง่จัง again แค่บอก is ว่า so ให้สตรี short มพรุ่ง range. นี้ So แลกกับมา we'll ส have ตรี to ม see และ if จริง you ก็จ can บ get ละ the value ให้ out of ส this งสาร Renekton เด็ in ก the พี่ early stages, like play whip Blabber towards that top side, try and get ทำไม Blabber พี่โง่จัง because if you don't, you're missing out on a ton of ประเด็น damage คือพี่ก็ from ไม่รู้ Talia. ว่า And then วัน your ข้างหน้า heavy มันจะ reliance on Berserker เป็นยังไง to อะ take ดี that น้อง one. It is really interesting though, right? Because, you know, I agree with you. I think it would have been an amazing pick. But we heard Fudge, you know, he had an interview with Lore. She was asking him, you know, what do you think about น่าจะเสมอ Fudge? 1-1 And in นะครับ his mind, ฝั่ง the ขวา top lane เลือก meta เค is ซัน basically เต้ you have to pick these เลือก champions ไอ้ that นี่ can มา fight โดน Herald, แจ็คคู่ right? เลย And Poppy ถ้า maybe แจ็ค at the เกิดอะ early Herald fight, maybe แต่ he's แจ็ค not เกม seeing ตะกี้ as มันก็หลอนนิดนึงอะ strong. That's why we're seeing so much rumble. ไม่แปลกหรอก Aatrox, ที่เซ Jax, กอเคยบอกว่า you know, LOL ไทย Renekton as มันกระจอก well. ดูจากที So มงานรีออด obviously ไทย going ไม่ได้ towards แค่ that. นี้จะเอาอะไร And you อีก also โอ้ยใจ played เย็น the 2v2 top side โหแล้วไทย extraordinarily ดีอยู่ well นะครับ recently. You've spoken about เฮ้ย it already, โห but แรงไปอะไรนี่ C9 แรงไป did a great job up there in game number 1, and if it ain't broke, don't fix it, right? Like try to attack the อันนี้ lane that you อัน found นี้ some นัวอัน weakness นี้ in. นัว Absolutely, and when you're looking across the map, there is setup potentially here for Blabber across all 3 lanes. There's the point and click CC in top lane, there's that CC in mid and in bot. Exactly right. Fnatic But, ครับ ladies ดับ and ดีกว่า gentlemen, จริง let's jump into the rift here for game number 2. Just a reminder, this ทา is ริยา a เล่นยากอะ featured matchup presented by ยากมาก Mercedes ๆเลยอะ Benz. แบบ The ยากโคตร entirety ๆอะ of Fnatic taking on the ทาริยา entirety of C9. So many phenomenal moments between these two teams over the years, and we're here to celebrate another one. Let's see exactly how it is going to go, because if we get a Fnatic victory, then we just get another game in what is a very historical matchup. It's actually sick to see that, like, because I look back at the how many times both these teams have faced off. โด If น you ทุกทาง include เลย like เป็นกำลัง ได้ ใจ ครับ ให้นาไอ every ถ่าย tournament ชา ever, ติ like right the way back to ไอ้นี่ IEMs, all the All-Stars, everything like that in between. Both squads are 11 and 11. Like, this is actually the one that breaks Oh, the camel's damn. back. So this is both an historic matchup, but also an incredibly close matchup that is definitely leading Cloud9 after that last game. ด้านขวาเหมือนเดิมเลยเหมือนตอนที่เจอแมสอะครับที่แบบหวังพึ่งทาริยาเยอะๆอะซึ่งจริงๆทาริยาเล่นยากอะ We don't think about แต่คนนี้เล่น those เก่ง there. ครับ Just เม like นทา make ริ sure ยา that you've only got the first 20 minutes like glued into your mind, Okay. and you're going to be feeling confident. You're going to I'm be fine feeling with happy that. about it. I live in a constant state of denial here. As soon as I Yeah. get to ดู international ช่องพี่ไม่เห็น events, จะได้ของเลย I can work with this. And I แต่ walked คนดูก็ past หา my ว่าผม dad's ไอ้บอสไม่มาผมจะลงถนนไฟไปด้วยกด Rob, เก้า just โอ้โห make ลงถนน Cloud be เลย better. So we banned Rumble. So already we're เอา off ดิ to a good start. So maybe this would ล give ง a ดิ bit more of an opportunity for Oscurin to survive the laning phase. And you're not on Ezreal, which I think you True, fans true. will count. Yeah. เดี๋ยวคนดูก็หาว่าผม That one guy in the คุก audience. ของไว้เองอีก You know, that's a dub for ไม่มีนะครับไม่มีของแจกนะ Well, already you can see Fudge just wanting to get towards พี่ไม่ level ในใจ 3. หรอเจอ Let's ช่องแชท bully น่ารัก in แบบ on นี้ this ทุกวัน Renekton. I ข was อบคุณ pretty ที่ทำให้ impressed ผมไป by Challenger Fudge's ได้ Renekton in the playoffs, despite how things wentได้ in ครับ the end. Yeah, I think that Fudge has been really solid อ้าว this แล้ว year, just ยังไง early too, but เพจอย่างนี้ไม่ดีนะ potentially. Just not as dominant, you know, because Fudge prior ใคร to สาย mid เพ lane จ as โห well, ดนะครับ where you kind of move ตอน around ต้น back and forth positions, ต้อง he ยิง was ซับ playing at เยอะ the top level as ให้ซับ clearly โล the โล best LCS top laner, but Noah อุ้ยหลบได้ดงอา swinging Gonna a- find แล้ว too กด much Ignite more in the แก้ air เขิ as น the Ignite is gonna be What the fuck thrown คืออะไรอะ through. And Huh? wish Masteries were still อ there. ยู่ๆกดอีกไนท์แล้วจะฆ่ายังไงอะ But not anymore. Yeah, just for the Nimbus Cloak to just เท่าไหร่ retreat อะ out of that. You know, had he actually gotten the crash down, he maybe could have forced a cleanse or something like that. But as soon as you miss, รอบนี้ you're getting a pretty C9 bad หลอนอี trade ก on the way out. So I do like the early เป็น ignite. กำลังใจให้ Just ครับ to make พี่ sure ลอย that ผัว it's แม่ not ยอ gonna พ่อ go ต้อง too เอา bad. You're นิ not ว gonna lose too much health and put yourself in a terrible spot. รอบนี้ซีนายหล่อนว่าคนดู It's like this is อะไร what it วะ could have been, buddy. You better back มัน up. นัดกันมาปะวะ Light you on fire at a moment's notice once the cooldown is back up. Yeah, I do like that. อยู่ๆเดินกดอีกไนท์ But I think, yeah, coming into this, I want to see a little bit more
more opportunity here for Razork to try and play around Humanoid. One of the big things we were talking อีก about ใน in the โป๊ก last เหรอ one was Lee Sin Ori, not a great combo. อ๋อ Jarvan ใน Syndra, โป๊ก that is terrifying, even up against the spotted. Cassandra. Yeah, he's on vision. Crashdown is going to be interrupted there by the grand entrance, but still, Trimby ใน taking a โป๊ก lot of ใน damage. โป๊ก Berserker turning on him immediately. Nicely done. Yeah, การเร Trimmy's น่า taking การ a ตลาด little การ bit เอา too ใส่ใจ long. ผู้ You เล่น know, คอมมู normally ยัง on ดี the กว่า straight ถาม to จริง Recon, อยาก you ให้ wanna กลับ go รี in ออ and ด you มี wanna ไร be able ดี to แค่ jump ของ back ไม่ out เข้า when เขา it's your 4 plasma. He actually let that final plasma stack go off. Razork here ซัดบริษัทแล้ว but
วันนี้พี่ก็โมไปก่อนต่อให้วันหน้าไม่ได้สตรีมรอบทีเขาก็ไม่ อ้าวตาย 3v2, but no, it's going to be a 3v3. Ui, tắn. There's the counter strike. Scan of the week is incredible Phan by Tì. Humanoid, but he's Khô not sủi. able to finish them off. Razok in so much trouble, and Sponge is looking for the kill back, but already M&S has fallen down. Culver Meat comes through. Blevin doesn't manage to find the flick, and C9 they can't get a kill back. ฟานาติโคตรสวย Fnatic managing to get a kill off the back of that. The roam comes through early for M&S, but that flag and drag from Razork was sick to follow up on that. Yeah, great follow. เฮ้ยวันนี้จะมาแม่นนะวันนี้พี่จะมาแม่นนะ Just going heavily for that. ขอเสียงซีไนหน่อย Can't quite finish him off. Looked like it was maybe a triumph field or something. วันนี้พี่จะมาแม่นหรือเปล่าวะ Couldn't actually finish it off. So it is this initial play where Blabber's trying to play the mind game, wait for that flip, couldn't actually get it. The double stun comes through. There's the flag and drag. เสียดายถ้าเชนซีซีนะ from Humanoid was key as well. ตะกี้ดันเป็นสตันพร้อมกันครับ ถ้าสมมติยกเสร็จแล้วตัน3ตะกี้ตาย3เลยนะมันจะมีทามมิ่งให้ตีกันอ่ะอันนี้ไม่มีทามมิ่งให้ตีเท่าไหร่ รอบนี้ฝั่งไหนฟานาติกครับฟานาติกดับดีกว่า Shu is now on the other foot. Bit of an early game advantage here for Fnatic. We'll see how they can play through it as the game continues. C9 still pushing pretty aggressively here towards this bottom side, and that is still going to be their avenue of victory. You know, Berserker is the guy that just has win condition written off across his forehead. ซีไนมันหล่อนว่ะเกมนี้ ไอบอสหลอกนี่หว่าพูดดีตอนหาเสียงแต่ทำไม่ได้จริงสมัยหน้าไม่เลือกแล้วไอบอสหลอกลวง เฮ้ยคุณพูดถึงใครอยู่อะ I do think my eyes are still focused on this 3v3 topside though. Literally every flash in existence burnt up there, and it's like, hey, you've still got Razor up there, you've still got strong mid-jungle to play through. Even the opportunity if like Fudge mismanages his wave and it starts to push out, Razor can try and get up into that position. So I think there's a lot of opportunities for Fnatic. So I'm looking to see how Blabber can try and get in and disrupt that. Try and get some vision down so he can stop plays like this from Razor. อ้อมไกลนะ อ้อมไกลนะ with the vision plant. So Blabber moving in towards mid. They're going to look for a dive. เอ้าแล้วไปอย่างนั้นทาริยาทำไงอุ้ยทำไมโซโล่ได้เลยเหรอ It's clean from M&S punishing the flash. โอ้โหจังอะ Last game out, Cloud9 was so good at punishing missing flashes here. M&S says, I get the level advantage. I have the push. HP doesn't matter because I'm going to all out and take you away from your tower. The 1v1 solo kill and a 17 CS lead as Cassante into this range matchup early. And also pulling Razor from that top side as well means that they're not going to make the dive play because they don't have the members that they need. And now C9 gets to pull in, get an early dragon, and still be able to contest this Rift Herald. That's a big swing for Cloud9. Oh, Razok is going to be เอายังไงฮะ M&S going to โล push หมด away from this pit. I think he should be all โอ้ right. แทง3แล้วนะเรียบร้อยราคายก He's going to get taken down. Noah grabs แรก that 1-1 kill. It's a 1-for-1 trade though in the end. As that นี่ครับ flash คุ was ณบอสแผล interesting, กลน but ไข่ it ของ is คุณ not เป็นไง going to บ้าง lead ตอน to a นี้ kill or คุณหลัง anything ก็อา like บ that. น้ำก่อน Spend แช่ your ออนเซ็น fine. นะครับ ได้ครับจะไม่ลืมนะครับ Going to try and lick their wounds. Yeah, Cloud9 going to be นี่ feeling กูยัง pretty จำ happy ตำนาน about ผม that ได้ at อี the ก end เหร of อ the day. It is a trade back, but they got the dragon on top. This is just great from M&S. He has the XP advantage, เฮ้ย gets มัน the ได้ push, เลยว่ะ W buffer โอ้โห into the ulti over the wall. โอ้ Everything แคนเซิลดิเมนชั่น hitting สวยด้วย here. Just beautifully done from อีมิเนม M&S. นี่แม่ง Blabber โหด was เลย there to cover. And yes, they are able to eventually take down M&S as the Fnatic bot lane was moving up. Humanoid had arrived as well. Yeah, and I mean, look, at this stage, you think maybe you can get in there as Trimby, get the knock up before the crash down comes through from Sven, but อีมิเนมนี่แม่งโหดอยู่ gets นะ it down, and even ซี the ไน flash away from the Scout of the Week as well is crucial there to make sure that he's able to escape. Exactly. That's what I was going to say. You know, he would have probably got CC'd up and potentially died because he was dismounted. He wasn't going to have that remount for a while, so you are fairly slow on that. But the goal right back to even Cloud9 though. พี่บ๊อบไม่กลับเอาเงินดิจิตอลหรอครับผมก็อยากได้ทำไงอะ With that, bot lane again. ให้คนละหมื่นเลยเหรอ Slight edge ถ้าอย่างนี้ for Noah this time around. So ถ้า C9 มี you're not ใน having บ้านสัก20 คนนี่ as much 200,000 เลยเหร freedom, อ I would say, in the 2v2 as they did last time. Yeah, and I think that's where it's going to start playing a factor. As he ครอบ starts ครัวเยอะได้เปรียบนะอย่างเงี้ย Herald, and even looking at this mid lane as well, level 6 hit. Ooh, nice fancy feed here from M&S, but is he going to be able to get out of this? Absolutely, the answer is yes. Blabber throwing down some rocks. He's going to find too much more. The flick going to go wide there as well. Yeah, I think he was looking for the Q3 from M&S into the flick. They were trying to combo that together, but they saw Trimby coming, and then they started to back off because Fnatic was going to have the extra man. The thing is that with Trimby showing on mid lane, he's actually going to fall behind him when it comes to the experience of Sven. So as Sven now starts to rotate up towards mid lane, he'll hit level 6 first. You can start to play for Rift Herald off that timing window. So Cloud9 again exploiting these little small moments from Fnatic to get these advantages.
right? มี100 คนได้1 ล้าน Still having some push advantage, of course, Renekton in this matchup. This is the time where he's feeling good. เอาเงินเดือนเกิน 25,000 ไม่ได้ใช่เหรอ ตอนแรกบอกได้ทุกคนผู้เสียทางเขาโม้เหรอเฮ้ยแล้วด้านบนโดนได้ปะเนี่ย This is exactly what Cloud9 are looking for. They're going to go for a ไม่มี wraparound. ควง They ด้วย know that Counter-Strike's ไม่มี down เฮ for a ลิ little คอป bit เตอร์ on Oscar, and now they're going to go for a 4-man dive. อุ๊ยเฮลิคอปเตอร์ขึ้นพอดีสวยจัดโอ้จะมันโฟมาทันปะไม่ทันว่ะโอ้ไม่มีคนมาซ้อนเลย Yeah, I mean, if he tries to ult into that, maybe you kills Vent, but then you just die. So not worth it. It เอา does ล่างโดน mean, though, that Cloud9 had to pull off of the Herald, and now they're going to ไอ้ try อย่าง to งี้ get ล่างโดนดิ Berserker ครับ down on bot side. Berserker needs to leave because Humanoid is coming, and I'm not sure Berserker realizes it. Time to give up this farm. Yeah, okay, there he goes. Also, play defensively, you like to see. For Cloud9, they actually didn't get an opportunity to take the Rift Herald off the back of it because they pulled off and invested so much low health bars. So now Fnatic are actually going to be the ones back on the map to try and go for it. So at เป็น least กำลัง Fnatic ใจ do ให้ get ครับ something, ถึงแม้ but คนอื่น this จะ is ว่า ขอบคุณครับ ยังไงผมก็ว่าตามนั้นครับ โอ้โหล่ออย่างสวยอ่ะกันได้แฟดหลบยกแฟดหลบ So ends แฟ up ดหลบ kind of taking his เร็ว glitter. I think he shouldn't probably burn the flash, kind of just accepted his fate there a แล้ว little ยังไง bit. ช็อตนี้ Now we got the contest. เอ้า Yep. ไอ้บาร์เบอร์ For the shellfish. เอาบาร์เบอร์ลงมาทำไม Here faster, though. Blabber has to flash. เอ้า Does just have to เอ้า flash. เสียลิฟฟรี Get out of there. อุ้ยยังหลอนนะคู่เนี้ย A lot invested for nothing gained. อะไรวะเนี่ย Clearing out vision here as well. Fnatic, it feels like they're revitalized. โอ้คู่นี้มันหลอนเกินว่ะคนดู Better in this second พี่บอส game. บอกตูนให้เลิก Suplex ส่ง taken เสียง on กด bot ตัวเอง side. มาให้ Yes, แฟ he น get ได้ the แล้ว dive ค่ะ on top โอ้โห side, ตูน but หนูอายคน it meant that Cloud9 didn't get the Herald. เฮ้ยตูน So there เอง is ส่งเสียงตด Fnatic ให้แฟนเหรอ fighting back much more heavily. And yes, Oscar still ตอนแรกก็รู้กันแค่ 2 คนตอนนี้รู้กันเยอะเลยนะตูน that great in the 1v1. He is down that 50 CS ถ้ารู้ because 2 of คนก็ that ยังโอ dive. เค They were kind of able to get Fudge back into a better spot. But he's still in a massively better position than he was last game, and he's going to scale really well into the side lane, where Fudge is going to have a lot of trouble. I do think the next passage of play, though, is probably going to define a lot of this game, which is going to be the Dragon. You've got Rift Herald now open available for Fnatic. They can try and play off the mid lane, where they can use the ไม่อยาก Herald, บอ then สลัด start ดา to รี lean อ in อดนี้ towards และถุง Dragon. เลียไข่ไป They're เยอะ already ๆมัน trying เห็ to น set หัว up เซิร์ฟ vision ไทย in เหมือน this ออฟฟิเชียล Archer ทีเอ is สใช้ Cloud9 Google to Translate deny คอม a มู lot of แบ that. บ โอ้ย I think Cloud9 going to look to see if they can try and fight this off of what will be their initial mythics coming through, but it's still going to be very, very tough with how much ทำไมพี่หล่อ control จัง Fnatic ครับ have with Trimby, Razork, and ไม่ even ไม่เท่าน้องหรอกครับ ขอบคุณ 50 บาทด้วยครับ It's also, I've got to say, you know, when I'm taking early dragons, I feel pretty bad when I see Hextech into Infernal combo, because those are the souls that I'm usually ต้อง hoping รอแจ็ค for, ได้ right? 2 ชิ้นอะ You know, I do think that ดู there's เรื่อง still เลย some ลี other เน็กอะ great ones to get. You know, if I'm not going to get those, I probably want ไอ้ Mount ฟัดนี่ against โหด what Fnatic has, because they have a lot of แต่ฝั่งซ้าย first, especially, you know, with the เลด Syndra กิน and ส these บายเลย engaged คุณดู combos that are going to come through. So กิน Mount แบบ could สบายเลยอะ potentially survive that, as they're going to look for M&S. Yeah, he's going to get knocked up. There's the CC combo. He's not going to die, but he will take a fair bit of his health bar in damage. แต่ถ้าเกมสูสีอย่างเงี้ยแฟนติกชนะละ And that's the nice thing about first strike in these matchups. You know, when you're playing up against a tank here like Asante, you're just farming gold off the guy, right? He has the early Leandries. He's getting that gold acceleration. Blabber here looking for a potential angle for the ulti to try to cut off Humanoid. There it is. เอาอะไรฮูมาหน่อย He's going to come on through มัน here. จะเก่าทำไมวะ Finds the grand entrance ฮู onto มาหน่อย Spain. อะ He's trying to keep him in อุ๊ยไม่ต้อง position. โอ้โหไม่เสียแฟลชด้วย There is the Magnus สวยจัดเลย Storm. Doesn't get a lot of value. The flick does come โอ้ back โห from Blabber, สวย but จัด Sven's already dead. ฮูมาหน่อย The all-out comes on through, and Razork's just out of there. Fnatic, they've just turned it around here in this early game this time. I โอ้ mean, โหเล่นดี Trimby ว่ะแฟน tanking ติก up the turret as Razork gets pulled underneath. It means that ไม่ตัดสินใจ Razork แฟด actually takes ซื้อ the สกิล terror ก่อนแล้ว shot. ค่อยแฟด He's able to flag and drag, โอ้โห and now Fnatic turn กลายเป็น over สวย towards จั the ด Dragon. แฟนติกมาว่ะ Big play for Fnatic. Yeah, really close fight though. You know, both Razork and Trimby getting out with really low HP. Cloud9 just can't finish off those kills, which really hurts because it means they lose the fight, they lose the objective after, and Fnatic in a much better position. Humanoid was trying to hold on to this flash as long as he possibly could because ดูดิ Trimby's just ฮู playing มาหน่ one อย guard. อะ He's trying to ล่อ delay สกิล Sven. เสร็จ Sven eventually does get in range there. He knows ทำ he ให้ has โพ to ซิ flash ชันอีก back. ฝ่าย But it เข้า does มาลึก mean there's the ตัน immediate สวน turnaround. จาวันโฟ Sven walks แทง out, but the ulti is there to โอ้ finish, สวย and ฮูมา then หน่อย in comes M&S with the ulti pulling Razork back, but the Flagging Drag is back off cooldown. Trimby barely survives. Razork barely ฝั่ง survives. ซ้ายแม่ง And Fnatic get the มี dragon. บัฟว่ะ A คนดู huge win. And it's just แล้วถ้า it's ซีนาย so แพ้ซีนายได้เลือกฝั่ง frustrating as well for ซีนายก็เลือกฝั่ง because ซ้าย the more you just barely miss out on these kills, the less of those opportunities that you have because you miss out on all of the extra gold, and that snowballs on top of itself, and then you get a difficult situation. Well, and here's one thing I will say that does make อ๋ it อ more โดน difficult เอ้ย against this sort of เอ้ย confidence. ราคาทำอะไรอะเอง Going to be interrupted Huh? there. He's burning, Oh, wasted and that the is going to be flash. Blabber picking Hey. that one up. So yeah, wasted flash. เล็กเล็ด That was such a late flash, and ยังอยู่แถวนี้ปะ going down anyway. But one of the things that makes this difficult Stand in is ด่วน that เลย there's not that much damage ราคาไม่ไหววะ that kind of core 3 without Berserker, and if Berserker's โอ้ not โห going ยัง to หนั be ก joining อะ the fights,
Well, they are low โอ้โห on แล้ว damage พาล่างโดน now. ได้ TP ต่อย coming in to answer. ยั Nice ง little bit ดี of ที่ pressure เทเล there มา from เซฟ Cloud9. They don't commit. They just back off as soon as the TP comes through. Razor's here เอ้า though. Oh, a little bit of เอ้า trouble. แล้วกลายเป็นสวย Can't hex flash that one. เอ้ากลาย That's เป็นสวย another kill for Noah M&S. He has to flash over the wall. He will do so. That'll keep him alive. But that is more money for the Zeri, and we all know what that can lead to. พรุ่ง And นี้ this บ is อ the สมาสต champion รี that มวิ Noah's เคราะห์ felt ใหม่ เดี๋ยว confident เปิด on อี all กจอดู year. เกมจาก When ช่ you องหลัก think of Noah, it was ไม่แน่ใจเลยครับ when he first joined the league, but also this Zeri พรุ่ that ง he's นี้ looked fantastic on. Now มันไม่มี having เก that มมันไม่ early ง่วง two เหรอคุณดู kills and getting a bit of control in this bot lane ผมไม่ is ค่อย gonna เข้าใจ be ว่ะ huge for the Fnatic AD carry. I mean, it's massive for him, right? ผม He was กลัว kind ควร of จะ gifted ง่วง those อะ two นะ kills. He's just been chilling คุณ bot ไม่ lane ง่วง farming, able to kind of have the action come to อุ้ย him. อุ้ยแจ็ค Fudge in some trouble here. อุ้ยแจ็ค The counter strike going to come through. Ui. Blabber is here just a little bit late, and that is going to be Fnatic the มา solo kill. Some revenge here for Oscar as some rocks are flying ต้องแฟด his นะ way. We'll see whether he's แฟด going เถ to อะ survive. They are put on the ground. โอ้ There's โห the แล้วแฟด flash โคตร of ช้า ball. He dreaded volley. He has the ทำไมหนู last ไม่แฟด one. ไวๆวะเพื่อน And that is going to be the answering kill. Nice job there by Blabber getting one back. Fudge really overplayed his hand. I think he was trying to look for a bit of a bait play โอ้โห there. ไอ้แฟนตาติกนี่ตายฟรี2ตัวแล้วนะ Gives over a freebie. ซับทีหนึ่ง Now บน Oscar ทีหนึ่ง in this champion that outscales เพิ่งแฟดไปวัน in ก็ a รอด really แล้ว good spot, and you can see in the Mastercard lane economy snapshot that it's only Blabber ยัง with ไงก็ that ต้อง gold แฟดปะ advantage right now. โอ้ยโห Well, ไอ้นี่อะไร M&S เนี่ย looking to try and grab Oh, one for combo. himself. Humanoid Flash. taking a bit of damage as the Combo เกรียน teleport is coming forward. Wasn't really necessary, but sometimes you want to โอ้ drive โหโคตร home เกรียน and you can get the kill. I love how M&S needs spectators whenever he gets a solo kill. It's like, come on, just see what I can do. But on top side as well, Oh, Ui. the interruption กลางอา does กาศ come through here as Blabber's going to get โอ้โห ulted. เอ้า Okay, แล้วทำไมทาริยามันสปิด did อ่ะ it actually work out here is the question. Huh? The answer is no, but it looked kind of cool for a few moments. ทาริยาสปีดพุทธเหรอ And getting the kill in answer there from Razzle. It is a shutdown. ไม่ตะกี้ for the ทำไม rest of the ทำไมทาริยา performance, ไม่กลับ and วะ Blabber did actually secure the top lane tower. So Blabber is super rich right now. He already has his Rylai's done. So that's 2 items done before either the mid laner is even close to actually completing that. So Blabber is going to be the big carry here, the big โอ้โห hope โคตรมึนอะ for Cloud9. And M&S trying to defend the red buff because you can see the Cloud9 bot laner coming out โอ้ from แต่ฝั่ง base. ซ้ายเลด They กิน wanna be ขาด here เลย to อะ support. And off of that bot lane kill, Fudge just stayed bot to push the แจ็ค bot ชนะ lane เลน tier ข้าง 1, and it was M&S who backed. and this is where flashes become so important for Cloud9. เฮ้ยขอบคุณ Because if 8 Fudge เอา has 100 เยน flash ด้วย to ครับ CC Humanoid, to CC Noah in a fight, even if you look at M&S, actually, his Fudge may need to get on out of there. He's all right. I think that's where you're going to be able to set up for Blabber, right? And I think that's คุ the ณ big ST point to focus on. พรุ่ง is นี้มาดูไลฟ์ can อย่าง he เดียวก็ได้ make เดี๋ยว a เปิด tank Official แยก and get onto the back line and set up for Blabber to beat ถ้าคน them. ดู Absolutely, and when Berserker joins, how effective is he เดี๋ยวผม going to be? ค่อย Because เปิดโพล Noah's แล้วกัน got these 2 kills. Noah's been accelerated. Him and Berserker have kind of been doing the same thing, just hanging out and farming, but some action came towards Noah. He was able to ถ้า capitalize คนดู on it, บอก put those อย่างนั้น big ก็ buffs ได้ from อยู่ Fnatic and got that gold injection. So he's not fighting from that big point of power that he was last game, Berserker. You know, we had that big gold lead. Well, Fnatic a little bit late to this play as the อ้าวแล้วเสีย second ลิฟต์ herald is going to be secured by C9. อ๋อไม่มีอันติไม่มีอันติราคาไม่มีอันติเจ้ามันโฟ It is just the โอ one เคอยู่ extra เข้าใจได้ target, the extra money that Fnatic have been able to pick up has certainly worked out for them. พี่ว่าวันนี้จะทายไม่ผิดเลยใช่ไหม จะพยายาม The narratives around Blabber มัน internationally. ดูดับง่ายอ่ะวัน This เนี้ย guy has really ดู shown มัน up เลือก at กันดิ Worlds. I think he has played incredibly ฝั่ง well ซ้าย for เลดเกมจัดอะ Cloud9. And he's well เซ on his รี way to being, in my ซิน opinion, ด้า the แจ็ค best รา NA คัน player ever. I think if he เลด continues แพ้ on ยังไง this วะ trajectory, that is going to be where we end ฝั่ง up. ขวานี่ตัว He's โคตร been ต้นอะ really stalwart for Cloud9, turning in another great performance last game, another great performance this game, was great against Mad, was competitive against LNG. You know, this guy is a far cry away from that jungler where people would call him, oh, he's a coin flip jungler, he's going for the crabs, you know, these kind of memes. He is so efficient, and he always keeps his farm really high while still having really high kill participation, which to me is just kind of like the mark of a really good jungler. And also now he's got so much on his shoulders, right? He's playing the Talir, and Saban is now เฮ้ย looking to แจ็ค try เก็ and บ help 2 get the kill onto ถ้า E ขึ้นอะ Oscar and M&S up here E is ขึ้นนะ relatively โอ้โห low. E ขึ้นไม่ Tremendous ทัน storm's going to come through, and M&S will cut down the Jacks. โอ้โห E ขึ้นตะ There's กี้เก็บ going to be 2 another kill going over to C9, โอ้ย trying อย่าง to นี้ skew แย่ that นะ one in their favor. They do manage to do so as you were talking เคสเต้ about กลับบ้านมี souls เทเล that weren't necessarily the best. We do อ้าว have one of those อ้าว on the rift, but C9 ไม่สู้ is เฉย going to collect it for themselves. 2-1 Drake advantage for them will be the แ result ปล of กๆดี the ว่ะ trade for their top laner. And I think that's what I like the call here from Cloud9. It's like, hey, do we really care about a second กลายเป็น Dragon ขึ้นบ going น over? Not really. We 3-4 ripped out. Let's get the play on top side. Immediately อ้าว use ได้แค่ Rift Out พุ่ง to 2 ที blow โช up ว์ that second tower as well. And Yeah, that is อะไร gonna be วะ the เนี่ย jump landing onto Fudge. โอ้โห CC วันนี้มัน and มึนเวอร์ๆเลยวะ that is, yeah, the handbag.
that's just greed, สมแล้วแหละ man. You know, 0-2 he really wants to try to get that away. You know they're on the dragon. You see เหมือ the นคู่ dragon อะ death call, and you're still not only staying to actually get the kill, but you're using your slice and dice to actually help to secure it. So there's no really เหมือนคู่ anywhere อะ for him to go. Cloud9 do get a tier 2 on the other side of the map, but Fnatic get the kill ไม่ there. มีเกม Get ไม่ the สำคัญ dragon, they แค่ take มา the mid โดน tier ด่า 1, โอ้โห and that's really kind of โดน just เน็ต off เป็นกำลังใจ of a ให้ silly play from Fudge. He should have been there to potentially defend. And again, you wouldn't have had that opportunity if you hadn't gone down. So now Fnatic, they'll have แค่ a แค่มานั่งโดนด่าเหรอ mid, especially with the range advantage they have, and then start หนู to ช็อต lean นี้ into ถ้าแจ็ค vision. มี I mean, โอ้ Oscar and แจ็ค trying to กด punish 3 ช้า on this top side play puts Fens in the area. I mean, Oscar, I think played it โอ้ out ถ้าแจ็ค pretty well. กด 3 ตั้งแต่แรกอะ And this is why, you โด know, ด some ไป people are saying, oh, 3 ขึ้น Sven ทันแล้วเนี่ย using his ulti, haha. He's ไม่ actually เสียเลือด waiting ด้วย because if you wait too น่า long, จะเก็บ Oscar's 2 gonna have Counter-Strike back, and then there's a potential for him to kill M&S, right? So I think you actually had to commit all the cooldowns to make sure you get แต่ the นี่อะไร kill. เนี่ยพุ่งโช Fudge ว์ warded out, obviously เพื่อน did อยู่ not บนหม know ด it. But the dragon is dead. โคตร You know มึนอะ they're in the area. You know they're going to be potentially looking over there. And it's just some greed there from Fudge. Wanted to get it. Now going to be potentially อ้าว dove here by Oscar. เอ้าเกมนี้สลับท็อปมึนเหรอ โอ้โหหายไปเลยปะเนี่ย As well as the scat of the week is going to come in. Fudge เอาไม่ตายว่ะ for so เอาตาย long ตาย though. ตาย He does get stabbed in the end by a Q from the เฮ้ยยังไง Jarvan, but have they overextended? เอ้าไอเร็วกดอันติฟรีใครสาพุ่ง As Berserker just dives in on top of เอ้า Noah. ฝั่งนี้ตายหมดดิ He's out of the fight, but ไอ้ so ใคร is สามั่ว Flava, who's been executed between his turrets. Fnatic ใคร now สา on the มั่วคนดู warpath looking for M&S, who is running the wrong direction. 3-5 And Noah is เรียบร้อย gonna try and come back and answer บาลอนเกิดปะ it. He is บาลอนเกิดด้วย going to get 28 วิ engaged on as M&S is trying to do some fancy stuff to get himself โห แต่ out ไม่ of น่า this, ทัน but it's not ป่า gonna work. 20 วิ As น่าจะได้ป้อมบน Syndrome says no, and Fnatic, they just win the fight. They grab 3 kills. Berserker is going to try and get this turret in answer. M&S Oh, had nowhere to woman. go. His tower is being knocked down by Skirnan as he's running for the hills, and Fnatic pick up 4 off the back of that play, and that was perfectly timed off of getting mid lane tower, dive into that top side with the vision you have, and there's nothing Fudge can do. Yeah, I mean, Fudge, I think, played it about as well as he could. He lived for a really long time here. I started to get a bit nervous for Fnatic on the dive. The ulti comes up, and you think, okay, surely he's dead. But then, Gore Drinker heal, Q heal, surviving for quite some time. Blabber does arrive, and on the other side, we saw that it was Berserker diving in. Blabber flashing back, though, and Humanoid catches him with the scatter after, bursts him down, and then all of a sudden, because Sven and Berserker were going for Noah, they left the other members on their team kind of by themselves. They overcommitted to trying to kill off Noah. They couldn't คือประเด็น even แม่ do ง it. You know, they forced ไอ้ดี out เน็กอะ that มันโดนจับ view over the ง่าย wall ไป from Noah. เพื่อน But ตาม I ไม่ wanna ทัน see what happened with the ulti from Berserker because ด้าน Noah ซ้าย didn't have ตัว to เลด flash, นะครับ and when we panned down, Noah was really far away. So what I think might have happened is that Berserker ulted while he was mid-slide across the wall, and then he got too far away from the other ด้านซ้าย side. ตัว So เลดมาก probably a little bit too early of an ult from Berserker, but maybe worried about ฝั่ง losing ขวาตัด vision. รีเน็กออกได้เลย Either ตัวเลด way, had you just forced Noah เคส out เต้ and แท then ง used เฉ that ย ulti to rejoin the fight on ทา top ริยา side and Sven ก็ไม่ได้แรงขนาด there, นั้น this could have been a very different story for Cloud9. So great punish, great aggressive play from Fnatic. but ฝั่งซ้ายมี definitely a bit of a 3 drop ตัว ball there โห from ด the ๆอะ C9 bot lane. ซินด้า Scat of the week going to come through. Say Humanoid Lee, has just Jack. been fantastic. I mean, this Late whole skin series, card to beเลย honest, Yeah. he was the ray of hope for Fnatic in game number 1. And is now just landing all พี่บอส of หยุด these แค่วันเดียว scatters. ยังรอ No ไม่ one ได้ going to be missed ที there, คุณ but ร of อ course, เธออยู่ M&S has to dodge to get himself out of the อะไร way. วะเนี่ย And the other thing worth mentioning is this is like the old Syndra, right? Syndra บอสตั้งใจอ่านนะ ขนาดฟุตบอลเขายังไลฟ์แบบไม่มีจอให้ดูกันเยอะแยะ really do have a powerful ลองดูใน lane game YouTube here. The lone เหรอครับ kind of weakness is your อ๋อ lack เหรอ of mobility, so it's going to be up to Cloud9 to try to pile in on top and then punish that. อ๋อฟุตบอลก็ลิขสิทธิ์หนัก ถูกป่ะ I mean, you hit 3 of your spells, you're going to get that movement speed, gives you the opportunity to try and run yourself out of blabbers, knockups, try and get away from Fudge. It actually gives you a huge amount of opportunities to try and avoid what Cloud9 want to do. And as long as you do that, I mean, as Skirnan down in this side lane, he's an absolute monster. 2 items compared to the 1 of ขวา Fudge. ฟรี He'll ว่ะ start to work his way through these towers, and Fnatic having that mid lane tower อยู่ down บน there กัน now หมดครับ looking to maybe ก punish ลัว Fudge โดนบาลอนไง Yeah, I mean, they're doing a really good job of just pressuring him เฮ้ย off เฮ้ย of เบอร์เซอ this. ร์เกอร์ เบอร์เซอร์เกอร์ เอ้าราคานี้อีกแล้วเหรอ Options has to โอ้ use เสียง the ตี aggressive ฟรี the รา expert คา speed to get himself out of the way. Late So that is game. a decent cooldown that C9 have โอ้ picked up. ยัง They มึ lose น their inner turret, and that is more money going to Fnatic. They're maybe starting แล้วมัน there. เปิด They're แน่ actually pinging towards it. They're just going to start this up. They know that Fnatic was fully เอ้า on bot ไม่มี side. แทง I don't know that they can kill this fast enough, ไอ though. ซี I นาย don't มั่ว think ละ it's gonna อันนี้ work. ซี There's นาย no มั่ว one ละ even tanking it for ไม่มีแทง Blabber นะ right มัน now. เปิดไม่ได้บาลอนอะ TP is going to be available. There is no This is risky. vision. As I think มั่ว this might นี่ just ซีนาย be มั่ว a จัดเลย Hail Mary. Let's see what can happen. Is the turn going to แพ้เลย come อะ through from C9? ช็อต And เนี้ย it's แพ้เลยอะ He's going to get ถ้าโดน themselves สู้ out อะ of here if they can. Sven trying to do what he can อ้าว to แล้วโดน keep แย่ง them away as he dives in. There's the Magnus. โดนแย่งบาลอน Where's the follow-up? The rest of เอ้า C9 looking to move โอ้ on ซีนาย over. มั่ว And จัด there's the Baron secured by Fnatic. Thanks for the leash, I
guess as Noah is looking for even more. Blabber's going to go down. M&S might be โอ้ able to get one, but ซี the นา answer จี is ว่ะ no because there's a mega blast cone down there to keep the Jacks alive, and now it is a disaster
faster for C9. The crocodile goes down once again, and Razok just needs one WBG more smite to 1-1 take down the kill onto Berserker. That went from bad to real bad real fast. This หนัก worked for Cloud9 against Mad โคตร Lions, and มึ they น were อะ like, hang on, แต่ maybe มัน we อยู่ can นะ pull คุณ it ดูนะ again แบบว่า against วัด the กันนะว่าใคร EU มึน team, กว่า but it's not the case. Fnatic come into the area quick and they punish C9 fast. Yeah, I thought that C9 คาริยาไม่มีแฟลชนะครับแล้วมันไม่ใช่แทงค์มันเปิดบอลลอนไม่ได้ That's all they were gonna be looking ถ้า for. เปิดปุ๊บอะมันโดนไล่ที่ก็ต้องยอมเสียบอลลอน Sven ละ goes in for the re-engage, but the Baron has just been leashed for Fnatic. Sven, sure, Man it's a loopt at multi-man engage, but no one's there to follow up. Blabber and Berserker are not in range whatsoever. They try to file in here to get there, and they just get hard engaged on. So this is an absolute disaster from Cloud9. I didn't feel like the game was in that desperate of a spot, and now ตันเดียวตาย Blabber's gonna get one shot. There's a lot of power to unleash there, and you saw Blabber wasn't able to handle it, and it's just going to be a quick pick off there for Humanoid, who is just running away with this game. It's Dunzo. I mean, you're so strong here as Humanoid. ใช่บอสฝึก 7 ไว้ kills now, 10 stacks on the Dark Seal. And again, you don't really have the opportunity to try and play outside lanes, or as Cloud9 try and have like some big wombo combo to bring you back into this, right? You were reliant on Blabber being that damage dealer, having the setup from Cloud9. But with Fnatic having control of the map, finding those moments is so difficult, especially when you're going to start seeing Fnatic taking over now. And I guess that was Cloud9's read, right? Because they couldn't have thought that that was like a smart play to make, right? I do think that their read must have been, we are just going to lose this game slowly through side lanes. We can't actually do anything about this Jax. Time to flip it. And if their read is the game's over, then sure, but... โอ้โหแล้วเรียบร้อยเลยปะเนี่ย Berserker is in a whole host เฮ้ย of trouble, but he เอา also ไอ้นี่ gets เอา himself out of the way, and Razok is just gonna ปวดหัววะ C9 just มันจะทำอย่างนี้ทำไมวะ a little bit overly aggressive there in the enemy base. I mean, แม่มัน mistake there ถ่าย for ป้อมเฉยๆมัน Razok ชนะแล้วเว้ย but actually might cost them more here. Oh, the flank angle here from M&S as well, as เอ้า Humanoid is gonna get เกมพลิกกันปะเนี่ย position. The all-out comes through. The โอ้โห flank โคตร will มึ be น available, and there's some ไอ้จามัน revenge โฟ from Blabber. C9 grabbing มันทำเพื่ออะไรวะ 2 picks back to back, and they might be back in some form of control. Both shutdowns there. ขึ้น I'm not บ้าน gonna เขา say แบบ control. They're โซ still on โล่อะ 6K. The Baron's still on That's 3. why I went with the some form of. Some You form. know, there's a little A bit form of of control. control where you have Oh. no control. Yeah, the I'm with control you. where you have 5 people, they have 3 for the next little while. โอ้โหแม่งวัดมึนอะ Yeah, I don't know. มันเหมือนแบบ I mean, look, it happened in the last เหมื game. อนแบบ Fnatic got กึ๊บ one or two, it กึ๊บ kinda ก่อนมาเล่นกันอะ back, but But yeah. here's the thing. I think that the compositions are so different, right? Exactly, I yeah. believe เมาคู่ครับ in the Orianna more because Humanoid was playing so well, and he was on a pick that I think A had great wave clear and B had มันเป็น really เพลย์ good ที่ impact. โปรเพลเยอร์ Who is it ระดับ gonna เวิ be ล that ด์ can kinda get this ไม่เล่นกันแน่นอนอะ It would have to be a comedy of errors from Fnatic. คือได้บาลอน really, กระโดดขึ้นบ้านเขาคนเดียว as I said, if Kai'Sa's not playing from ahead, it's difficult to ever even enter the fight. เนี่ย And this is why มันไหวปะวะคุณดู about the Baron, because I actually do think for Cloud9, if you actually had Fnatic full resetting like we saw against Mad Lions, where Mad Lions นี่มึงระดับโลกจริงปะเนี่ย reset and Cloud9 suddenly get Baron, suddenly turn the game around. That could have been their moment. มันชนะแล้วนะ So I actually Fnatic like the Baron call from ไปโยน Cloud9. คืนให้เขาแบบว่าพลิกได้เนี่ย At this stage, แต่พลิกไม่ได้หรอก like this, ตัวละครมันไม่เลท really stay away from ฝั่งขวา Cloud9 to try and bring them ถ้าฝั่งขวามีตัวละครเลทพลิกแล้วอย่างเงี้ย It's really, really tough, right? So, you know, you always have to keep in mind what the player's evaluation มันเป็น is. เพลย์ที่แบบโปรเพลเยอร์ห้ามเล่นอะ If lost, then ถ้าเล่นคือศอก any อะ play with some small chance ถ้าช็อตนี้ is ผม gonna เป็น be โค้ช better ผม than ศอก getting เลย that. เดิน And ศอกเลยอะ look at the total damage done here. It has มัน just แค่ been แบบ Humanoid บีบ just 3 poking ทาง away บา at ลอน this ชนะ all เกม day ละ long, farming so much gold with the first strike, and เอา he's in เอา a เอา great เอา spot. เอาชิบ C9 หายแล้ว got nothing to do but look for โยน plays. กัน We'll ได้ see if they can เรื่อง find one here. ฟนาติก Australian is gonna use that counter strike, try and keep อุ้ย himself ยัง up. ดีวะ Leap strike towards มา the ไม่ทัน ward พรุ่ง to นี้ get บอ out ส of จะ the ไม่ flick, ไลฟ์หรอ and he'll be A-OK. ไม่แน่แล้วครับ ตอนนี้ตอนแรกอะว่าจะไม่ไลฟ์แล้วครับ แต่ว่าคนดูบอกว่า Into the enemy jungle here towards his top มา side. มาตัวเปล่าเลย As Razok is going to pull himself over to his flag. Now look to open up the base of C9. They're fresh off a bit of a back PP here flank, though, they so wanna they fight. might be able to get it. Yeah, exactly right. Teleport อุ๊ย to โอ้ come โห through แล้ว from เคซัน Bush. เต้ Here's the มั่ว last ditch เคซันเต้ effort. แฟดฟรี Dive in. Magnustorm is decent. They know exactly who เอ้า they're ไอเร็ว targeting. เปิดมั่ว Flash down onto Humanoid, but Noah is the one popping up. They managed to get ตายหมดครับ Syndra, but can they actually win the fight as the ไอเร็วเปิดไม่สวย Trimby going to เพื่อน try ไกล and ไป lock down, but it's Noah that's the one that needs to be under control, and it's not โอ้โห going GG to happen. Fnatic just roll over the top. It's a double kill for Razok in the end, and Fnatic are done with this game. I think they're going to look to end it here. There's low health bars, but big smiles for เอาวะ Fnatic. วันนี้ตามดาร์ฟจริงวะ And the inhibitor and take us to วันนี้ the ตาม game. ดาร์ฟอะคนดู And Fnatic had มันถึงเวลาของผมแล้วเหรอ extra control early. ตามดาร์ฟ 2-0 นะ ทายถูก 2 เกมนะ With momentum, move towards the game number 3. For C9 fans, though, they can move back towards that blue side in this deciding game. But I think they're going to have to try and figure out a better plan of ไม่ต้องแอค attack หรอกเว้ย if Fnatic can fix their early game like they have. ตามทับเลยนะ Absolutely. Fnatic วัน with เนี้ a ย great strike back in that second game.
It felt like, to me, the lone hope in this one was really Bauer. He was having a great early game, got a lot of gold, but was really struggling when Humanoid got ahead. The two carries from Cloud9, if you ever get on the same screen, and he's just going to delete you. And I think that was the big problem, was that you didn't really have that chance. But we get a chance to hear from the desk and what they thought of that game. Send it all over the shots to the boys. Oh, break. Sorry, we're going to break. Yeah, ขึ้นละเริ่มขึ้นละ It's fine. Let's go to a break. โอ้เครียดเอาจริงจัดไอตัวนี้ซื้อคุ้มนะฮะไอตัวนี้ซื้อคุ้มอยู่นะครับนัวทายถูกรัวๆปิดแล้วครับเพลงถ้าตามดาร์ฟอย่างนี้เข้าทางนะครับเข้าทางผมนะถ้าตามดาร์ฟเนี่ยบวก 1.5 วันนี้ตามบอสจนบวกเป็นแสนแล้วแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้นะ โอ้ยขอบคุณครับบวกเป็นแสนแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้31ได้ครับขอบคุณครับผมอย่างน้อยก็ยังแบ่งเว้ยขอบคุณครับผมคนดูจะได้ฟังเสียงบอสภาคไปด้วยอุ้ยโอ้ยนอนตีพุงคุณโยโกฮาม่ากระซิบได้ไหมว่ากี่ แบบนี้ทีมที่ได้เล่นบลูไซด์เกมแรกก็ได้เปรียบสิครับใช่ครับได้เปรียบครับคือส่วนใหญ่มักจะทายหัวก้อยนะก็มีดวงเข้ามาเกี่ยวถูกปะบลูไซด์มันโกงอะนะขอบคุณ349ด้วยนะครับคุณโยโกฮาม่ามีแววแต่งเป็นน้องโลอีจางภาคใหม่จับคิดถึงจังเยเลยจังเลยครับตายไปแล้วครับเลยจังโอ้โหคุณโยโกฮาม่าโหให้เยอะจังขอบคุณนะครับขอบคุณโดทุกบาทเลยนะเขาดูนะทุกบาททุกสตางค์ที่ให้มาเลยนะครับเอาเป็นว่าเอาแต่พอดีนะถ้าแบบว่าลำบากไม่มีเงินกินก็ไม่ต้องโดก็ได้ครับเกรงใจนะบางทีเนี่ยโดกันมาเยอะแต่ถ้าเงินเหลือก็แบ่งได้เยอะเงินเหลือก็ให้เด็กตาดำเขาไปไหนละก็ทายถูกรัวครับปิดระบบโดเอาปิดทำไมล่ะน้องบูได้เปรียบมันมีตัวเฟิร์สพิกโกง 2-3 ตัวครับมีเมามีลัมเบิลมีโอเลน่ามีซาย่าเฟิร์สพิกโกงอุ้ยโอ้โหไป100ครับปอลอไปฝึกเต้นซุปเปอร์ชายยังครับผมรอพี่เต้นอยู่โอ้ยไม่ได้ฝึกเลยน้องวันยกแต่ของอะพี่พูดเป็นพิธีไปอย่างนั้นแหละที่ BKT แตกเพราะบอสไปอ่อยสาวของลูกพี่ G4 ใช่ไหมคะโอ้โหไม่ใช่ครับพี่พูดเป็นพิธีไปอย่างนั้นแหละจริงๆพี่เอาหมดไม่สนใครจะหมดตูดโหบางทีก็เกรงใจคนให้เยอะไงน้องบางทีมันเพลินไงอารมณ์มันพาไปอ่ะเอาแบบพอดีอ่ะแต่ถ้าเงินเหลือก็ไม่เป็นไรยินดีครับวันนี้2 คู่โอ้ย2 คู่ยาวอยู่นะโบ3เนี่ยโอ้มาอีก349บอกเรเลิกติดเมียแล้วมาเล่นเกมกับผมหน่อยครับโอ้ไอเลเลิกติดเมียมาเล่นเกมกับเพื่อนหน่อยดิโหทายถูกเยอะๆพี่เป็นมงกุฎสิได้รู้วันนี้มาโอ้มาอีก349โอ้ยขอบคุณครับที1ยังมีหวังไหมคะมีหวังครับทีวันมัน2-1ครับมันไม่ได้1-2ขอบคุณครับผมสำหรับ349นะฮะคุณ EWBWC นะฮะถ้าตามหลักการจริงๆถ้าสีฟ้าเฟิร์สพิกโกงเยอะ
อะไรดีสุดซาย่าน่าจะดีสุด ราชาบอส ถูกต้องครับราชาบอสซาย่าน่าจะเก่งสุดเลยนะเพราะว่าดาเมจมันล้นหยิบซาย่าปุ๊บอีกฝ่ายต้องบังคับราคันเลยถ้าไม่ราคันโดนซาย่าราคันก็โกงไปอีกแต่ถ้าหยิบราคันโดนเคาน์เตอร์เป็นวัวราคันเสียเปรียบอีกฝั่งหนึ่งแม่งโกงตรงซาย่าเนี่ยต้องแบนนะครับใครอยู่ฝั่ง2ต้องแบนซาย่าแบนโกงจริงไหมที่โลอีตายเพราะบอสพลักตกบันไดคอหักและซัสก้ามินิเมตกดหัวแม็กแล้วพักเส้นโลอีทำแกงเผ็ดโหดไปครับไม่ใช่นะรอบต่อไปถูกอีกแบ่งเปอร์เซ็นต์หลักพันนะบอสรอบต่อไปถูกอีกแบ่งเปอร์เซ็นต์หลักพันจะตั้งใจนะครับจะตั้งใจดูดาร์ฟให้โอ้โหแบ่งหลักพันเลยเหรอWell, I can agree with Razor there. พี่ดูสับเปลือยังโอ้โหมันจะดูยังไงแต่น้องไม่ได้ดูอะไรเลยครับเฮ้ยไอ้นั่นยูมากกว่าเอ็นเอเดี๋ยวมีเรื่องหรอกคือหวังอะไรก่อนคือวันเต็มแพลนหาร้านเหล้าไปดื่มเพราะอกหักจากแชมป์อีกทีเลยร้องแง่ๆอีกทีหนึ่งค่ะ Listen, I thought C9. I know there's a lot of this game Fnatic should get credit, but I thought Blabber was very impatient. So you're a milk and cereal. You always put the cereal in first. The cereal is the Renekton stun. The milk is the Talia W. ทำชนะเกมครับ Blabber threw the milk แทง in ไป first before Renekton arrived. 20 บาทสุด Missed ท้าย the ของผม W ครับ and ผม they ให้ที่ lose ผม the ไม่มีเงิน strength of กิน their ข้าว team แล้วครับรับ composition. นะค The รับ whole ไม่ไฮ reason เน็ตเลส you pick Renekton, Talia, Cassante is because of the stun Talia combo that you can dominate top lane with, and because you cannot lose fights in River. So even though it didn't swing the gold massively in one favor, I think that was a big deciding factor in the game. เมืองผมมันไม่ค่อยมีแบบอะไรอ่ะ Renekton is the cereal, Talia is the milk. ไอริสเลิกเชียร์ซีก้า I mean, I very much agree. เอ้ยก็ไม่แน่ C9 มันก็โหดเว้ย C9's proactivity around enabling เมืองผมมันไม่ค่อยมีอะไรเลยเว้ยมาดูแบบมันไม่มีแบบไม่มีห้างเหมือนไทยอ่ะที่หายไปอ่ะผมรู้สึกว่าทุกวันนี้ความสุขของผมคือการกินอ่ะซื้อกินอย่างเดียวเฟิร์สพิกโกงใน LL เฟิร์สพิกโกงตอนนี้เฟิร์สพิกโกงนะเมืองมีโรงหนังไหมไม่แน่ใจอ่ะน่าจะมีแหละมันไม่ได้โลครับระบบมันหรูนะแต่ว่าโดยตัวเมืองแล้วอะไม่ได้อินกับไอ้พวกเรื่องความหรูหราอะไรเท่าไหร่ quickly onto Fudge in the top lane, and then it's all about how quickly C9 can respond, and if they can do that in a organized fashion. So we see the teleport come in, and the really important thing here is Ven could try and get a wombo, and then if Berserker walks a little bit farther, he could invade here. Worst case, Fudge dies, but it's not that bad. However, what ends up happening as we roll out the rest of the clip, is Ven says, okay, it doesn't look that good. Let's try and do a quick play onto Noah, and Berserker goes to Narnia with his ultimate. Imagine if there is a Kaisa and Rel in this fight. I don't think it necessarily goes as well for Fnatic, but with the way it did end up going, it kind of catapulted Fnatic ahead in this game. แมทไม่ไหวหรอกครับแมทไม่ไหวกับเวยโบแน่นอนมีทางเดียวคือป่าเลือกตัวอินเวดที่จะชนะเวยโบได้นะเวยโบเป็นเก่งกว่า100 เท่าคู่หน้ายังไงก็ 2-0 ผมว่าทำไมแฟนคลับทีวันส่วนใหญ่เรนซินอาหรือไม่รู้จักแฟนคลับเจนเขาไดมอนด์อัพแฟนเกมเจน1-0ที่1จ้าแฟนคลับเจนจีไดมอนด์อัพด้วยเหรอโอ้เองไปคัดอะไรกันมาจากไหนวะเนี่ยYou know, his recovery in game 2 because of the shellac คู่หน้ามีทางเดียวเลยคือไอเอลโยย่าเลือกตัวอินเวดลีซิน
in this game because it was เบล also เวท pivotal. You know, you don't want to have that lane losing on the top. ถ้าไม่ใช่ to start 2 ตัวนี้ everything แพ้ละ out either, and the fact that he is very new to the scene, Vetty, ไม่ไหว that's a good sign. I mean, Matt when ไม่ he มี first ทางไหว debuted in the LEC, he got blasted in top lane. He went like 3 games in a Like row that without game getting a 1, yeah. single kill. He very much knows what it's like to be bullied, to be isolated, and domestically he was able to bounce back. And I think that this time around, the fact that he wasn't getting perma-ganked by multiple people, he was able to play the 1v1 very well, even getting a revenge ที่ solo วิ kill เคราะห์อย่าง against คู่หน้า He มัน did. เดาง่ายครับคู่หน้า Overall, though, we have to take ดู stock ซับมันเล่น of ดิ both of the games that we saw so แต่ far ป่า in น่าจะ order ดิ to ฟด้วย perhaps predict แบน what แค่ may happen in เบลเวท game ตัวเดียวอะ 3. ป่าดิฟ We เลย have the side selection already, so I can let that marinate. It's going to be C9 on blue, no surprises there. So let's start with this เดี๋ยวชายกับเดอะลอยใครโหดกว่าเดอะลอยครับ kind of an indication for the draft going forward. Yeah, I think when these team comps are even gold at 20 minutes, it is fairly Fnatic favored. This was definitely one. I think actually both games where Cloud9 picked a lot more proactivity early game, thinking that was the road to victory, and they were unable to pull ahead here. I thought Humanoid Syndra first pick looked questionable at first, Oh, I agree. but it paid off in the end because he was able to control space really well เน in ส the ไฟ mid เออ lane ร์ game. สโตนแอบกระซิบ Yeah, ผ the มมา draft บอก was a พี่บ little อ bit สลอยไป concerning โผล่ for บ่อย Miami ๆแถว when ซอย the คาวบอย Cat กับ Waffle โรงแรม decided เอ to เชีย go รี่ดอก for. จันดอก I จั was น a little bit worried Maybe the not fact have- that they did put so much priority on the Syndra, and then the fact that they also then went back for the Zeri as well. Like, Yeah. I didn't love what we were seeing, but they got themselves the Jarvan, they got themselves some pretty good engage, and the reality is that in these fights, I feel like the Humanoid is able to find a lot of impact. In game 1, he was doing it on the Orianna, in game 2, he's doing it on the Syndra, but credit to M&S, where he can, he is making his presence known, and I feel like both mid laners are showing the best of what they can do in this series. Yeah, I will say this doesn't include M&S's 2 solo kills, but I think these stats paint the picture that the team is playing through Humanoid, and M&S is not able to sync up with Cloud9 in a lot of situations. The solo kills happen, but they've been disjointed in team fights, and even some of his Yone plays were a little bit individual for M&S, so I think he's playing better than those stats show, but he needs to link it to the team like Humanoid is if C9 wants to win the series. So more สันที่แอลไทย happy จะกลั with บมา kind of บู the มก็ต้องให้แฟ cohesive นที unit วัน that มัน Fnatic ตื่ was นจาก able ฝัน to ว่าทีม feel มันจะ in แชมป์ก่อน their game วอ one เตอร์ game, เป็น3-0 ที่ 1 specifically the play arounds, the ไม่ได้ key เกี่ยวอะไร moments เลย in กับ the game. Absolutely, I think Fnatic and ทำไมเขาเลือกนิยมเลือกเคมา Humanoid were just more connected this game than จริงๆ Cloud9. เคมันเก่งมากครับ แต่ว่าคนเล่นมันค่อนข้างจะ The อ่อน way in which they play around them, หมาย the ถึง way ใช้ in ประ which โยชน์ like จากเค whether ไม่ they ได้ get อะ the ban or like what they then เค do with เล it, เวล it's 6 like มันคุมตรงลิฟต์ C9 have a คือ very 100% เลยนะ clear issue when it กดอัน comes ติ to แฟดตัน with คื the อ lead that they have, ตาย where 1 to คน go นะครับ from it, and then in that mid game how they play around this neutral objective, and I think that this is a clear แต่ advantage ทีเนี้ย that Fnatic ไอ้ has. So the way in which คน Cloud9 เล่น I think บนส่วนใหญ่ simplified this is they ถ้าไม่ใช่ทีมใหญ่ draft a เล่นอ่อนหมด composition เลย that gives them strong team fighting tools แล้ว around ก็ the จะแพ้ ban. They แจ็ค did it in game สเกลเล 1. ดเกม I think their composition overall was very easy to execute, and I think they can look to replicate that game 3. Yeah, Jat, but we arrive here at game 3, and there's so much history between the always region and happens. between the two teams. It always happens. 10 years ago, first World Championship for Cloud9. They were eliminated in a best of 3 by Fnatic in that game 3. All time, NA versus EU is คู่นี้พี่ว่า EU ฟนาติกชนะไหมดูดับเลยครับ favored, ขึ้นอยู่กับดับเลยนะคู่เนี้ย Fnatic คือ favored. สไตล์ทีม They มันเหมือนกัน knocked เดะ C9 เลย out ค of รับ the world AD in แบก 2013, in บนเล่นตัวเดียวกัน 2018, and one more game would do it here. But ป่าเล่นตัวเดียวกัน also, one more Cloud9 win would flip มิด that สูสี script. They want to stay alive in the tournament. Will it be ซับผม Cloud9  ว่า or will it be C9 ดูนิ่ง Fnatic? กว่า And thank you very much, Shocks, for the คือเหมือน breakdown ทีมเดียว here กัน as ครับ we jump มัน into วัดดับ the เลยครับ final game. This best of 3. Let's see how กุ these ลแม่ bans มี go. คำจะ This พูด is กับ the ไอ most คนขาย contentious ชาติ part, ปืนแล้ว gentlemen. ว่าบ So อส we've คือ just เมือง been ไม่ talking ได้ about this ช่ว a ย lot. เรียก In อะไร game วะ 1, Fnatic did Like Maokai, what it- Kalista, and Sejuani. We don't think that they can give over both Rumble and Desire to Cloud9. ขอบคุณ Cloud9 สำหรั has บการ also วิเคราะห์ระ changed ดับ this อาจารย์ up. ผม I think this โอ้ is ยขอบ smart. คุณ Just ครั stand บ out คุณไฟเควส because Humanoid has been the best player on the 440 map. สำหรับการวิเคราะห์ระดับอาจารย์ So you take away the Zeri, you take away the Orianna as well. They're going to ban out the Kalista. Sejuani would be their third, but if you ban Sejuani here, it's going to be a first pick ขอบ Rumble คุณค again. รับ And, well, at the very least, though, Ui. then you could grab Zaya for Fnatic because there's not that trade of the Orianna. โอ้ I ย think they พรุ่ง will นี้กิน ban อะไร the ดี Rumble วะ because even on blue side they banned the Rumble and you're like, look, Zaya still a Ai. but at least it's not the end of the world. พรุ่งนี้กินอะไรดีวะคนดู So that will leave open the Renekton, which was ขอบคุ the ณครับ difference maker ขอบคุณทุก from คน the มาก game นะครับ one draft into this one when it comes to ban. I think the Poppy's a really smart ban because if you're expecting this to be, you know, a Zaya ban or whatever, then you can do Sejuani. ได้สายยาไปเนี่ย Max or Sejuani ฝั่ง plus ซ้าย Renekton, and there's not really a good answer for Oscar. ต้องแบน so นะ the เว้ย top side becomes ฟนาติก very hard. If you ban มึง Zaya, ไม่แบน they มึง get โดนนะ Rumble. If you ban Rumble, they get Zaya, right? And then I think Cloud9 is เอ้า really set up well. So แลก they're ว่ะ trying to do a Rumble trade กับ OP สายา for OP. So I actually think this is really smart. I still think it's going to be likely a Rumble, but it could be a Zaya. And your hope now is, okay, if you're thinking there's 3 เอาว่ะ OPs up, well, you do a 1 for 2 ได้ trade. ลัมเบิลกับสายาเลือกสายาอยู่แล้ว I mean, I in think the so last too. draft, Yeah.
Fnatic โอ้โห showed, hey,
ฟานาติกมึงคิดอะไรอยู่อะเพื่อนอ๋อลัมเบอร์มาแรกก็ดีอยู่ฟานาติกดีอยู่ฝั่งซ้ายเอาจริงฝั่งซ้ายเสียเปรียบนะโอ้โหเรื่องแจ็คเจอลัมเบอร์ but so much already I think is going to come down to these top lane picks and this I feel เอาอีกแล้วเหรอ is showing the kind of issues I ทำไม think เลือก that แจ็ค Noah เจอ has ลัมเบอ with ร์ some วะ of his คือ champions หวัง so ให้ he's ลัมเบอ worried ร์ไป about ไฟ getting banned out so he's แล้วก็ gonna แจ็ค push ส early ปีด but พุท it does expose อย่างนี้เหรอ even more to more bans คือ getting อย่างนั้น thrown ต้อง at ร him. อเลเวล11เลย But นะ it is a really interesting adaptation here from Fnatic. Yeah, I think if you're Cloud9, ban Nico, ban Syndra, you're like, okay, cool. There's two very big ถ้าอย่าง นี้ นี้ฟานาติกก็ได้คุมต้นเกมนะเว้ย And then you're kind of like, okay, well, what do you have in the tank then, Humanoid? หรือเขามั่นใจว่าแจ็คชนะลัมเบอร์วะผมงงว่ะ ดีจังเลยนะบอสได้เงินจากโดเนทแล้วยังได้เงินจากขายชาติอีกเลือกของกินไม่ถูกเลยนะ I mean, you look at M&S's champion pool ไม่ for ได้ the ขาย year, ชาติ that ค guy รับ plays a lot of different stuff. Like he is not concerned, I think, really about bans going towards him. I would consider just throwing bans, keep throwing more bans towards Humanoid, ban out the คือแจ็คมันจะชนะเว้ยถ้าแบบไม่มีเกมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย11นะจนถึงเลเวล11อะ M&S I think is comfortable, you know, กิน playing เฝ a อ lot of ไหม different เดี๋ยวพรุ่งนี้ stuff. And it's not that พรุ่งนี้ว่า Humanoid จะ is ไป not กินเฝอ flexible, I think that he is, but Humanoid has just been the best player for Fnatic by far, in my opinion. So I think you limit his power as much as you possibly can. คือ AD If they มัน leave มัน Syndra up, ผัดกัน it ฟาร์มได้อยู่ feels ครับ like you're แต่เลน daring บ him น to นะ pick ดิ Syndra, and then you have to give M&S ลัม the เบอร์ credit มัน that เอา he อีก has ไหนมา a good มันกดเลน answer เสร็จ that's จากวัน gonna โฟ really ได้ work with it. And it could just be Cassante again. Certainly could. I really like the permafrost banning away. ตอนนี้3ตัวผมคิดว่าฝั่งขวาได้เปรียบนะครับลัมเบอร์ชนะซาย่านะตอนเลดจาวันโฟชนะเซจูนี่นะ1-1 ทีมไฟท์จาวันโฟชนะนะครับแล้วก็ลัมเบอร์ชนะแจ็คด้วยโอ้โห But that ดู shows ทรง he's ฟา like, นา I ติก don't ว่ะ wanna go เก full มนี้ dive, right? If you're gonna pick full dive here, ฝั่งซ้ายต้องพลิกอะไรอะพลิกวัว so good as an answer into this. Of course, พลิกอะไรก็ยาก really high tier pick here. It is gonna be 5th pick บ for อม Humanoid. So บอม M&S โดน could ลัมเบอ go ร์อีก Syndra. What do you think Humanoid would go in that case? ต้องวัว That's actually because I was even looking there. I แต่ would like วัว to say มา something ก็ like แบ a บ Nico ไม่ได้ช่วยอะไรซาย่าได้ขนาด actually นั้น looking, he's only played one game all year long on the Nico, and it was a loss. So, and it's not something that I'd usually associate with Humanoid. It would more be like the caps and that kind of stuff that I associate him with. So, I am curious. I think Nico is perfect in this scenario if the people are done. ฝั่งขวาดูได้เปรียบนะครับ อาจจะเป็นเกมตึงนะ Yeah, and I เกม will นี้ say, นะครับ if M&S does go Syndra, แต่ the ขวาดู top ได้ side เปรีย is บ kind of like countered by Merc Treads. So maybe Exactly, they're yeah. too nervous about that, and then in which case they could go towards like a Jace or something physical เบื่อ damage กินหญ้า in แล้ว that line. Maybe I think it would probably be the Jace. I mean, Humanoid has been a fantastic Jace, and you've got the AP already Then there. Humanoid just goes Syndra, right? And then I feel like Yeah. you're feeling pretty darn good Exactly, because yeah. Razork then วัว has ไม่ได้ช่วยอะไรข good นาดนั้นนะ lanes ปิกเนี่ย gank in both mid and top. I feel like Fnatic would have some pretty good เรือ positions. บองเหรอ This would be much more of like เรื a อบองตบ throwback ลัม to เบิร์ M&S ได้อยู่ when they first came into the ที่ได้เงิน LCS. จากคน This ไท is ย a แต่ pick ไปจ่าย that ภาษีให้ everyone ประ was เทศแค terrified นาดา แบบ about นี้มันคือ him การ on. ขายชาติ It was ชัด really considered that must ban. Of course, LeBlanc has been nerfed so many times now. It has been really kind of ดู pushed เคาน์เตอร์พิก down. ครับ Whoa. ถ้าเคาน์เตอร์พิกสวยชนะเลย This would be interesting. I don't. These are just ไม่ใช่ tough. คาส I ดิน think น้อง it's gonna be Syndra. That's my expectation at least.ถ้าเจอรัมเบิล Yeah, I ควร think เอา the อะไร Syndra, มาแก้ but it's ครับ still ปก not ติ the จะ best เป็นเคนเนน matchup ครับ since LeBlanc เจอลัมเบิล should อะนะ do enough in And that you're double matchup, AP and soul then- lanes. yeah. ไซรัสเหรอ Silas โอ้ could ไซรัส pick here. สวยอยู่นะ Actually, โอ้ yeah. โหฝั่งขวา Okay, I like the Silas. Oh, and It it's makes it very. Alistar, yeah. Yeah, for against the Alistar, LeBlanc can have some push, but she's not really ฝั่งขวา able to กิน shoot ค you รับ in the lane, especially since we've seen a lot of Silas. ได้ like เซจู Star Torrent's ring, quick reset ได้ for อลิสตา Torrent มีอ shield ติ as 2 well, ตัว and then you're just very difficult to try and push out a lane. So I think in that scenario, you've got access to a ton of great ultimates, and also Fnatic you're able to ผม play คิดว่า towards Fnatic นะ this heavy เกมนี้นะครับ skirmish, and when, C9 dive in ถ้า on สมมติ top, ว่าแจ็ค that's มัน been โดน the ลัมเบิล fight. กดแล้วโดนจาวันโฟได้ จบเลย To carry this game. You know, you're on that Silas. You have good jungle pairings. You have ฝั่ง the ซ้ายแม่งเล่น Alistar สเกลอะ steal. I think that ลุ้น is เซจูซ้อนแจ็ค your ult that you're really looking for, but mostly ถ้า just เซจู the ซ้อน Alistar. แจ็ค There's แล้ว a lot of ผ่าน pressure พ้น on ไป Cloud9 แบบว่า to play 2 well ชิ้น on the น่ะ top side, though, 'cause this is ฝั่ง very ซ้ายก็มี reminiscent โอกาส of ช the นะ game อยู่ that they แต่ got ผมว่า blown out ระดับ against เนี้ย T1, ยังไงก็โดน where จาวัน Zaze โฟได้ actually ปะ went with that rumble, and they went with the Jax answer. They had the Bel'Veth instead of ทำไม the คาสดิน Settไม่ดี 20 in that ถ้าเลือก one, คาสดิน but that มา went so bad เกม so มันจะไม่เดินครับ fast. มัน Fudge จะ did play the early waves มัน well, จะ then พา Bobber got ป่า pushed out แพ้ to the jungle, and all of a sudden, Fudge is getting dove, and ถ้า it สมม kind ติ of เลือกคาสดินมา GG. ฟาร์มอย่างเดียว I ใช่ปะ also do feel like for M&S, ไอ้ though, this is กลางอี also กฝ่ายมันดัน a เสร็จ step up แล้วไปช่วยป่า Noah has ป่าโดนลุม no real แพ้เกมเลย safety on that back line. Like you're
you're with the rel ทัศ what นี you เป็น gonna do if it ตัวเห็นแก่ตัวนะ over the wall เล่นทีมไม่ค่อยโหด immediately snow and then it's like cool we're 4 versus 5 we should be able to snowball this fight out of control น่าจะฟานาติกอะ I definitely think on both sides mid laners are the ones to watch หยิบเลอบองมาไม่ได้ช่วยอะไรนะเลอบองตัวตอนเนี้ย Yeah, I just wanted a smiley ไม่ใช่ face ไม่ใช่ underneath. ไม่ใช่ It's กู๊ด like, พิก I just แต่ว่า saw น่าจะเป็นพิกมั่นใจ both teams have fun Yeah, it's the I hope everyone has fun signs. Yeah. กู๊ดพิกฝั่งซ้ายน่าจะเป็นเป็นตัวอื่น Let's see who has the most good of a time as we hop onto the rift here for the final game. Blue side's been traded. It's been a victory for both teams. And now we'll see whether Fnatic can fight back against that with a decent draft. Fnatic or whether กู๊ดพิกกว่า C9 นะ will be the ones to take it here as we jump onto the rift again. เกมนี้นะครับ Already really calling out to me is the fact that Oscar is playing TP. He is not playing Ignite. So Oh, losing points with the อ้าวทำไมลัมเบอร์ตัว he นี้ is มันเอา going to be playing a much less TP aggressive. I will say this is more measured. If it goes bad, it's not going to go as bad. And if you don't ให้ think ใคร you can win ให้ the 2v2 EU against ครับ the set 1 Fnatic Jax, this is just แต่ว่าทำไมลัมเบอร์ตัวนี้มันเอา defensively TP วะ But what I will say is your kill pressure มัน is ต้อง Ignite ไม่ way ใช่เหรอ lower against the Jax in the 1v1. And this does mean if C9 can do well on the top side, get Fudge into a good position, I feel like you can get much more quickly to that point where you can just straight up win out. ขอตึงๆมันไม่เกี่ยวกับผมหรอกผมก็ดูได้แค่ดาร์ฟไงลัมเบอร์อันติสวยก็ชนะครับเกมนี้ซาย่าต้องเสียอันติต้องเสียแฟตอะทุกไฟอะเสียแฟตปุ๊บโดนก๊อปอันติเซจูอีกเล่นยากเกินซาย่า On the top side of the map is where my mind is going to go. That's the แม่ง whole พลิก series, พลาดนิด no? นึงครับตรง It's ตรง been the แจ็ค whole อะ series, and that's what I'm looking out for now. As Ow, Blabber is going toทำไมอะ close in on Soda. Humanoid, and he's just going to dash ผมว่า away. มันพลิกพลาดตรงแจ็คเว้ย Yep. Sometimes you just want to abscond from the whole มันไม่มี situation. ตัวอื่นแล้วเหรอวะ And But Silas not is as pretty Dutch. good. No. In this ขอบ case. คุณ20 บาทด้วยนะครับ That would be a silly choice. Fnatic now going to start off on their blue side. Blabber a little bit more lonely, doing exactly the same thing. And oh man, I can't help but want the camera to just be in top lane the entire time, just to see who is going to be able to get that early We get like advantage. the first person POV. แล้วเซจูกับไอเลอบองนี่จริงๆไม่ดีนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีคอมโบอะไรเลยอะมันไปเจอไอทีมไฟอะ Exactly. แล้วพอทีมไฟท์มันฝั่งขวากินอยู่แล้วอะ Hey, it's perfect. Ready, fight! And we ทำไมมาซาฮาไม่มีใครหยิบตัวกากครับ Jax in the fighting game yet, but maybe they'll get there in the future. ไม่มีแฟตเล่นไม่ได้เลยนะสมา Hey, ซาฮา that's เนี่ย true. Maybe we're doing spoilers by accident. เจ๊พอไหวกับลัมเบอร์ไหมไหวครับ Knowing It's not a anything. spoiler. That's just a สู beautiful สีเลย Hey, there it is. That's all of my. แต่ไม่มีใครกล้าเล่นหรอก for predicting something. มันเป็นเกมตัดสิน I know อะ that's true. Otherwise, I would have been ถ้าเป็นเกมแบบว่าแรกๆเล่นได้อยู่ครับ แต่พอเกมตัดสินอะจะเลือกตัวฟาร์มเลือกตัวชัวร์กัน เนี่ยดูแจ็คดิกระโดดเข้ามาโดนเผา เล่นยากเว้ย Best you can hope for as the Jax at this point in time. Yeah, I mean, Jax in the early levels, you can get the push. You're trying to look for that bounce. Feels อ้า good. วอ้าว Not as good. No. But you get a two-man pulverize. You're going to walk away from the situation with not very much health bar, feeling Yeah. great. And then you just hit your teammate with, where's the follow-up? Yeah. Come on. Yeah, exactly. guys. question mark ping him Yeah. like you're good Yeah, that's the best way to keep up morale. In a I think tight you series ping your like this. jungler in that case because you want to keep up morale within the 2v2. No jungle, Right? jungle AFK farming, 6 Yeah. camp clear. I just hit a two-man pole. Where were you? I will say that I like that Sven is now taking that opportunity to actually go in and roam. All right, get that. น่าจะฟาร์มยาวๆนะเกมนี้นะครับ Exactly what the plan is from Razor because they didn't have a huge amount of information. ดี Now อะโดน Razor ได on the top ตาม side, สูต but รเลย the waves in a มึงเลือก terrible แจ็คกัน spot มา for แล้วมันก็ Bulge. โดนกันอย่างเงี้ย Yeah, he's let's gonna have to see. back away. It's I think- bouncing. It's honestly, it's totally fine. He's นี่ just, ลัมเบอร์ไม่ใช่อีกไนนะลัมเบอร์อีกไนตายนะช็อตเนี้ย he does not need to walk up. There's no reason for him to ever walk up. And honestly, he should not even. แทงไปเลยเพื่อนอย่าเสียเวลา Flag is going to come down. That is the E button. And ได้ก็ได้ไม่ได้ก็จะได้ไปฟาร์ม Yeah, ต่อ that's honestly pretty well done from Fudge. He's playing right on the range there. If Razork flash for it, he gets knocked up, but I still think you're going to be okay in that situation because he got the E down so early. ลัมเบอร์ได้ดัน Not นะครับ a lot of follow-up สู้ damage, ป่า so, ไม่ได้นะ credit to Fudge, playing that line well. He had the wave bounce, so he was honestly in a totally fine ต้อง position. ไปล่างนะครับ And that's Barber gonna be having push here in mid. อีวีเนม Question นี่ is ทำกฎ just นะ how much pressure can he keep on? Can he keep อีวี you เนม like ทำ kind ก of ฎหนัก locked แต่ in ฆ่า lane ไม่ได้ here? เว้ยป่ายังไง And ต้อง also, รี how much ซิน gold can เล่น you คู่ get เล with อบอง this อะ first strike? 'Cause I do think it's gonna be a รี lot ซิน harder จะวัน for โฟ you เท่า guys นั้น to อะ get value of that, in this melee versus range. Obviously, it scales really, really well. It's not just an early game rune. Of course, it's actually เลือกเรือบองมาอันนี้เหมือนโซโล่เพย์อะ but it does still feel really nice to get those แล้วทีมไฟ early แม่งกากกว่า conversions ไซรัสแน่นอน and อะ constantly proc it in lane. I mean, you'll see though, kind of what we were talking about with Humanoid, where he goes back. He started off with the Doran shield. You go back at Doran's ring, so you're not going to run out of mana. And at that C9 point, รอ you're แจ็ค gonna ตัวเดียวเหรอ have ครับใช่ครับ because you'll have 3 levels. คืออันนี้เล่นรอแจ็ค You'll คน be เดียว in เลย perfectly fine shape now. ถ้าจะ So ชนะ just เกมอะ try and manage the early lane สอง phase, ชิ้น and try and แล้วส escape ปีด scale ข้าง as well later point off of 2 items where honestly the entirety of Fnatic ผม apart ถึง from บอกมันดับหวย Well, chains are going to go หยิบ slightly เรือบอง wide. มายังไงก็ต้อง This is เอา going ป่า to ดุ sit เว้ย with Malice. ถ้าเอาป่าฟาร์มมาดับเรือบองมาทำไม Blabber is taking his Grump on full vision of Fnatic.
Yeah, exactly. MNS basically got stopped on his base. Humanoid warded over the wall, interrupted him, so then MNS just went out. And you're just spending your health bar to get a little bit of a trade before you go back to base, and then you TP back. And then he's hoping that he can maybe hold that wave off the turret to deny Humanoid from going back and kind of create. พี่บอสแทงใครอย่าเรียกว่าแทงดีกว่าเนาะ We'll see if เรี he's ยกว่า gonna ทาย be able ผ to ล get that base timing though, because MNS got delayed on his base เดี๋ยวมันสุ่มเสี่ยง which is kind of putting him in this awkward Fnatic ครับ spot เกมนี้ where นะ he has to stay around for another wave. And sometimes you can kind of get ติ awkwardly ดตาม locked ตั้ in งแต่ the สมั lane ย a lot BKT longer than ตั้ you งแต่ would เรียน like มั to ธ be. ยมขอบคุณมากที่มาพากย์ Not ใคร gonna นะ find คะ the ไม่ chain มีใคร there. พากย์ Decides เลย not to go in as ขอบคุณ M&S ครับ is in a โอ้เรียบร้อยปะเนี่ย host of trouble. There is the Arctic Assault to come through from Blabber, อุ้ย and เกื that อบ is going to เกื get อบ the flash out from Humanoid. ขอบคุณนะครับสำหรับโด Nicely เนท played, นะครับ but right on ติ the ดตาม edge แต่ there มัธยม from เลยเหรอ C9. Right on the edge, but this is brilliant. If you can actually get back, TP back, because now there's no flash, there's no ติด TP ตาม on ตั้งแต่ Humanoid, มัธยม and he's ตอนนี้ก็ยังอยู่ low on มัธยมอยู่ที่ resources 5เลย here. นะ And it's going to be M&S coming back with both summoners while his flash up. He's going to spend the TP. พี่ยังคิดได้ทำไมเขาคิดไม่ได้ Yeah, even picking up the blasting one off the มันไม่เก่งเท่าพี่ไงน้อง he's going to be doing a น้อง lot เว็บ of damage when he comes back into this lane. เอาง่ายๆเลย Even though you're picking up the bits and bobs for Humanoid, you are delayed on hitting things like the Lost Chapter where you can actually start to trade effectively. เอาแต่วัวเดินสวยว่าช็อตนี้ นัมเบอร์เหมือนจะแตก We've seen him gank this top side a lot with Blabber, and Oscarinen isn't ready เฮ้ย for แจ้ง this. แจ้งข่าวหน่อยเพื่อน There are a lot of โอ้โห people up here แตก as the equalizer comes down. Oscarinen, I think, knows that he is going to struggle in this one. Decides to get as much damage อย่าง on the มึน punch เลย as he Fnatic can. And he's running ซับ back หาย towards ไม่ the บอกกันเหรอ enemy วะ turret. There's the permafrost. There's the pulverize. And there goes เปิดแจ็คได้ first คิว blood ว่ะ for Fudge. วินคอนดิชันมีอย่างเดียว And that kind of is a little bit of that ignite, that you're missing, where โอ้ you ฟนา can't ติก pressure มึน for มาก that อะ kill, right? So he drops the มัน equalizer. หาย He ไม่บอก misses จริ his งเหรอ damage. He doesn't have that total amount of damage that he needs to actually go for a kill. So he just Win has to condition look คือ for แจ็ค the เกิดอะ run. And now M&S trying to แล้วแจ็ค harass ก็ได้คิว Razor ด้วย Yeah, here. getting a bit Moon frustrating, but he's just going to go back to his distortion. Ward goes in, and I think Fnatic should be able to collect this first dragon. I will say I think it was a little bit greedy from Oscarinen though, like trying to stay underneath the tower, pressure with the flame spitter when you already have your jungler on bottom side, zero vision on that top end. Like there was no reason for you to try and be up that far in lane. You'd already crashed it. So I mean, nice punishment from C9, but Oscarinen should never have been in that position. Exactly, and we saw Fudge in that position earlier in the game where he played with respect to it. He didn't walk up to the wave. You have to kind of balance it though. That is one of the problems with Rumble, is that Rumble has to kind of be harassing and be aggressive into this matchup, because if you just farm even against the Jax and you play too passive, well, the Jax just kind of outskills ตาม you by ไอ้วะ default. กูจนเฮ้ยเกมมันเพิ่งเริ่มเอง Really walk that ทำไม line ไม่เห็น well, คน and หยิ it บนาฟิรีเลย means that you have to really track the enemy jungler well, น่าจะ track ตัว the กลาง enemy เหมือนกันครับ support well, to know when you are in trouble. เฮ้ยเกมเพิ่งเริ่ม Yeah, เลด the เกม real thing มัน is ชิวๆเลยน้อง use ฝั่งขวา information so much better as the เลอบอง Rumble. no If you damage don't have it, then it's hard to know exactly when you're supposed to, press your สู้ buttons สายรับ and ไม่ได้ actually นะครับ get เลน those ข้าง things. นะเลอบอง Don't, like you say, just going to sit there and let Jax be Jax. ฝั่ง So ขวากิน it's อยู่ดี gonna นะ be a lot of คุณใจเย็นกันหน่อย the initiative, like Fnatic is the one that needs to be making the early plays ผม towards the top ผม side รอ of ส่วน the แบ่ง map, อยู่ but they do still have a whole bunch of scaling options Oh, yeah. elsewhere. แต่เกมตึงแน่นอนครับ So you don't เกมนี้เกมตึงแน่นอน necessarily need to feel as เหมันเกม pressured. กลับบ้านอะ Fudge still should be that มันต้องฟาร์มกันอยู่แล้วแหละ for C9 if they need him in the later stages of the game. And he'll be set up really well for success in the side lane. ทำไมเลดให้ขวาซาย่าเล่นยากไป Who's gonna เกม answer นี้ the side lane? Humanoid or Oscar, โดน right? So ลั they're มเบิล gonna be อั set นติ up บีบ well for อัน that ติ success in the side lane if they want to play heavily towards it. And Blabber Win just condition right อย่างเดียวคือ back แจ็ค up เกิด there. Oscar oversteps. ฝั่ง This ซ้าย could be another มี kill. แค่นั้นเลย And Blabber could even just go for the wraparound. They have a track on that ward potentially, so he's just going to be starting up the Herald. You can see Razor coming down. Mid lane is kind of in parity right now, so this is maybe a little bit of a risky take. อ้าว We'll ไร see เห็น though. จากอัน Cloud9's โฟ pressure in mid is enough to grab it. Yeah, flag is going to be in there, but it looks like Razok does not ที่พี่ want พ to ยายาม go ทาย in, แม่นก็เพื่อ understanding ส่วน that แบ่ง he ใช่ไหม needs to relinquish control แล้วก็ of มี this ส่ top วน side. And that is going to be C9 getting the มันก็ first มี top ส่ side วน gem in trade for the dragon that Fnatic already picked up. Nothing really in it as far as advantage for either team though. Just a lot of these micro leads, and of course first blood going to C9, but anything could still happen in this game. โอ้แต่วัวมันเดินสวยไปช็อตหนึ่ง It's a ว่ะ 1K gold lead and they haven't dropped their herald, so I think they're in a pretty good spot. They're looking for a dive. The two-man pole is going to come through. There's the crash down, but it's the Featherstorm that's going to answer, and Sven is the one that locks down that kill, and now Noah, can he answer back? He's got red-white guns, but Berserker's feeling โอ้ good. ซับโคตรหนัก And ฟ that นา is ติก going to be the tanking done so beautifully from Sven as well to make sure the Berserker's all right. They get a plate off the back of it. มันโดนไดฟ์2-2 You got that push, you hit level 6 up the wave, and immediately dive. อ้าว Oh dear, level 7 here for Blabber as the equalizer comes down. C9 can move out of the way of it if they would like to, as now Fudge dives in. โอ้โห Razok is คนนี้เล่น going to Rumble go เหม็น the จัด opposite direction though. The permafrost not quite in range as Blabber does find it. The fade away with the ultimate. เอาแต่ล่างได้คิว has to let his jungler die. I mean, Razork just went way too far. He gave away a ทำไมมัน freebie ไม่รอ there. ครอบก่อนอันติวะ Cloud9 was just instantly disengaging when they saw that Razork shows up, and the equalizer gets dropped. And if you don't have a high value High equalizer, odds. there's no
damage there. Berserker looking. Yep, there'sชื่ออะไรวะ an Alistair in pajamas that was lying on the ground. So something happened there.
We'll probably check that one out in a replay. Just Noah ลัมเบอร์ answering. ยังเหม็นนะ And Berserker is just going to look to hold on to this wave. So not the most massive of advantages. I do agree ครอบ with ก่อน Ezreal และอัน back ติ to that คือ top lane GG play. เลย I ช็อต mean, ตะเกีย you get complete discoordination on บังคับเสียแฟลช ultimates coming through from Mascarin and Razork. So that's the turnaround that C9 needed. แม่งอันติ Once you're ก่อ able น to focus down one of these members, you're in a good spot. But we're going to get this play on the bottom side to see exactly what's... Oh, this is actually the initial It's the dive. first Like, one, right? Yeah. Level 6 hit up by the โอ้ bottom ได้ lane อ of ย่างนี้เลยเหรอ C9. You don't have level 6 on Trimby to try and disengage from this. And that ultimate, you get so much value from the Alistair. And I think this is the เนี่ย downside คุณ for ดู not trying to play 100% ชนะนะฝั่งขวาช็อตเนี้ย And then here on the top side play, like, that ult is hitting อัน nobody ติ on turn. แล้วก็ It โอ้ barely โห even hits the wave. เผาไม่โดน And ด้วย then you have Razork who's able to ult in. And then สกิลหนึ่งกลับหลัง Cloud9, it's an เฮ้ย easy turnaround to spend one more. อุ้ย แต่เอาเฟย์เกิดว่ะ He is probably... Oh, never mind. He gets into the fog of war. The ward goes down. Blabber, can เอ้า you ไม่ keep ตาย his หรอ support alive? And I think he can. Although he may not be เอ้า able to keep บาร์เบอร์แฟลชติด himself alive as the flash is เอ้า going to whiff. Not able to get คุ้ over ม that กว่า wall. Now Blabber's just gonna have to give up the เอ้า ghost. คุ้มกว่าได้ซับอีก อย่างเงี้ย my eyes. That was not it. เอาฟานาติกมา From Blabber, who did a good job actually, you know, โอ้โหโคตรมั่ warding ว him away, but then ends up dying for it. And now Berserker's going to lose the โอ้โห wave มั่ว as จริงเกม well. นี้ So that is pretty rough. But Fnatic, you know, moving heavily down towards that bot side. อันติ LD ที่เซลัสเอาไปใช้งานยัง All ไง I'm ค saying รับ is that's จะ what นับจาก happens อัน is ติ that- ล่าสุดครับ I'm just saying, you know, it just hits him back straight away. คุ้มนะ But yeah, I mean, Sven tries to get the ward in the bush. Immediate ได้หมู Trimby already there. ได้หมู Hex แฟลต flashes out, gets the แล้วก็ได้ set ชีวิตหมูมา Humanoid. หยุด And ฟาร์ม that's roam from Humanoid there ฟานาติก to คุ้ม find เลย that อะ opportunity in the box ไอ้วัวนี่ side. Razork now moving down clear his bot camps. You've got the numbers advantage. ให้วัวตายแทน Still in the mid lane. ถ้าแฟลต This ติด just got a little bit dicey there. And Huh? this is that thing where Trimby ไอ้ flipped Barber him away แฟลตอะไร from อะ the wall, and that actually changed the distance that Blabber would have needed. So มันโดน Blabber เอี้ยวตัวเหรอ needed to be ง patient, ง walk all the way back to ทำ the ไมมัน wall. He was มัน against รู้ it, อยู่ so แล้ว I ปะ think he ไม่ thought ถึงอะ because of that position he would have been หรือ able ว่า to โดน flash ดัน out. ออกมาตะกี้ I think just เหมือน didn't catch เหมือน that แอ he บเห็น actually โดน got ดัน flipped อะ off that wall a little bit there. โอ้โห But หลอนเจอหลอนจริงว่ะ going from Blabber, great roam from Humanoid and great use of that Sejuani ult to steal that away. คู่นี้หลอน and เจอ get หลอนอะ themselves a kill แต่ไฟ plus นี้ the free flash. So ไฟนี้ของ Fnatic ฟา in นา a ติ good กนะ spot, but Cloud9 hovering here around that bot side. Yeah, there's เอ้า the Glacial ทำไม Prism มึงอัน just ติอ gonna ย่าง get นั้นล่ะเพื่อน thrown มึงมาหน่อย away. Really do like the question mark บอกว่าของ by ฟานาติก Sven. แม่ง Not so much the second one. ไม่รู้ของใครนะตอนเนี้ย But there is the Herald going to be thrown down. Berserker should be เอ้า able to get some money from that one as well as โอ้ย Equalizer มาแล้ว comes on down here on this อุ้ top ย side. อุ้ย Fudge just trying to get himself out of the way. ตอนนี้ไม่รู้แล้วของใครเป็นของใคร He will อะ be able to do so. The Merc Treads working out here as Noah. อุ้ยอุ้ยอุ้ยโนอาโนอา Just a little bit and does manage to get his crescendo, but distortion pretty โอ้ good. โหตอนนี้ผมเดาไม่ถูกจริงว่ะของใครเป็นของใครไม่รู้อะ Blabber เอ้า looking to get knocked up, and แล้วยังไง there's the Cataclysm to trap in เอาเซจูไม่มีแฟด เรียบร้อย เซจูตาย เอาจีจีวัวตายต่อไม่มีแฟด ฟานาติกจีจี 2-0 ได้มังกร 2 ตัว เอ้าแล้วนี่ลงมาทำไมอะลัมเบิลเฮ้ยมึงมึนอะไรกันเนี่ย เอ้าบนฟรี แจ็คป้อมฟรีอย่างงี้ไม่คุ้ม เฮ้ยมึงลงมาทำไมลัมเบิลเพื่อน Blabber and Sven getting pretty sloppy in these อะไร last วะ couple minutes เพื่อนเล่นอย่างสวย here, you know, ลัมเบิลลงมา causing them to lose a fair bit on this bot side. You know, and as soon as that TP came เฮ้ยฝั่งไหนกันแน่เนี่ย towards bot lane from Oscar and Berserker could never enter, right? Because he'd just be walking into a flank there from the Rumble. Would never be worth the play. As you say, M&S is pushed out. โอเคโอเคแต่ได้2มังกรคนดู ชิลชิล Fudge though going a little bit aggressive. but ชิลอยู่ after 2 มังกร this Humanoid is really strong. ชิล Has those early ฟานาติก kills. Yeah, he's ulted as well. Fudge. Fudge could be dead. แต่แม่งมึนไปหน่อย Yeah, he decides to dive back in as we can see. But Humanoid doesn't want it เทเลลงมาเฉย dark on the rest of the map, and so Fudge not going to be baiting him in to this one. มึนจ I ริง like อะ the idea from Cloud9 though. Again, it's like, hey, look, we've just lost. เนี่ยต้องหวังพึ่งแจ็คแล้วฝั่งซ้ายแล้ว 2-0 ด้วยแจ็ค Even get some to avoid. Sven still here, and Humanoid doesn't realize it. อ้าวแล้วใส่เขาก่อน Dive forward. The Everfrost is เว้ยแต่ไม่ต้อง decent, กลัว but the counter strike is a little bit better. Never mind. สลัด Pulverize เกิด is going to come through, and now Trimby is going to make his way up. There's a flash forward. Finds the crash down. ทำอะไรวะซับ Onto ฟา Sven, นาติก and once again, he's โอ้ไอ้นี่แฟลช countering, but this time he does have his flash, so he gets out alive. อีกฝ่ายมันเอาดาเมจแบบไหนมาฆ่ามันไม่มีนะ They locked up Fudge just long enough เอ้า for อันนี้แทง him วืด to ไอ้ escape. บาร์เบอร์รอบที่เราเฟสใน โอ้ 4รอบนี้เฟสติด Oh dear, กำแพ Sven ง does find a decent pulverize there, Oh. try and keep himself alive. เฮ้ยเฮ้ย He's not Fnatic out of the หลอน woods แล้ว just yet. หลอน Humanoid is taking up the turret as now Blabber's looking for him. The Everfrost is decent. เอ้าตาย The Glacial เอ้า Prison รอ is ด better. Kingslayer เอ้า keeps Humanoid เอ้าแทงวืด alive. แทงวืด2 ที Razork's looking for Sven, who just ครอบแม่งเลย knocks him away. เอ้าแลกซับ Cataclysm comes in and he's walking circles literally around him. And now M&S wants to finish this one off. He's got a Magnet Storm to contend with, but some low health bars on Fnatic means this one is all coming up C9. Humanoid got anti gets Sayama. himself a Feather Storm in the nick of
time. โชว์เพลย์หน่อย Q comes in, Berserker. He really wants this, but it's Blabber that's going to be the one to help อ้าว lock it ยังไง down. They do manage to take it. It costs an ult, but C9 will pay that. โอ้โหมัวขั้นสุดอะ Way too deep on that one. Thought they could kind of style on มัว Cloud9 ขั้นสุด and อะ ended up แทง going วุ้2 bad ที for อะ them. But at least they are pushing in mid. They are pushing in bot, so they can โอ้ maybe โห get something บึง back here. But it's เข้า Fudge รอบ coming ไป down นะ to answer. Yeah, and in the lane ทีมต่อไป economy ยิ้มเลยอะ snapshot คนดู from Mastercard, you can see bottom side of the map, Noah is actually pretty หนักขั้นสุด huge. อะ But it's the เอ้า top lane once again, and Fudge is gonna flash on อ๋อ top นี่ of ตายต่อ Oscar, and he gets stunned up แฟ by ด the หลบวัว counter ทุบ strike, but he might be able to get out แฟดหลบ of เป็นไหม that scrap shield, วัว but ทุบอะ in comes the cow. โอเคยังแฟดหลบ There is เป็นนะ the taxi forward, but he doesn't have flash, remember, so ยัง can't กดแฟด actually เป็น get ก็ on โอเค top อยู่ of Oscar in him, but they get the flash. That's probably enough. They get the flash and they get the herald. อ้า And ว now ใส่รัดลงมา Team Fight to be down here. อุ้ย Noah on ถ้า the โซ่โดน roll, ตะกี้ but Cloud9 should just back it up. They know that they're มีเจ็บ jungler's top side. They did get herald, so you take this as a win. You traded flashes. And you got to just try to back it up. จับวัว Spencer Moat game has เฮ้ยอันติ been สวยมาก fantastic, Rumble even though it's been the one emote, but there's the equalizer. เอา The แจ็คโดดไปแล้ว Moonlight Vigil does fly down as เอ้า Trimby ไอ้วัว looks นี่ to stun up the cow, and they do manage to get him some low health bars, but not enough for C9 to answer. Yeah, but they're going to push mid, and we'll have to see what Oh. Cloud9 can get. They're at least going to get Cody. the one tower, very likely. Or at least it'll be put really low, so that one does go down. เฮ้ยแต่วัดเลท You ฟ know, นา the ติก worry คุณ here for Cloud9 is the two dragons relatively early วัดเลททีม on, ไฟท์ taken ฟนาติก by Fnatic. วัดเลทสปิด It's not ฝั่ง the ซ้าย fastest soul, but it would be an infernal soul, which is always terrifying. And the fact that Noah, it feels like one of the first times is really โอ้ in แต่ kind of that เข้ารอบ big ไปอะ comfortable position. I ไม่ feel ว่า like ใคร this ก็ is แล้ว his แต่ best ครับ game state that he's had throughout Worlds ไป thus แจก far. แน่นอนอะ He could really carry this game. คู่เนี้ย Yeah, I think as well, if you can have Fnatic able to match a lot of these plays that Cloud9 are trying to make to get control back, that's going to help out massively. I mean, Humanoid matching the roam here from Spain, you get the flash from the Jacks to try and keep them safe, and they're able to turn this one around โอ้แต่ nicely. ถ้าฟนาติกไม่โยนมันชนะแล้วนะ Yes, ไม่โยน he does ฝั่ง have a goal ต่อ lead, but he's ฝั่ง still บนอะ waiting for like an item and a half realistically before he becomes the big AD carry. แบบแจ็คไม่ Whereas เกิด I อะ think when you look at like Berserker is in a spot where he's still going to be a little bit more relevant just because of ตอนนี้ the แจ็คมัน champions that you're มันรวยอะครับ Yeah, and บิน Cloud9 condition certainly อย่างเดียวของมัน heavily แล้วมันได้ด้วย through those side lanes, but we'll ก็ see น่า how กลัวอยู่นะ Fudge can do, 'cause Humanoid has seemed more than equal to the task as far as answering him in those side lanes. I'm interested to see where Fudge does build. Does he build more towards the 5v5, or does he start picking up some MR and trying to play heavily through sides, right? Because the Rumble MR ไอ้นี่ is จ going น to be น่ะ really effective. He wants to commit to those side lanes. But at the end of the day, if it's a game that's going to be decided in 5v5, you're still going to have to deal with all of the punishment that's going to come through from Noah. And I think you kind of have to accept that, hey, look, we're going to need to team fight. Fnatic have the tempo advantage at this stage. They've gotten the positional, are the wars that they ต้อง want อั to น try ติ and เคลียร์ play ปะเนี่ย for the next dragon, try and play for mid lane turret, even if they want it for โอ้ road แจ็ค dragon. เกิด So ว่ะคุณ I think as Fudge, you have to play for team fights because that's where this game's going to be decided. And I agree. I mean, C9 tried to play, for those early heralds, and you're supposed to be trading objectives for gold, right? And that the idea is that you come to this third dragon fight with a significant gold lead, and then you're in that winning spot. You take the fight, you win the fight. อา You เฟ get the โคตร dragon, รวย all of a sudden, สายยาก็รวย he's ครับ in kind of a really hard spot. But the gold lead is nothing, right? The gold is it may as well แต่ just ฝั่ง be ขวาเล่นง่ายกว่า negative ทีมไฟท์ combat stats for รับประกันเลย Fnatic has on their dragons. I would say they're ฝั่ง maybe ซ้าย slightly พึ่ง in the แจ็ค lead or เยอะ at the ชิบ very หายเลย least very, very close. So เนี่ยถ้ามัง it's กรเนี้ย really ฟนา gonna ติก be ได้ down to อะ the execution here. If Fnatic gets this third one, it could be problems. They do have control of the vision โอ้ though. and เสียเลือดแบบนี้ไม่น่าได้ละ that one out takes เฮ้ยยังทันอยู่ปะ 2/3 bar in trade. มังกรเกิดทันปะ Now has to go for a reset. And เฮ้ยรีเซ็ตทันอยู่ there are a lot of things that give advantages. You're talking ถ้า about ไฟท์เนี้ยได้สู้ the ฟนาติก stats ช you นะ have, that's very แล้วก็ important, but น่าจะ vision ไหล is เลย also very important, and it's C9 that has a lot ต้อง of it สู้นะ around this ไฟท์นี้ต้อง very สู้ลัมเบอร์ important ทิ้ง dragon. ป้อมก็ต้อง And ทิ้ง that's นะ why I thought Fnatic เอา were มัง gonna กร give it สี่ up, maybe try and play for mid into a top side, get 2 towers. มัง but กรไฟด้วย the reset ได้มังกร that 4 ช Fnatic นะเลย on Oscar, and he wanted to reset to try and then ไซรัสต้อง TP ก๊อป play อันติ towards this ไซรัสเว้ย objective, but Fudge actually stops ก๊อปอันติ on ไว้ top เพื่อน side. Yeah, he's fighting him as well. อลิสตา You can see เซจู on the สักตัว minimap เพื่อน is going to pull away. Razork's back though, so สู้ว่ะ Chunk ลัมเบิร์ did end up ลง battering. สวย They're pushing out through mid, but ช็อตนี้ Fnatic is just gonna start this ฟนาติก very likely. คอไฟท์สวยนะ Fudge can actually get down here because there's the base from Oscar in way before Fudge. Fudge is going to cancel his base. He's pushing top, but I don't think this is the right อืม choice. ดับเบิล Oscar เทเล is สวย just ครับ gonna TP for เพราะ this. ว่า He's ยังไงก็ต้อง giving สู้ up ครับ soul point มัง for กร free. 3 Yeah, teleport onto this outer turret towards the bottom side of the map. The equalizer is now making its way into the fight as M&S gets over that wall. The Drake is going down low, but Humanoid now going for the engage. The equalizer is อ๋อ decent, มัง but ก it's รก่อน not onto มังกรก่อน Berserker. โอ้เราได้ฟนาติกได้ The Drake goes down, but can they actually stay alive? Good in the play race? อยู่นะ Humanoid, he flashes away, but the execution's there from M&S. They need more. And now C9, yeah, you're exactly right. They're going to have to go โอ้ for it. ครอบสวยครับ Magnus วิ Tom is massive. Trimby's going to try and take them down. Is now วิ Oscar in that วิยังไง backline with วิ the flame spitter วิ just
burning them all down, but it's อุ้ย Berserker that's trying to get more. Noah now โอ้ able to get ย those shots in. It's a bit of a ฟานามา disaster. In the end, it's all Fnatic, and Berserker's just trying to get that one last kill, and Noah says no. They couldn't get Noah, and that might be the ฟานามาน้อง C9 arc at Worlds 2023. จบ What a fight from the Fnatic
เตรียมเลยจาน100 คูณ 5ใช่หรอคูณ 5ให้ผมเลยเหรอ By the time they arrive, they can't even really fight for the dragon. Imagine if Fudge is here this early. Humanoid going forward would be punished so much more heavily. But instead, the dragon goes over pretty much for free. Humanoid gets put low. Cloud9 know they need so much more from this fight. They need to try to funnel in, and that's where Trimby goes in. Trimby goes in. Berserker is free firing, but that ulti from Noah, the AoE was massive. And Fudge flashes in the backline, but he's he's out of mana. Couldn't actually push forward to try to get the kill on Noah. ช็อตนี้เบอร์เซิร์กมันจำใจต้องเล่นว่ะเพื่อนเล่นอ่ะผมว่ามันไม่อยากเล่นนะมันลึกไปสายาตีไม่ถึงสามมังกรมาคุณ4 มังกรชนะเลยเฮ้ยเอาหัวไม่มีแฟนนี่ครอบดิเฮ้ยมึงครอบดิ Infernal Soul, which is so important. Sven also doesn't have a whole lot of his health, but does get a decent shield. But the will not quite as unbreakable as you might assume. And like you say, now 4 versus 5 in favor of Fnatic. They can head towards Baron. There's no TP. Fudge has to run. You know, I think that C9 have really bungled this. They totally ได้ครับเปอร์เซ็นต์ความสวยเอ้าแล้วยังไงเปิดครับแจ็คอยู่ล่างต้องเดินมากลางอย่าให้บาร์เบอร์เข้ามาน้องดูดเข้าไว้เรียบร้อยได้บาลอนสวยฮะโอ้โหระเบิดอันติโคตรทุเรศสายตากูอยากจกลูกกระตาแล้วแบบอยากตาบอดเลยอะโอ้โหระเบิดอันติทุเรศมากสวนได้นะคุณตะแกแทงสวนระเบิดอันติสวยชนะนะไม่เป็นไรได้บาลอนได้บาลอนก็ถือว่าโอเคคุ้มไหมคุ้มอยู่แล้วครับได้บาลอนถ้าไม่ตายหมดอ่ะโหดูระเบิดนะดูมันอันติดูบันตินะโดนอะไรวะเนี่ยกลางม่านไม่ให้เข้ามาทางนี้อ๋อเอดียืนแหลมนะโอ้โหเอดียืนแหลมแต่ไม่ตายมังกร4ครับโอ้ยแจ็คเกิดวะคุณตัวเดียวบีบป้อมได้อะบนกลางชนะแล้วฟนาติกอะบีบป้อมบนกลางรอไฟมังกร Yeah, they are. I mean, the Baron power play obviously not working out for them. M&S, I have to say, doing a good job finding poke constantly throughout this game. You know, poking and prodding, trying to get advantages where he can. But the big problem is still losing here on Trimby, but great buffer on the dismount there to keep him safe. เอาสวนได้อย่างเงี้ยเอาระเบิดตีสวยปิดทางไม่ให้จะเซจูไปมังกรเกิดปะโอ้โหระเบิดตีสวยแล้วว่ะแจ็คยังคงสปีดแจ็คคือความหวังเดียวของ C9 ว่ะ But Fnatic are pushing and they're gonna have full setup on this dragon that could mean everything here. M&S wants to delay till last second to try to stop a proper setup. He couldn't quite get that 100-0 play. เอาเทเลลงมาเอาไอ้นี่ยังไงฮะดูดจวบจอห์นโฟแทงหรือเปล่าอย่าแทงนะกลับบ้านเลยเพื่อนรอสู้มังกรฟานาติกชนะรอสู้มังกรแจ็คลงมาเสียอันติละโคตรสวยแจ็คเสียอันติตอนนี้แจ็คกากแล้วนะครับลัมเบอร์อันติขึ้นฟานาติกสวยกว่าโอ้แต่ไม่เหมือนไม่ทันเลยว่ะอยู่บ้านกัน3 คนอ่ะโอ้แต่แจ็คโลไม่มีอันติโคตรน่าเล่นจริงฆ่าคนก็ได้นะไม่ต้องมังกรฆ่าคนอย่างเดียวเลยอะฟานาติกสวยละอย่างนี้โอ้โหได้อันติอาริสตาจบเซจูอันติฟรีแล้วก็โอ้โหเจโฟได้มังกรจบC9จบฮะทายถูกทุกเกมวันนี้ราชาถือกำเนิดว่ะ
ราชาทายผลถือกำเนิดว่ะ But Cloud9 could not find a way into the back line. Everyone was marking M&S, and with that Fnatic, they get the soul, and they might have just kept. ราชาทายผลถือกำเนิดว่ะ Massive for Fnatic. They're just outplaying in these setups. They've had better setups. Noah is massive. Cloud9 can't get to him. And it's all about the setup for these fights. You know, the earlier problem, Fudge TPing in, it feels like Cloud9 wants it too bad. Where is Fudge in this fight? He's fighting with Trimby. He's not able to actually focus into the backline. He doesn't have his ult. And the fight is over before he's even really involved in it. Like, now he's coming down, but he got nothing done, right? He's not involved whatsoever. And I just feel like in these last couple engagements, you know, Fudge has not been there. ตามดับนะมันตามดับ The third dragon, he ถ้าตามดับทางพี่นะ couldn't actually get a buy and health back before he TP'd. And then this one, he's nowhere to be found. Yeah, I think the idea from Cloud9 was ถ้าตามดับทางพี่นะน้อง care of Trimby. You saw Sven headbutt Humanoid out of the equation. Give us that direct line for M&S to get on towards Noah in the back line. But Noah's playing so far back, it just never really happened. And I think that's โหพี่บอสมาโหดแบบนี้สมกับที่นับถือมานาน And Noah now has both thumbs back. โหเอง has ต่อย the พี่ stopwatch, น่าจะ has หนัก the BT. ต้นๆเลยนะ He is ของช่องอ่ะ ridiculously strong. And the บอก poke นับ from ถือ M&S มา is นาน not หรอ going to mean much of anything at this point. So Cloud9 maybe get one more fight here where they can try to make some sort of a miracle happen, but they haven't been able to get setups on even more kind of a better position. And now they're down 3K plus the soul. It's brutal. And this was the champion that we saw Noah perform on when he first joined the LEC. Like, it was basically a Felios every single game. He got up to a 78 KDA. This was the champion. ทำไมตอนเก่งไม่เห็นเก่งเหมือนดับเลย We haven't really got ทีมพี่มันเล่นไม่ตามดับไงน้อง because it slipped out of the meta, but in this game, Noah is showing just why he was so strong. เนี่ยตอนเนี้ยไซรัสกอปันติเซจูใช่ป่ะเราไม่ต้องใช้อ่ะ กดดันป้อมอย่างเดียว เดี๋ยวถ้าใช้เดี๋ยวแม่งใส่สวยถ่ายตังค์เรื่อยๆสีมังกรแต่อย่าเพลินไปโยนนะน้องถ้าเพลินไปโยนเสียดราก้อนเราแพ้นะ บอสมันฉลาดแค่เล่นกากโอ้โหอย่าชมพี่ดีกว่าน้องพูดอย่างเงี้ย If I could put my fingers in my ears right now, I would, okay? It's all right, everybody else can hear. 8-0-7 though, Noah is indeed legendary on his Aphelios. Razok now pushing further forward. Can Fnatic get that Baron set up to make sure that they lock this one down onto 5 members this โอ้ time? จะเปิดไอ้นี่ไวว่ะ Just push down Mm. the enemy base. It should ดี just อยู่นะบีบเกมครับ I don't think ไม่งั้น Cloud9 are even ไม่งั้น gonna แจ็ค look for แม่ง it. You can see pings towards that แม่งทำเกม bot lane เสีย for อยู่ Fudge. You're just gonna keep pushing this up. They're probably not going to look for anything besides, you know,ถ้า maybe สไล the ด์ล้าง Elder. ตาให้ You พี่ try to บอส go ครับ out and ได้ find ค the รับ Elder. You pray that you're able to hold. You pray that you're able to steal an Elder, and then maybe kind of steal this game away. But it is an incredibly difficult spot, and M&S playing with fire. It does have distortion, does have mimic as well. เอ้า I hope. That is Doesn't. not แล้วตายหรือเปล่าเนี่ย as เอ้ย he's ตัวขวา gonna ตัวขวาน้อง expensive and they โอ้โห find ต้องให้ the บอก right ตัวขวา one. That- oh no, it's the wrong โอเค one. สวย I got trolled there. อ้าว They โย are นอีก still แล้ว able to grab this. ตัวเดิมเลย And you'll มึง take ใช้ that บาลอนเป็นมา CC เนี่ this ย far behind. I think it's Cloud9, you have to try and ไม่ make จะ a โย play น right ทำไม now. วะเพื่อน Humanoid's on bot ไอ้ side. จังเกิล Can น่ะ you find this engage while it's 3 people? เซรับมีทีพีครับไม่ต้องห่วง Humanoid can join in. ไฟนี้ยังไงก็ชนะ Looking. ลัมเบอร์มีอันติอยู่ Finally seen, but is it too late? That's the question. They have to lock down Dude. Noah if they want to get anything done as Fudge. Already down to Anti-pit. 50%. That equalizer was a whole lot better, and they don't find too much more. Fudge is going to go down, and now Sven's just trying to get the CC, but Noah is just a Rapos. He is just too massive on this Aphelios. I feel like we're back to the old version of this champion, and that one ไอ้ตัวนี้ too oppressive. ใช้บัฟบาลอนไม่เป็นเลย Noah is just reminding us what he used to be able to do, and he's doing it now. On this patch of all things. Fnatic now pushing in. They are going to be able to take the inhibitor turret towards the top side of the map. Inhibitor going to go down as well. And he's now 10-0-7. He's just too big. Yeah, กลับ they just บ้าน can't ครับ deal รอ with เฟ him ได้ GA whatsoever here. แฟตตีชนะละ Cloud9, you know that ตอนนี้ their windows of opportunity are so slim. They're trying to force a play here when they see Humanoid อ้าว elsewhere ไล่เหรอ on the map. However, seeing if he อ้าว can แล้วหยุด split up one of the recalls. อ้าว Maybe ชิบ something หาย happen มี here. คน They โย might be น able to chase down Oscar. มีคนกลับไม่ทันเพื่อน Eventually lands chains to help lock down this rumble. Or can he keep himself alive before the rumble kills him is the Ui, question. ui. M&S is now just one more tick of that flame spinner. I think he would have โอ้ died โห live. It's going to be มี able คน to กลับ lock ไม่ it ทัน down เพื่อนแล้ว because เพื่อนก็ไม่ it's ช่วย more เลย durable. อ่ะ They do manage to get a kill เพื่อน off อยู่ the ตะกี้ back ได้แต่ end เบิร์น just คิวแล้ว before อะ the death cap comes in. อะไรวะ I mean, still though, มึงยังโยนกันได้อีกเหรอเลดเกมขนาดนี้ Get vision down for this Elder Dragon that's going to come up. You need to reset ปวดหัว now with วะ Cloud9 and M&S, and unless ไอ้ you สอง really wanna ไอ้สอง
2ทีมนี้ใครเข้าไปก็แตกยกเว้นเจอ NRG อ่ะอาจจะได้ลุ้นเจอทีมอื่นแตก 100% for Fnatic, find that big ult or big knock-up that can try and turn this game. Exactly. I think Sven is just going to kind of risk it. He's just going to wait here for the Elder, and it's just going to be in for the long haul, and he's going to hope that they don't know that he's out on the map. He knows that he's kind of snuck in. อะไรนี่ไอ้วัวทำอะไรอ่ะจะทำช็อตปฏิหารเหรอมันทำไม่ได้น้องช็อตปฏิหารน่ะ เชียร์ FN Epic มาสักปีราซอคือปากคนเดียวที่ผมไม่ชอบ That miracle engage. You need to have that มัน miracle สายซนนะน้องคนเนี้ย If you can't get to Noah in ไอ้วัว person มันจะ now, ทำช็อตปฏิหาร it's ปะ just not going to happen for Cloud9 because this guy is way too strong at this point. Well, Fnatic may not even go for it. It looks อะไร like อ่ะ they're just going to immediately push down mid อ๋อ lane. มันจะแบบ See if แฟ they รง can ค์ get position here, and they เขาจะ could เอ็น find นะ it ดิ again. You don't have Sven. That's ไอ้ their วัว main เขาจะเอ็น engage น้อง tool. Sven is going to have to walk over a ton of wards to get เฮ้ย into a position where he's happy. วัว He doesn't want to give this one up though because he spent so โอ้โห much time avoiding all of this vision. He is still channeling the back as เฮ้ยวัวเขาจะ C9 เอ็นน้อง look to เขา try and defend, but every auto Noah throws into this turret is a dangerous อ๋อ one. ไม่เอ็นไม่เอ็น Baron's อย่างเงี้ย expired, วัว so วัว he knows that they're going to come over towards that Elder now. ตายเลยปะเนี่ย He ตายเลยว่ะ ตอนดูอย่างเซียนตอนแข่งอย่างหมู ตอนดูอย่างเซียนตอนแข่งอย่างหมู All the while, Sven is biding his time, waiting for his เฮ้ยวัว opportunity. เอ็งจะทำอะไรอ่ะ ผลักเหรอผลักมีประโยชน์เหรอโอเคปล่อยซูเปอร์ดากอน Humanoid just coming up massive there, locks down M&S. He gets burst down, not playing Merc Shreds obviously, and จบ that CC layering was perfect from เอลเดอ Fnatic. ร์ครับ They're able to จ kill บ him off 100% before he can jump to safety, and now Elder plus the Soul. บอกแล้วมันดับ Fnatic ติง marching ต้อง down เลอ mid, บอง and เซ you have จู to อะน้อง think Cloud9's time in this tournament ไม่ is เข้า over. คู่กันเลย Yeah, that is going to be the flash away from Sven, so won't have that up and available. Hex flash going to be there, but I don't think it's going to help them as the second inhibitor NA turret is นี่ gonna AirPod bypass อีกละ the inhibitor. Following suit very ดับดี quickly. เกมเดียว Now Fnatic, I don't think they need a Baron. They've got the Elder buff as now Budge is diving in, gets a decent stun, but he can't get on top of Noah. He has เอ้า to go ไอตัวเดิม Razok is battling 3 people under these เฮ้ย turrets, จาวัน and โฟ the เอง chance is going to be dealt with. Blabber might be able to get one ไม่เป็นไร against ไม่เป็นไร his opposite, but for the rest of Fnatic are ไอ้ bearing ราด down มา on เทีย them. หน้าแข่ง It's วันไหน a ครับ double kill for Oscar. ไม่เป็นไรไม่เป็นไร It's อันนี้เอาให้ on the bounce, and Noah is just trying to bully them to get them away from เอ้ย this Nexus โยน turret. Blabber gets in there, but Noah's got a stopwatch. He's going to break that one onto the ground, and Noah will โอเคได้อยู่ จานอยากเล่น I ยู don't know ริ whether กับ it's จาน gonna be คูณ enough 5 อยากเล่นยูริกับจาน เอ้าเราไม่เอ็น Blabber's trying to keep What the this fuck เฮ้ย one ขอบคุณ at bay, 500 บาทนะครับ but there are just super minions แบ่งเปอร์เซ็น everywhere. ต์ให้นะบอสที่เหลือเก็บให้พี่เอาไปให้พ่อให้แม่นะ โอ้โหได้ครับ เอาไปให้พ่อให้แม่ได้เลยครับ อุ้ยเอ็น โอ้โหใครถูก3 เกมติดวะ เอ้า เอ้ามาดิ ราชาทายผล ถือกำเนิด ขอเสียงครับ ขอเสียงผู้ชมในสนามนะครับ ราชาทายผลถือกำเนิดนะ3 เกมติดนะ กลับบ้านนะครับ near airport นะครับ in game number 3, and credit to Noah. You know, I was looking at him as potentially that weakness for Fnatic, somewhere that Cloud9 could have the advantage. In game number 3, he was incredible for Fnatic. They couldn't get to him. He team fought amazingly well. Humanoid across all 3 games. โอ้ขอบคุณมากนะครับตะกี้โดเนทตึงๆนะครับเปอร์เซ็นต์ลงเท่าไหร่นะ100,000 แสนกว่าให้50แต่ไม่เป็นไรครับเอาไปให้พ่อให้แม่เถอะครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับโดเนทนะฮะแป๊บนึงนะ Over the course of the series, Fnatic just got more and more confident and were able to find more of those successful plays. ลงไปได้มา400บอสเข้าไป40พอ โอ้ ละ ได้ครับ 40 alive here at Worlds. Unfortunately, we have to say goodbye to C9. And it's time to throw it over to post-match to say goodbye. Thank you so much indeed. A solemn moment for Cloud9 indeed as they take their last ขอบ bow คุณครับคุ in ณบอส front โดเนท of ค่ากาแฟ the โอ้โห donate South ค่ากาแฟ Korean crowd would be โอ้ย dejected, of course, but ที่นี่รุ่นใหญ่อยู่เยอะเหรอ if we don't talk about kind of the reverse sweep first and the ใคร fact ผม that ได้ดีในฐานะราชาเหมือน โอ้ กัน โหใน นะ ฐานะราชาเหมือนกัน series after โอ้ what โห was a very, very difficult game 1, Fedius.
I mean, it was an incredibly close series. Like coming into it, I think it was a very difficult one to predict. โอ้โหมันไม่มีแล้วน้องเขาบนหัวราชาทายผลมันมาแล้วไง Going into game 3, especially with C9 back on the blue side, I was confident in their planning. เห็นไหมไอริสบอกแล้วอย่าไปเกเรเดมันก็แพ้ As Azael said, when it came down to the team fights, Eminem I feel นะ like ฮะ Fnatic did have the upper hand. เครียดเลย Eminem And I'm just looking at some of the reaction shots from Cloud9. It's hard to talk past them because ราชาทายผล tell ปึ๊บ you can feel the loss, right? The loss of ปี their กงอก season, the fact that it is over now. ราชาทายผลปีกงอก Every individual on Cloud9 is going to ใส่ think ปีก back ก่อน to a different moment or a different fight for what they could have done better. Berserker with the flash forward that didn't work. M&S with some of his plays. I think they this was a very close series, I think, is what I'm trying to encapsulate. ถ้าเกมตามดับอ่ะมันทางพี่น้อง These are the most heartbreaking losses. โอ้โหขอบคุณ Oh, ครับ absolutely. You know, ถ้าเกมตามดับมันทางพี่ team strength coming into it, and I think ปี they กมันง discovered อก a lot ออกมา about จากหลังว่ะ themselves as the series went on. Maybe specifically Fnatic, I will be the first one to say that ปีก I งอกปีกงอก didn't have that ขอบ much คุณปีก faith สำหรับ in คุณมินิด้วย Tactical Affiliates when I saw it pop up in the last one. It's not something that we had seen so much, but Vedius, he did ปีก fantastic. มันงอกมาเอง I mean, it ว่ะ was Jad that reminded me when we were first introduced to Noah. It was Jinx Aphelios, Yeah. that kind of meta. ราชา right? ทาย That's ผ where ล we น่ะ got to see him thrive. That's where we really got to see some of his potential. And to put him back on this comfort pick, I think was a really big advantage for Fnatic. And we talked about how he can be a top 80 carry if he's just given the ability to, or rather, when he's given that confidence. And I think we finally got to see that confidence shine through. Absolutely. I think he clutched up in this game. I think Humanoid เล่นเว็บไหนเว็บไหนอะไรครับ Pick M เขาเรียก Pick M นะครับ was just such a huge ช่อง question นี้ไม่มีหรอก mark ครับ for so many people when they were talking นักลง about ทุน Fnatic. นักลงทุนมีแต่ Pick M Really stepped up in this decisive game to keep their worlds run alive. ไอบอลไม่ต้องมาทำทรงทายตอนอะไรอะเกมจะจบทายตั้งแต่เริ่มแล้วน้องทายตั้งแต่ดับเสร็จ And I know it's really difficult, but Yeah. would it be the not being in sync in certain key engages, or what would you say? It's tough because this is a game where it felt like they had pretty good conditions in their lane. They got an early kill for the Jax versus the Rumble to maybe win side lanes later. They had a 2v2 turret dive bottom where they were getting the Xayah ahead. But it was honestly just in some of the crucial team fights where they fell short. I really do think that Blabber is a world-class jungler. Like, I think that it's easy to rag on North American players and talk about how, like, they always fall short internationally, but I have to give a huge amount of credit and respect to him as a jungler because I feel like that คู่ every หน้า single ร game อง he ได้ does ไหม his ลอง best to คือ make อะไร his presence felt. คู่หน้า And I feel like WBG that อยู่แล้วครับ it's มัน frustrating, but มันค่อน you ข้าง always ชัด talk เจ about น the นะ potential. You can see the ceiling with this Cloud9 roster, ขอบ but คุณบอสมากค they รับ weren't แบ่ง able ปัน to ค hit รับ it this time round, and แบ่งปัน we'll have to see what they're capable of doing next year. Yeah, we can't forget that this is ขอบคุณมากครับ still elimination bracket, regardless คู่ of หน้ามัน Fnatic getting out. the win, WBG they'll อยู่ have แล้ to วอะ get ซับ another one, and they ซับ wouldn't หนั have ก got อะ here ดิ if แบ it ดอะ wasn't for Noah, and every second counts. อย่างที่ผม Thanks บอก for มีทางเดียวคือป่า reliance เลือก Noah stays alive and secures Fnatic a crucial พี่คนไหนให้ team แอลแมน fight ก็ไม่อยู่คน win เดียวแหละ at น้อง third. ให้แอลแมน Drake, I น่ะ was watching it with the Korean casters actually because they're so great. คือ and, ป่าต้องเลือก it was a ลี moment, ซิน I ไม่ can ก็ tell you that. I think if เบล you're เวท going เท่านั้น to นะครับ pick a moment, this is the series swinger. ไม่งั้นไม่มีทางชนะเลย The แมน third dragon goes over and Humanoid มีแค่ sacrifices 2 ตัว his ที่ life, ทำให้ which เกม you ชนะ would think gives C9 the favor in the team fight. But watch this. The peel from Razork and Trimby. ปิดเสียงรอเลยนะครับ รอบหน้าทายสกอร์ไปเลยผมเป็น2น่าจะ 2-0 ครับ แต่ว่าดูดับเพื่อความชัวร์ไหม มันมีดับอยู่นะ ถ้าสมมุติไอเอลโยย่ามันเล่นเบลเวตไล่เวทป่าก็ เลือกก่อนดับดิพี่ชาย เลือกหลังดับมันวิเคราะห์เอ้า ไม่ได้เหรอ วิเคราะห์ไม่ได้เหรอ รู้ดีเนอะต้องเลือกอันนู้นอันนี้ไม่ไปแข่งเอง เคยไปแล้วน้องแต่ทีไม่ไหว แบ่งปันครับ โอ้ พี่ โห บอ แบ่ง ส ปันครับได้ครับ ถ้าเกมตามดับ พี่ไม่พลาดไปน้อง ไอบอสปากบอกไม่สนับสนุนการพนันแต่ได้มาแบ่งด้วยประกาศในไลฟ์เลยว่าได้มาไม่ต้องมาโดใจใจ คุณบอสพอจะบอกประวัติคร่าวๆได้ไหมครับ ผมดู LOL World มา4 ปีไม่มีช่องภาคไทยนะครับ เพิ่งได้มาดู ประวัติคร่าวๆใครครับ
คร่าวๆผมเหรอ ก็เป็นทีม e-sport ทีมแรก โหดสุด แล้วก็ไปเวิลด์แต่สู้ไม่ไหว ปีกมาครับ เป็นแชมป์เกตแอมโอ้ยอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยอยากพูดหรอกครับ มันประวัติมันเยอะไง แชมป์เกตแอมคนแรก ในประวัติศาสตร์ ไม่มีใครล้มเกาหลีได้ ก็ไม่อยากจะพูดเยอะนะ แต่พี่ตบแบบมันร้องไห้อะแค่นั้นนะครับ ตบแบบว่าร้องไห้แงแอปทำไมงง ไม่มีหญ้าแล้วโดกินหญ้าไม่ได้เลย มีกินอย่างอื่นไหมคะ มีกินอย่างอื่นไหมครับ ยังไม่มีนะครับ สมัยนั้นเกตแอมคนยังเล่นเป็นลิงอยู่เลย โอ้โห คนยังเล่นเป็นลิงเหรอโอ้โหคุณหมิ่นเนาะสมัยเป็นโค้ชทำอะไรบ้างบอกเขาไป คุณบอสบอกได้ไหมครับ ใครคือจุดอ่อนของทีมตอนที่ไปแข่งเวิลด์ โอ๊ยไม่อยากจะพูดอะจะเป็นพูดแล้วเป็นยาวน้อง เอาเป็นว่าทีมไม่ไหวแล้วกัน ตอนเป็นโค้ชเหรอ ตอนเป็นโค้ชก็ใช้ได้อยู่ อ้าวแล้วไอ้นี่ได้สัมภาษณ์ได้ไงวะ คนดูเดี๋ยวผมมาได้ปะไปซื้อ เอ้ยไม่ใช่ไปทำน้ำก่อนได้ไหม พูดเยอะ โมเยอะ โมเยอะแล้วมันไอ้นี่ดิเชิญ เดี๋ยวผมมานะ โมเยอะแล้วมันไอ้เนี่ยมันคันคอ ทีมไม่เล่นตามดับทีมไม่เล่นตามดับด้วย ส่วนหนึ่ง ถ้าตามดับไม่มีพลาดหรอกครับ ฟันธงเวลาด้วยนะบอสว่าต่ำกว่าหรือสูงกว่า 30 นาที พอดีอยากรู้ไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งสิ้น อยากรู้ มีขอเวลาด้วยเหรอ เวลาผมไม่รู้หรอกครับ มันแล้วแต่คนเล่นนะดีเวลา คือบางทีแม่งนำอยู่แม่งไม่กล้าเล่นอย่างเงี้ยมันก็แบบมันก็ยื้อไปเลทอ่ะ มันเดาไม่ได้หรอกเวลาจริงทำแอคเหมือนเคยไปแข่งเวิลด์เคยเป็นโค้ชพาทีมได้แชมป์โอ้ก็ประวัติมันก็พอมีอยู่ประวัติพี่มันก็พอมีอยู่ไม่อยากจะอวดเยอะนะครับทำไมพี่บอสมีปีกก็ทายถูกรัวๆน้องเดี๋ยวขอไปนี่ก่อนนะครับทำน้ำก่อน
มาเดต่อไปเหวยโบนะครับเจอแมทซับแม่งมั่วซับมั่วกลางอ่อนAD ไม่โหดเท่าไม่มีอะไรสู้ได้เลยคือมันต้องปิดป่าเท่านั้นนะเหมือนที่ไอ้นั่นแม่งชนะไอ้ WBG อ่ะต้องปิดป่ามีทางเดียวเลยครับ WBG แม่งทีมไฟแข็งสุดแล้วมั้งตบร้องไห้อะไรกูไปย้อนดูมาเห็นเกือบแพ้เลือดเหลือโดนทีเดียวตายแต่โชคดีต่อยสวนทันแอค ต่อยสวนทันแองปีกจะงอกเพิ่มได้ไหมปีกมีหลายเลเวลเปิดไมค์เอาอะไรไม่ได้ปิดไม่เอาข้าวมากินด้วยหิวพอนอมาแต่ตัวใช่ไหมไอ้บอสถ้าไม่มาถือว่ากลัว GAM นะที่ตบ3-0น้ำตาลูกผู้ชายไหลรินกลางสยามอ่ะพวกนี้มาใช่ไหมแล้วแต่แชทอะครับแชทให้มาผมก็มาผมตามใจคนดูอยู่แล้วแต่จริงผมกะไม่มาใจจริงอะมันไม่มีเกมมันได้ใช่ไหมผมไม่รู้อะผมก็ไม่เคยแบบสตรีมแบบหน้าเปล่าเคี้ยวข้าวดังๆเอาเปิดโพลตอนนี้ยูมี่ไม่เก่งแล้วหรองับไม่เห็นเล่น ไม่ กัน เก่ง เล แล้ว ย ครับถ้าเลือกมาเป็นตัวปั๊มเลยครับตอนเนี้ยในเวิร์ลอะคู่ต่อไปใครชนะเล่นกันกี่นาทีฝีมือต่างกันเยอะไหมต่างกันเยอะครับแต่มันก็เกมฟาร์มได้อยู่นะไอ้เรื่องนาทีผมไม่รู้จริงว่ะเขาดูมันแล้วแต่คนเล่นเลยดิอุ้ยขอบคุณ320ด้วยนะฮะมาวิเคราะห์ให้นักลงทุนเยอะเหรอช่องเนี้ยกด Subscribe กันด้วยถ้ามาใหม่อ่ะโอ้โหมาโอเคจะพยายามมาแล้วกันเดี๋ยวถ้าไม่มาเดี๋ยวบอกในเพจจะพยายามมาแล้วกันนะครับคนดูนะวันก่อนมีเขาวันนี้มีตีกเมื่อวานแต่งตัวออกไปปล้นไม่เลือกงานไม่ยากจน มันไม่ได้แต่งตัวไปปล้นมันหนาวครับหิมะบ้านผมมีหิมะทั้งบ้านเนี่ยผมตาม LL พี่ลุงได้ครับมาทำไมแล้ว Now Mad's chance to, well, I guess, yeah, if he has opted out. But it doesn't fit in with my theory, so let's just not go with that. I apologize. That's what's going to give Mad all of the hopium that we're looking for.
Let's have a look at what's going to happen as we dive into the draft here for game number 1. That grin on the Shy's face is kind of scary, if it's me. I am curious โอ้โห to เดี๋ยว see ชายบอก exactly ยิ้ม what กิน game หมู plan's gonna ว่ะ be coming into this, 'cause one of the things that's นี่ตัวความหวังมาดู surprising แม is ท Shy got his hands on Rumble. เป็นคนเดียวที่ทำให้ชนะเกมได้เลยนะ Still, I เท่า think ที่ผม this is ม an อง incredibly strong pick we saw in the last นอกนั้น game. แม่งสายฟาร์มทั้งนั้นเลย They're drifting towards อ๋อ Chris. หรือว่าปีกขึ้นมา Chris domestically has not looked good on picks like นอกนั้นแม่ง Flawless. สายฟาร์มทั้งนั้น He's actually been really struggling. He doesn't look like มีสาย the บุ old ก Chris ป่า we อยู่ would คนเดียว expect แล้ว to ก็ be in off ให้ the เพื่อน bench เติม PX. ซับ And he's been เติม sticking to the Leona pick, so I'm curious นอกนั้น if แม่ง that ฟาร์ม does รอ open แพ้ up the draft a little bit more for the likes of Hillisang, where maybe he can go for an early Rakan and actually have, I know, a bit of a struggling lane phase, but way more impact in the later stages. I mean, that's the interesting thing about both these teams. They're super high variance teams, right? You know, both teams could look amazing on the day. Both teams could have a really rough game on the day. So I do think, you know, from the EU perspective, that does give you a little bit of hope, knowing that, hey, you know, if we play at our best, you know, we could really make something happen here against Weibo, because Weibo is not the most consistent team. We could have Crisp having a really rough game. You could have the Shy having a really rough game. I know even Xiaohu has been getting a lot of criticism from LPL fans. Rumble I've been dude. impressed with his play thus far, but as far as all the scrim rumors go, everyone is really hyping up Xiaohu still and talking about how incredible he has been. I'm kind of interested My that first pick is- they do ban away the Azir, because of course Xiaohu was Over the a emperor Rumble? of Sharina himself First pick for why? many years. Rumble หลุด Vi is, like you say, going to be the first Karita very เหรอ interesting one. The โอ้ตัวเซียนไอไลท์ banned more than picked so far this tournament will be locked away, and that is Kalista Renata. Okay, that's some ล่าง control. แตก I'm actually such a fan of range supports with the Kalista. The old meta was always along these engage supports. I feel like this allows you to play so aggressive with the bailout. You can go so aggressive for those kills, get the reset. ตัวตบต้องเป็น have the พวก protection Ash พวก from the Caitlyn hostile อะไรพวกเนี้ย takeover. And when you show Vi, you're basically locked into playing some แต่ถ้า sort ซับ of dive เลือกวัวมาก็โดนกดอยู่ดี Don't ต่อให้เป็น really like Ash it when you could have gone for like Rumble Jarvan or even taken the Kalista Rumble, right? And then you still set yourself up well. So now you get a great counter pick in the bot lane. I think Ash has been massively underutilized at Worlds against things like the Kalista. เลือกวัวมาก็โดนตบเลือกราคามาก็โดนตบ It affects her attack speed. It's a super strong pick. And now you can even take the Rumble for ไม่ค่อย yourself คุ้ม if you really wanted to as Chasey. Yeah, I actually really like Rumble alongside Ash, because you lock them down with the arrow, you จริงๆ lay อ่ะ the ต้อง equalizer on ต้อง top, เป็น you เร็ว keep ใคร them สะ even มากกว่า longer with the ถ้าเป็น cease ไป and ได้ desist, but แบบวัด instead ไปเลย will be the Silas locked in here. เลือกซับอะไรมามันก็โดนตกอะ Kind of แบบ broken. ไอ้คาริต้ากับไอ้ตัวนี้มันโกงเลน So อะ with the ultimates that Niski has available to him, that is two pretty good ones in the Fate's Call as well. ใคร being ตัว able to ฮา get anyone out of danger. ซัพพอร์ต If ครั you're บ expecting Rumble as a pick ฝั่งซ้าย potentially on ซัพพอร์ต 3, ตัว that ฮา would be a good ulti to steal. So there are definitely options. Rel คน going ถาม to ผม be the ว่าทำ answer ไมผม here ถึงมี for เงินเก็บถึง Weiwei, 3 who I ล้าน think has ผม been ตอบไป playing ว่า out ผม of จะ his ตาม mind. ช่อง I พี่ think เมื่อก่อน Weiwei ผมมีอยู่ has been 5 ล้าน really ผมมี impressive. 5 ล้าน Poppy is what most people associate Tam withผิด him, วันเนี่ยน้อง having those incredible games, but ถ้าตามวันเนี้ย I'd be pretty scared of him on the Rel also. Yeah, and it's sick to see Weiwei actually making his way to Worlds. A lot of people expect him to go with B5. ถ้าตามวันนี้ก็ at the end of ตึงๆเลยนะ 2021, but that dream was kind of Oh, it was shattered so then on sad that when squad. they Yeah, lost. everyone kind of expected them to go. So it's great to see Weiwei now showing up at the international stage, but also putting up numbers on picks, as you say, like the Poppy, where he's looked great, and playing so heavily around Light and Crisp in that bot lane. Exactly, it's been all around this pathing towards bot lane, you know, utilizing early dives. Light and Crisp get an early trade, they get an advantage, they stack the wave, they push it in, and all of a sudden, Weiwei's behind you. You can kind of feel the walls closing in. So Mad have got to be careful about how they're doing that, and that's why it's important to pick 4 winning 2v2, or at least a 2v2 that can somewhat contest here. And we'll have to see if Elyoya can ไม่ play รู้จะเลือก around ซับอะไร that มา as สู้ well, อะ because if he's going to be looking คู่ for these Ash dives, you've got to cover your bot lane, because Ash can be really vulnerable. Yeah, I am curious to ถ้า see จะ if เอา he ชนะ can เลน find ก็ต้อง ways เป็น to, like, แบบ Alistair. เม I ด think เลน Alistair ล่าง can ซึ่ง actually เม do ดเลนล่าง really แม่ง well เลือกมาอย่างกับฟรีแพ้เลย But also, you can cleanse the ultimate ไม่ coming มีใคร through เลือกอะ from the Renata, whoa. be able to turn that around. Timer Not Varus what I bans? expected. Yeah, so What? Ash Varus is really strong as just ทาย like วันนี้ in the ถูก 2v2 โม้ไม่หยุด เอ้า isolated. I mean, it used to be. But no one plays that in so long. I know, it's คนมั been น a ตึง really long time. Yeah. We've seen it crop up, especially in bans in the LCK. ก็คนมัน but ตึง just mainly for respect if you have the Kalista that really does not want to fall behind early. It's super interesting, right? Because this is clearly a nod towards scrims. It has to be, right? Because this is not meta whatsoever. So clearly, you know, Hilly, not surprised if he's experimenting, not surprised if he's going with some of these wacky picks, but those are 2 of the most kind of lane dominant 2v2 style picks that you can go with it. If you're willing to go like way outside the meta, you can still play other mage style supports like Brandon, like that sort of style if you want to really try to dominate in 2v2, but คาม่า another kind of more standard one.
วัดเลนล่างเหรอ ไอ้นี่เลนโคตรอ่อน อย่าวัดเลย แต่ถ้าจะวัดก็โอเคอะก็น่าเป็นตัวเลือกที่ดีเคาน์เตอร์พลิกเลนล่างเลือกวัวมาโดนกดเหมือนเดิม ตานี้ยังไงคุณจะปิดคงอุบล ฝั่ง WBG ชนะครับแน่นอนด้านซ้ายเลือกตัวไม่สมประกอบเฟิร์สพิกไวเพื่อตัดไอ้เว่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลย ขวาชนะแน่นอนครับ This is going to be such a bot side focused game though. I do think อุณห for ภูมิที่เยอร Weibo มัน they กำลังดี need เล to ย be 10 องศา playing ว่าจะออกไปเดิน towards เล่ that น bot โอ้โห side. They need to รุ่นใหญ่ be stacking dragons, ขอบคุณเสือ securing นะ objectives. And it isn't going to be anything too crazy, the Karma, etc. It is just going to be that Alistar, which, as you said, is great as a denial pick into the Rel. Of course, that's in the jungle, but still, you're able to cleanse the hostile takeover, able to have that ability to ไม่พีครับ engage. เกมนี้ไม่พี But it is much weaker in the 2v2. เป็นวาย If you're on point with the handshakes on Renata, you can pull ไม่ him ใช่ out ตัว of อิ the นเวด headbutt pulverized combo, and that is going to make it difficult, I think, even though Karzi may have kind of an advantageous pick in the 1v1, it's going to make it difficult to contest in the 2v2. เกมนานไหม เดายากว่ะฝั่งซ้ายก็ไม่มีตัวเคคีฟอะฝั่งขวาก็ไม่มีตัวขึ้นบ้านก็เดายากอยู่ครับไม่รู้เหมือนกันฮะคือมันเกิน20อยู่แล้วแต่ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่ And Niski has had some monster games, in his career as those kind of carry performances, but he is of course known much more as that roaming style player, the facilitator. And so if you are going to get shoved in, if you are going to get locked in lane, I think it makes it more difficult for him to really connect with his jungler, to move around the map, to kind of do that style that I think he has been most successful with throughout his entire career, both in EU and when he was in NA. I think we did start to see Niski step up though when it came to actually being on like ไอบอสไม่ยอดโดยตามเป้าแล้วเลยแต่เรื่องบิดคุณดูพรุ่งนี้นิสัยเดิมไอบอสเขารู้กันหมดแล้ว รู้กันหมดแล้วเหรอ I know obviously still fits that kind of roaming style but also in the มันไม่มีเป้าหรอกครับ in these plays where he could step up ไม่พรุ่งนี้อาจจะมีอะไรอย่างอื่นต้องทำไง so this feels like a game where Niski can get to Clear try back. to stuff a little bit if he manages to scale into ทำอะไรอย่างอื่น position and pop off in these later team fights. Tell you what, all I can think about is the Shy is playing Aatrox, and I remember a year where he played Aatrox, and he did pretty well in that particular year. Let's jump onto the Rift here for game number 1. And I do want to remind everyone, you shouldn't forget to log in and watch on lolesports.com to earn exclusive rewards WBG แน่นอนเกมนี้นะครับ for Worlds 2023, like drops, like emotes, ไม่ยาก icons, and loads of things. ฝีมือดิฟ Prizes like a high five from Atlas. Absolutely. They'll actually fly to your country. It's very rare drop, but Yeah, Nice. it is a rare drop. I elected to lose all my money on flights. That's what I aim to do. It's all out of my own pocket. Right, did not agree to that. man of the people. Yeah, that's how it goes. Sometimes you just want to give it back. Why ลางานเพื่อนคนดูไม่ได้เหรอบอส งานมันไม่ตรงอยู่แล้วครับ งานผมมันไม่เช้าก็บ่าย I had to double อัน down. นี้ผมมันงาน Respect. ดึกถึง Speaking of, ตี4 ตี actually, 5 I think that Matt งานมันไม่ชน แต่ว่าเผื่อไปทำอย่างอื่นไง You guys already illustrated it after the picks were locked in. How much of it is going to matter is going to be my big question. แต่ว่าจะพยายามมา Has a fair bit of comfort in his hands. เอาเป็นว่าจะพยายามมานะฮะ Xiaohu, a fantastic Ahri player, but I think that the Ahri is the thing that sticks out to me the most as far as this Weibo composition is concerned, because it doesn't add to the AoE wombo that the rest of the picks really lend themselves to. บอสจะบิดคนดูชัดเจนใจแง่ เกมไวไหมมันไม่ไวขนาดนั้นหรอกครับ Things like the Ahri because you're like, oh, okay, we can actually try and ฝั่งซ้ายมันมีตัวสวนนะยังไงมันก็ได้คิวเว้ย especially when you have the Doran Shield Star, you take second wind, and then ถามว่าเกิน 25 ไหมมันน่าจะเกิน 25 อยู่แล้วแหละครับ way more ต่อให้ยับแค่ไหนก็เกิน And that's why I think Xiaohu needs to start trying to get these roams off early, like try and punish the fact he will get pushed. แต่เลนน่าจะขาดแล้วก็ฝั่งซ้ายอาจจะมีสวนได้บ้างอะไรเงี้ย แต่น่าจะเสียมังกร This was เสีย kind อะไร of the concern I had when they locked in the Alistar is that แต่เกิน this 25 2v2 แน่นอน is going to go really rough for you in those early levels. We'll have to see, if Light can put himself in that really advantageous position. And I also do still have concerns about the fact that you're playing 4 melee into Renata. And if you don't โอ้ have กดอย่างนี้เลยเหรอ multiple angles of attack, เดี๋ยวโดนเลเวล 2 you're แฟ going ด to ทุบ be หรอก walking straight into the hostile โอ้ takeover, and you can see โห Karzi ไอ้นี่คาริต้า getting โหด choked จริง down ว่ะ so heavily. Crispy's playing past the minion waves. ที่ทุกทีมแบนอะ You've got nothing to be afraid of. And honestly, you don't have to worry until he's level 3, so you can really play quite aggressive.
aggressively in this position. A good call from Weibo to basically do what they traditionally do, กด which ยั is บๆ hey, กด somehow ยับๆเลย we're เลย going ล่าง to play around bot side. Either we're เดี๋ยว going วัว to แฟดทุกเวลสองตามสูตร วายแก๊ง or เฟิร์ส we're บัต just going to clear their top and make sure that hey, Light and Chris เอา can วาย get ไม่แก๊ง control เหรอ of this bot side. อ๋อวายห่วง Get the show ห่วง with the ไก่ range วายห่วง advantage. ไก่ And Weiwei now spot on a ward though. ต่อไปสมัยเหรอ I don't know if they can try and really do anything. Elyoya will อุ้ also ยแต่ be บี spotted ว่า on ตรง a นี้ ward พอดี himself. ชิบหายแล้ววาย Yeah, Elyoya moving down towards bot because he has the มาฟรี inside track here. Will be โอ้ spotted. เสีย but he's เสีย still ปู moving ด้วยอ up. ย่างนี้ Does now notice the ward, so we'll go back because if you try to overextend for that, Weiwei, you know, could respond and be down there pretty quickly. Charm just barely going to go wide here onto Niski, who is doing his very best to avoid these abilities. The Orbit Deception going to go wide, and that would have been enough to send him home, but he's going to go home anyway. Shy and Chasey just battling this one out. Of course, both Korean top laners that didn't really play in Korea. It's kind of cool. Yeah, I think Chasey though has had a little bit of a different story to the Shy. The Shy obviously reaching very, very high heights. Yeah, over a the bit of a different LPL. story. I would say that the story is a little bit... The one fact that I had was probably the only one that's similar. But that's the thing for Chasey. I think it's been a little bit of a sad time. We did get to see him back in spring playoffs where you had these pop-off games on Casante that kept at lines in contention and actually ended up helping them win that spring, but unfortunately hasn't really hit those high highs ever since. Has actually been punished for a lot of laning mistakes. So I think the Shy definitely a player that will look to do so as also on โอ้ bot ย side. ได้เลยหรือเป Lane ล่า mistakes might be punished again. We have seen this so many times. Weiwei down bot. อุ้ยดับเบิลคิวปะเนี่ย รีวิวแอช Yeah, แค่ well, ไหน he is ครั going บ to พี่ head บอ bot ส way, เป็นแน way ว away, ทาง but สำหรับ he ผม can เวลา just เล่น get มันเหมือน back ไม่ใช่ down ตัวดา here. เมจ Now he's อุ้ย got ไอ้ไฮ Chris ดิซัง quite เล่น well สวยจัด That's gonna be เอาแต่ไม่ first ตาย blood. Going over to Light. Chris เอ้า wants to get the ตาย bailout. Doesn't นี่คือ quite แอช work, เหรอ but ครับ they'll take แอ that ชเป็น one. ตัวที่ It was ระยะตี beautifully done by Chris. เก่งครับ Doesn't waste his flash. Hylissang commits everything to try to get this kill over onto Chris, and Chris says, "Sure, I'll just bail myself out and use that as additional tanking เป็น time." ตัวที่ It's ระยะ critical ตี though that เก่ง Carzzy was one of ประ the โยช ones น์ that เยอะ got แต่ the เอา kill, ตัวรอด because ยาก otherwise he would be completely out of this when he's down 13 คือต้องเล่นเป็นระบบ plus the แล้วก็ยืน kill. โพซิชัน He ดีจัด needed something back to stay relevant in the 2v2. I mean, the fact though that again you're kind of seeing this play from Weibo, it's ใน the ทีม bread ไฟ and ก็ butter ทำดา of เม the จ stage. No ดาเมจ worries, ยาก no แล้วเอา real จริง over there ถ้าแบบว่า for เพื่อน Vlad ไม่ได้ to ชงพื้นที่ให้เล่น expect. ฟรี So ๆ Weibo, อ่ะ they will still ต้อง get a ยืนดี decent อ่ะตัวมัน advantage อ่ะ when they got the kills over. This was my big concern, you know, with going with the Alistar. Alistar is a great teamfight pick, but if you don't pick something that can contest in the 2v2, Weibo have shown time โอ้แต่ and มัน time กด and ยับ time เกิน again อ่ะ that this is the play that they're going to go โอ้ for. โห The เล่ initial นล่าง moves here from Mad, pretty good to dodge out on the handshake. You know, that's nice from Carzzy dodging forward, but they just pulls aggro with the ignite. Hilly flashes forward to make sure they can't step out of turret range, so they do get the one kill back. But at the end of the หรือว่า day, ตบเด็กอ่ะ he just tanks it with the bailout. They get the kill, they get the plate, they get the denial of the CS, and Light is going to be in a really good spot once he picks up all this farm. Yeah, we might get an idea as ไม่มี to ทาง why ไหว this เลย course has been basically ไม่มีทางเลยอ่ะ throughout the world's Swiss stage. คู่ขวา So the Lightning's ขวา gonna แม่ง be โห the ด one กว่า that's เย gonna อะ be able to make that one work. As of course, difficult ฝั่งซ้าย matchup, ยืนเลนยังไม่เป็นนะ as คุณดู we illustrated earlier, but not if the Ash has 0 gold. As Crisp is walking forward, you can see Weiwei's making his way down once again. เว่ยเว่ยมาซ้อนสวย It's going to push him away, and that is a แกง good ไม่ run ได้ there from Niski as well to make sure that he is in the river. Oh, he's actually going to cancel the back, and now โอ้ Hylissang โห is ดูดิ in so มันยืน much เลนยังไม่ trouble. เป็นเลย There's อ่ะ a handshake, and that is just free stake here for Weibo. Yeah, it's a freebie. As โอ้โห Shadow หนัก came มาก back, อ่ะ Niski was the added man that I think made Mad feel บอกแล้ว confident that they could move down and ซับหยิบอะไรก็แพ้ mid laner here, we can actually match this ถ้าเจอ play. คา When ริต้า Shadow คู่ไอ้ shows up ตัว and เนี้ย all of a sudden, your มันต้อง 2v2 เป็น is คู่ hard กิน losing. You เจอ don't กัน have เล the ย flash แบบ from the เคสลิน European ลัก plate. อะไร So เงี้ย you give over another ไหว freebie here to Light, and you're going to lose the dragon. And the gold lead already really opening up. And this is what we used to talk about a lot when Xiaohu was on RNG, was how good he was able ล to งร้อยได้ read หนึ่ง side, เอาไหม match what his mid laner was doing, โอ้ understand what needed to เฮ้ย happen ถ้าไงก็ to ลง happen. สัก Xiaohu spots out สัก Niski, พันล้าน Weiwei's already positioned in river, and there's no real way for Mad Lions to try and ลงสัก collapse พัน the ล้าน bot ก็ side. ได้อยู่เนี่ย Now they'll end up setting themselves up for Dragon. They have full control over this bot side, and Niski wants to try and make something happen. Yeah, looking for the 1v1. Doesn't land the chains, though, onto Xiaohu. And Xiaohu's just going to be able to clear out the wave. And that is not so much gained here. รู้เยอะจัดตอนไปแข่งโดนหนักกว่า เอาก็ทีมไม่ไหวน้อง Weibo Gaming just kind of taking whatever they would like. Let's have a look at this one more time. Yeah, and it's really all about the map, right? You're looking at the map. They had this extra man moving down, or so they thought. So that's why they're playing so far up, so aggressively. Because Hilly's trying to bait them into the fight. They think they have a 4v3 setup, but when it's a 4v4 and you don't win it, all of a sudden Hilly's just going to be that free kill.
And now you get to continue this pressure on the bot side for Light and Crisp. You picked up the level 6-4 Light, so you can start to play heavily aggressive around Crisp as well. Plus the fact you have full control. ผมทำกิจกรรมโหวตไม่เป็นคนดูคุณโหวตที่ไหนกันอะ Dragon if you're sorry, Rift Herald if you really want to. I think the only thing you do have to be a little bit careful of is like a random Karzi ult moving up towards that Rift Herald and kind of changing that fight in favor of Mad. But honestly, with the amount of control the Shy has in mid, กิจกรรมโหวตทีมที่คุณนี่คุณโหวตทีมโหวตกันที่ไหนอะ Mad to really in a position to contest it. มีคนถามนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่ได้ค่อยได้ทายผลอะไร Chasey, who's doing his best to hold on, is in the farm department at least. อ๋อโหวตในเว็บต้องโหวตก่อนแข่ง I'm slightly surprised that Chasey actually went with the Sheen first buy because the Shy is basically just refusing to trade actual autos with him, right? He's just poking him down. The Sheen is going to do nothing for you if you can't actually get in for those grasp autos, those trades. Shy's playing really well around it, you know, making those little adaptations. He says, well, we don't need to trade melee. I can just be a spellcaster. I'm just going to press Qs on you and keep backing it up and slowly chip you down because the Sheen is worthless if you're not actually โหวตในท็อก It's also the fact that oftentimes ไปคูหาเขาให้ใบมากา we don't necessarily like it all that much, but it is something that you can certainly do. Chasey not going to go that direction, at least not for now. And we'll see whether he can get any of that value. Mad. ดูมาตั้งนานเกือบลืมปล่อยโอรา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 โอ
get enough damage here. The flash spirit rush is going to come through though, and Ari, a very difficult champion to lock down. Wei now having to deal with Niski as well. He has a Magnus Storm as now cease and desist comes โอ้ย through เว่ย as ไม่ตายปะเนี่ย well. And the realm may แฟด not ข้ามกำ be แพง as lucky, but he's นักร้องข้ามกำแพง gonna try อุ้ย and flash away. The charm is decent, โอ้นักร้องข้ามกำแพง and they do eventually pick the kill off. Niski collects one for Mad. The charm was huge there. It actually prevented Niski from going over the wall. Sets up beautifully, but Niski wants a bit more. Not going to be able to get it as Xiao, who's able to clear out the wave. Mad Lines, they thought they had the play, and Weibo turn it around. Yeah, they do end up getting that kill. ไฮริซังเริ่มมั่วละ It เริ่ม did cost them a lot, right? เริ่ม They kill off Weiwei, but เริ่ม it's เดินเกมนะ 3 flashes committed โน there. แฟดด้วย Also a lot of ultis, เรียบร้อย and now เสี่ยวหู no เจอ flash, ลูก no มั่วไฮริ ulti. ซังไป Next flash comes in. That's the abscond. It's a decent charm, but ใคร it's ก็ just เดา not เขาไม่ the ถูก inevitable. Xiao who goes ไม่เข้าก็เล่น down. They'll take a plate for their trouble as well. Big greedy play coming through from Xiao, who he was winning heavily on bot side. You can see that เน้น freeze มัน is ครับ going to cause ไฮริซัง Karthie issues as he's trying to make his way back into lane. เล่นล่างเข้าเลนไม่ได้ All this CS, Elyoya trying to play alongside them, but ลากเข้าเลนไม่ได้ เอ้าไอ้นี่ He has to flash, get แฟด himself บึ้บ out ไป of the น่ะ way. That is going to be the shattering strike to get us done, but not too much more, as Hillsong is going to at least tell everyone to stop the fighting. They will acquiesce for now, but here towards the top side, Chasey is continuing just to have a really tough time. ล่างเขาเล่นไม่ได้อะ And honestly, in these matchups, it just kind of gets less and less. ให้ใครครับ As you get more WBG อยู่แล้วครับ more CDR, your ใครดูก็น่าจะรู้ครับ chipped คู่นี้ away at. So we'll see. Weibo trying to threaten that dive. They had pulled Weiwei down once more, but this time Elyoya is in range to answer, so they're not going to go for anything super aggressive. But still, it is that 20 CS lead. It is this initial play here, though, with the arrow starting it off. โอ้แอโร่สวยจัดอะโคตร Niski ฟุ here ก you อะ can see goes in, holds on to the ฝีมือ dash ฝี because he มือ wants to try and โท follow ษที the chains, but I หมิ่ think น that's หน่อย your time out. So it ends up Niski then following up onto Weiwei. อยู่เลนไม่ได้เดินทั้งแมป And เลย then you'll see just here in a second as they go in over the จับ wall. ทางไม่ถูก Weiwei นะครับ is เจอแบบนี้ waddling for dear life to ทีม get จีน over ไม่ the มี wall, นะ but the charm ซับทิ้งเลนแล้วเดินแบบเนี้ย following over sends them back into the โอ้เจอ position, ช็อต but นี้นักร้องข้างกำแพงไป already there to try and follow up. And ไม่ then เข้า Hilly เลนอะ again making the difference here. Yeah, this is just great from Hilly. He committed the flash on the previous play. Now ไม่ makes ถูก use of แม่ง the X แฟด flash. ถูกแม่ง No flash, no ult หู available จับ for Xiao, หู who จับ could be อา in ลี trouble. Yeah, there's a cease and จิตใจมึง desist. ทำด้วยอะไรกัน The นะจับอาลี Spirit Rush is ทำ gonna แล้ว come through, เราได้ stolen นี่ away นะ by Niski. The arrow is unnecessary, โอ้ but แต่ล่างระเบิด looked วะ cool. And here on the bottom side, Weibo Gaming are going to answer back. This is not the mad lines that we see in the LEC though. They don't play for Niski. They don't play to try and set him up. And right now he's sitting at 3-0. Now yes, Weibo are น่า getting ยับเลยอะ big leads and big advantages on this bot side. เฮ้ยนี่ต้องแบนว่ะ But คา this ริ game ต้า is starting to turn into light versus Niski. It เกิน really ไป is. ไอ้ตัวนี้ Niski 3-0 at this point. They are going to be able to แม่ง get the เล่นเหมือน first ลอย down. เลยอะ Hilly may regret his positioning. คาริต้า as ตัว the เนี้ย tower is going down. Yeah, he's trying to get rid of Weiwei. He's lit on fire as well. There is ไอ้นั่นก็โหดอยู่ the เลยไอ้ลอยอะ strike and the cow. Not a whole lot of โอ้ places ปัก to go. เม่น Does ปัก have a เม่นละ decent amount of durability, ยังไง but I don't think ปักหนาม Garth's gonna offer enough back. Some more headbutts to come through here, but โอ้ look โห at all เป็น those ไง sticks, and they are going to be wrenched out for the kill คำนวณ for ดาเมจ life. ดี You Meanwhile, have on to the top question. side, can they do anything? The answer might be no. It's no, and now with Hilly just giving over. ต้อง free แบน kills, ว่ะ like, why คา are ริ you ต้า there? Under the tower, it's at what? Not even 10% health. หยุ I ดไม่อยู่ want หร to อก say he gives over the death, and that means that they can push on the tier 2 as well now. There's a TP here from Niski though, trying to punish.
เล่นเหมือนบอสแต่กากกว่าเฮ้ยคุณนานๆทีดูเกมเป็นหายากคนดูเกมเป็น I mean, really cool stuff from Niski, managing to get that kill 4 to his name at the moment. And now he really needs to be the one that carries Mad Lions forward in this game. You can see the setup here. Immediate ult coming through. Xiao tries to get away, but the lockup from the Vi, the Everfrost, and the Sun is too much. But as Azale was saying, why in the name of God is Hilly here? There is nothing he's going to do to hold on to this turret. Yeah. And they're going to be able to finish him off. I mean, you look at the map. Karzi's still over here. He's not even there yet, right? It wasn't even like he was close. There was no one else moving down. There's nothing going on there. So he just gives over a freebie, loses the ulti, and it allows him to push on the tier 2. But then Niski again, great punish here. ไอ้เสี่ยวหูนี่มันเล่นมันแข่งเวิร์จริงปะ No flash, no ult. Mad have ไม่ just มัน been ดูมันสนุกจัง in punishing Xiao here in mid lane. Every single time he's missing those resources. ไม่มีแฟลชไม่มีอันติ เดินไปตีป้อมหิวเพจ Weibo and get around Crisp's ultimate. Because yes, you've got Niski who's absolutely massive, but ลูลอย and the big thing that you have to กับ try and ลอย find is ใคร ways เก่ง to กว่า distance ลูลอยอาจารย์ลูเลอร์ from Crisp, because those ultimates are going to be a pain. The lockup that Renata can offer is going to ลู be เลอ a ร์ pain, ยังขอ and วิ even ชา not just having the hey, I'm going to yoink Crisp and send him เพิ่งโทรคุยกันเมื่อวาน to deal with you is those ให้วิชาไปอยู่ So this is where Elyoya and Niski have to work together to shut down Light in these fights. See what they can actually do. Shahu moving towards that top side. You can see there is no one up there. Managed to get that shove onto the outer turret. Niski going to clean that one up. Does mean that a lot of the gold for Mad is now far and away from any potential engagement. 4 minutes though on this next dragon. And only 35 seconds on the Herald. Could be the คาริ next ต้าโคตร moment รวย after อ่ะ this มีลุน siege คิงอ่ะ from Weibo in the mid lane. Hillsong off on the side. You can see now Niski's โอ้โห moving คน down. นี้ But Hillsong's ได้ already ใจอยู่ taking นะ so much อาริสตา damage. The autos fly through the rend, not enough to grab that kill as the Mastercard lane economy snapshot is not great for Mad unless you just look at mid เล่น lane. โอ้โหเอดีห่าง 2,000 เลยอะ Not great for the rest of them though, as Light is monstrously ahead here on this Callista. เฮ้ยไอ้เสี่ยวหูเล่นอย่างงี้ Composition like this that is built to enable him with Renata ตายอีก behind ไปแล้ว him. เสี่ยวหู That's a position for success. อ้าวแล้วคาริต้า There's a อุ้ hostile ย takeover ตี as เพื่อน Light ที is หนึ่ง able Nice to buffer on get it, through. too. Yeah, really cute with the Pierce. That was actually really cool. Yeah, hops เฮ้ย forward คนดู with ก็ that รู้นะ Q, ว่าผมพูด knowing ไปเรื่อย it's not gonna ยังถามอีกเหรอคุยเรื่องอะไรบ้าง It's delaying the auto attack time there, plus gets in the extra space there. ขยัน So well played. ขยัน And now ส่ง goes straight over to this. They want to keep stacking these แล้วพอผมพูดไปเรื่อย Weibo คุณก็ just หาว่า fell โม in. That was kind of everything used by Mad to see if they get in there. Hilly has to go for the resets. อ้าวแล้วยังไง Let's go for this, but the damage isn't quite there. เอา Now วาย Weibo วันพันแม่เข้ามา Yeah, handshake is actually going to miss as Elyoya gets in เว้ย there. ห่วง Weiwei is able ห่วง to ลิฟต์ take down this Rift Herald, but กูยัน there's ติ the โดนไป Everfrost, 3 ตัว the Rouse in ตีกัน so much นัว hostile takeover. โอ้ He แฟด flashes ออกมา the รอ wall ด again, but Niski เฮ้ย Niski flashes over as well. Everfrost is decent, เอจะโชว์แบก but เกมนี้เหรอ Shahu, who flashes away from the situation. Handshake เฮ้ย doesn't quite work แปลก out. ๆนะ Finally, Chris will go down เฮ้ย and also เฮ้ยถอยเลย they're able to get over เฮ้ยแปลกๆนะคนดู Here comes the Shy, พี่บอสฝาก trying บ to อกเซ็ต stack พี่ up หน่อย these ครับ two ว่าอย่าเดินไปเดินมานั่งนิ่งๆเลยคนเขาจะดูแข่ง เฮ้ย Massive, it is not enough, and Mad answer back. Mad are not G2. They will not let the Shy take this fight out of their hands. They flash over the wall. They punish Weibo because they can't take the Rift Herald. And Mad, this is the moment we're talking about. When you doubt them the most, they just come alive. Matters popping off in this game as Weibo looked like they wanted to re-engage. You can see there was some hesitation until all of the extra members showed up there from Mad. You know, even when Light แปลก pulled นะ out Crisp there, สหรัฐเกิดอะ you know, this is the initial play. คาริต้า is มัน gonna เป็นตัว kinda ตบต้นเกมนะ use life to be able to claim this Heralds. He realized, okay, I can't actually get out, so I'm just going to go forward and grab this up. Crisp gets ulted over the wall, but watch the hesitation here. They say, okay, maybe we can actually turn. I don't think they พลิก realized โผล่นะ the members were here because Crisp starts going back in, then Light's in trouble as he's being slowed down. Yeah, I don't think they expect to chase it to TP in. He had the TP advantage. ทีมไฟท์แอดกินคาริต้าด้วย Position to follow up, but Karzi flashes forward, doesn't get hit up by the Shy, finishes off the Callista. แปลกๆนะ At this stage, they're just able to follow up perfectly. แปลกๆนะ onto ตัวเอง Mad. That was beautiful เงิน stuff. ตาม I feel like if the Shy had have got like one more Q, maybe everyone dies. Hey. But the layering of CC from Mad. หน้าแตกเองรับเย็บปะวะ And มี they're ใครรับ keeping เย็บปะ themselves in it. They are in fact ahead in หน้าแตก gold as you have a look at the gold difference over time. Powered by ถ่ายคู่แรก AWS. It was เป๊ะ all เป๊ะเป๊ะ looking 3 อัน And now the Mad มาแตกคู่ไอ้นี่เหรอ alive. It is looking like a massive swing there. คู่ที่แทบจะ 100% Maybe น่ะนะ Shy had just gotten there a little bit earlier to actually be able to go for that engage when Light was still alive, โอ้ but โห he was แล้ว just so low. There was โอ้โห that brief moment of hesitation where Light แล้ว and ดู Chris ทรง were แตกเยอะด้วยดิ this fight. Can we not take that fight?
Chris took that one step forward and เมื่ Carson อกี้ just went for ตอน it. แรกผมบอกเลยนะลงพันล้านเหรอ That makes him so much more difficult for Weibo to deal with in these team fights. Even the ลง position พันล้าน or the Mad Lions have on things like Dragon in 35 seconds as well. It's going to make this much easier for them to get a second Dragon, try and keep Weibo in check as well. But there is a Rift Herald in the hands of Weibo. They were able to get Weiwei into that pit to collect the eye. Yes, it ended up meaning that he overextended, did fall down, but now they can use that to get some control of this river. โอ้ย Unless Weiwei dies, ไซรัส just ส takes กิล a หนึ่ง bit ที of เดียว damage. โคตรแรงอ่ะ He is the rel, but still, แล้วได้ they're ซอน gonna ย่า use แล้ว that ด้วยอ่ะ to get the ability to walk into the river. Now this is a big question here Wait, for Matt. You WBG. just won a big fight, but are you willing to actually take this? There's no flash on Carzzy. There's no flash on Niski. ซับอีกฝ่าย Shy does have flash, as does Crisp, and แม่งไม่อยู่เลน to นะ be careful. เขา If ควาย you กำลัง enter รี this บหาหรือ fight เปล่า and บอ you ส do lose heavily, Weibo are going to ปี be กมันอาจจะไม่เหมาะกับพี่วะ It's only second dragon for both of these teams. You don't necessarily feel พี่ forced ว่าปีก to มันอาจ fight จะ for ไม่ this เหมาะกับ one พี่ that วะ gives you so much extra tempo. แพ้นะเนี่ย Singular Inferno ไซรัสก๊อปอันติ is เนี่ย also a fair bit of damage. As you can โอ้ see ไซรัส on the flank angle is Elyoya. Can he actually get in there? Looks like Xiaohu is going to spot him out, but Elyoya had already vacated the area. Light wants to get as many of these sticks into the Drake as possible to make sure they skew the 50-50 if it does come down to that. WBG ตัวไม่ดีนะครับ Channeled here by Hillesang. That was a bit of a jump ตัว scare ไม่ as ดีนะ Stormbreaker gets Elyoya over the wall, but he's away from the Drake. We are just posturing for หน้า position แตกด้วย on ว่าแดก both ย่างด้วย sides. The volley's raining down though, actually kind of decent. โอ้โหแล้วอันติไป There is ค the รับ hostile แมส takeover. Weiwei gonna have to crash ต้อง down ก to ด get อัน out of ติ the way อ of อก that, and they're looking to burst เข้าไป them. รับมั They งกร do ไม่ได้ manage to แล้ว make it. ยังไงไฟ But ใหญ่ can หัวใจ they วา win วุ่น the ensuing fight? It's a good charm to connect เอ้า with แต่ Chase. คา He's ริต้า just ฟรีอ able ยู่ to dash his way out. Hillesang just gonna be the sacrificial cow. I think Mad might say that that's okay อาลี unless อาลีเครื่องติด Niski gets caught out. เครื่องติด It's สตาร์ท so ติดง่าย much money. ยังไง If he is going to fall ยิง down, สวนแต่ but ไม่ it's ตาย not ด้วย him, it's โอ้โห Carzzy WBG that ยังอยู่ dies. ยังอยู่ And the หน้ายัง Mad ไม่แตก Lions, they'll have to walk away with 2 dead. Man thought they could burst at the ยังรักษา Dragon, pick it หน้า up อยู่ and get away scot-free, but the return from Chris buys the time that they need, and the chase down potential with Xiaohu means they just can't get away. 2 ยังรัก kills ษาหน้าอยู่ going ครับ over for the sake of that Dragon. Really great angle there from Crisp on the ulti. Niski wanted to use this basically as a zoning ult to just force them off, so they go for the พี่ finish ให้ here. ใคร You นะค can รับ see that they're trying to burst it WBG down. They ครับ are able to do it, but look at that positioning from Chris แต่ว่าตัว over มัน the wall. Catches 4 of แอ them, ด if มัน not โหดอะ 5, ดิ and maybe even tag Hilly with the very angle. Chasey's able to flash and ถ้า get แอด out. เกิดนี่ Hilly หยาบ was นะ always เนี่ย going to be that one to go down. The problem is Carzzy no แต่ไม่น่าเกิดหรอกมั้ flash, ง no real way อ้าว out. We're โดน back จับ to โดนจับ live. Light could be in trouble. โอ้เรียบร้อยคอมโบมรณะ Niski's going to be able to connect the chains. Oh, The combo upper cross, mrana. and he just goes down in an instant. And that's exactly what Mad Lions need to do in the team fights, but they weren't able to in that last one. If Weibo were able to group up and prevent that access from Elyoya and Niski, you can see they have the They're gonna turnaround. start Baron. But now the Baron is up and available, Oh, never but I mind. don't think they can go for it at the moment. For a second, I was like, these guys are crazy. Jetsu, And everyone's walking Niski. up towards it. Like, that would be very brave, to put it lightly. But Niski, 7-0-2. 70 อ่ะ Absolutely is the hope for Matt in this game. We'll see if he can สเต็ป keep คาริ his ต้าไม่ได้ pressure เลย rolling, 'cause he is ก็บอก monstrously แล้ว good เริ่ม Xiaohu. เล่นแปลก jungle combo is ๆ ตอนแรกก็เหมือนลอยอยู่ missed แต่แบบไม่ค่อยเหมือน from ละ Mad Lions and LEC. We got to see it a little bit towards the. Hang on. Are we going Niski? No. We got to ถ้า see ช็อต it a ตะกี้ little ผม bit. น่าจะ They kind of just fell away แบบ to the wayside แฟดลากวายเขาป้อม Now we're actually แล้ว starting ก็ to get เดิน to โย see กหลบสกิล Elyoya หนึ่ง and Niski working in tandem once more, and that is a gold lead for sure. That's a ฝั่ง decent ซ้าย one. ตัวได้ That เปรียบ is นะคนดู 3,000. Yeah, it's a very good item in ถ้า the เลดอ่ะ is Niski right now. It does also put a big target on his back as well, and so that's a 700. แต่ฝั่งขวาไฟแน่นอ่ะมันเล่นไฟดีทีมเนี้ย That could mean a bit of a swing here for Weibo Gaming if they can actually get a team fight, but still. Feels like you say, Rob, it is the แบบนี้แหละ Light โอ้โห versus โดนจับนี่ให้เป็นผม matchup that we're going to have to keep our eye on. And so far, it's Niski that's come out on top. in that เหมื one. อนอยู่นะ ตอนแรก And ไม่ Light's เหมือน not really โอ้โห as threatened as he was earlier, right? His advantage has kind of โดน gone อะไร away อะไร actually, and they took away that dragon advantage. You know, ทำไม two ทีม dragons, WBG ผมคิดว่ากลางสุดในจีน two แล้ว mad, ฟอร์มไม่ they're ค gonna ง take ที่ on this top tier one. เผื่อ They เจอ are in อี a โว great ตบ spot. โอ้ I โห feel that they are definitely in the advantage at this point. ฟอร์มไม่คงที่ครับ Weibo ใช่ครับ wanted to be the ones getting every single ทีมนี้ objective with แต่ this ทีม early ไฟแม่ง game โหดจัดเลย with นะ Ballista, but they just haven't been able to make it happen. And this is where even though Carzzy's ผม behind, ชอบ he still โพซิชัน gets ทีม that ไฟมันมากเลย because if you've got Niski and Elyoya ไอ้ playing ทีม for เนี่ย side lanes, all right, cool. Let's just fire an Ash arrow over there. We'll คือ see if แพ็ค we ห้า can ได้แบบ capture someone. If it lands, เหมือน fantastic. ซ้อมมาแล้ว We ห can มื่นเกม immediately อะ jump in on top of them. But it is those picks that I think Mad Lions still have to try and play for to a certain extent, because we can see when Weibo are all grouped up as a unit, it actually becomes very difficult for you to play the dive style that Mad want to go for. And when Niski actually completes the death cap, he is going to be ridiculously strong. Has both of the
pieces there. The double large rod already has 10 stacks on the Dark Seal as well to be amplified by that death cap. So they really
want to try to shut him down soon if they can, but it's Weibo playing towards this top side, playing towards this สวัส Baron. ดีผมเฟ Do เกอ they ร์ feel ผม that ไม่ they're มี in a ค่ารถไป desperate แข่ง enough วัน spot เสาร์ to นี้ start ช่วย it? บอ Is ก the ผม real นี่ขอ question พึ่ง here. มา They do 3 have คน a ไม่มี lot of ค่ารถ skill on the Baron with the ที่เห็นเองได้สปอนเบนซ์เองบอกไม่มีค่ารถ available. Not quite as good as it used to be. They're going to try to Still force does things They away been- from Niski. Don't mind it. จะเหมือนได้ยอยยืนยิง รอยยิงเอ้าแล้วโดนจับเอลโยย่ามั่วเหมือนเดิม สุดท้ายความมั่วมันก็ยังอยู่ในสายเลือดแบบแมส เอ้าเอาจีน โอ้โหอันติวืดสกิลวืดหมดแต่ได้เดอะชายมาซุปเปอร์ชายซุปเปอร์ชายดิวจีน เอ้ายังไงครับช็อตนี้อุ้ยโอ้โหสวยจัดแล้วยังไงเอ้าเอ้าอาลีได้บาลอนโอ้โหเซฟเกมว่ะอาลีโอ้โหอาลีเซฟเกมว่ะโอ้โหถ้าตะกี้อาลีไม่ได้นะ It's absolute insanity in the pit there. โอ้โหดิสั่งยับเลย Weibo are lucky to walk away with that one as Mad focus down Weiwei. They get the kill on him after this pick onto Elyoya. They manage this really well. I think Elyoya just needed to flash. โอ้โหตะกี้ถ้าอาลีไม่ได้นะ Maybe not expecting that many members of Weibo to show up, but also then when you come into this, โอ้ยดัน you สี่ can see the position เช here. ซี่ Niski ดัน goes สี่ for the Ari chart ดัน to จัด try ระเบียบ position onto the back line, but แถว Weibo ตรง able to dash out. They're then using the wall for safety, and then Xiao โอ้ who อาลี just แม่งได้ barely with his dying breath gets in over the wall เกือบไป to secure the Baron for in favor of Weibo. Yeah, they get that, and that is huge for Weibo. โอ้โหถ้าไม่ได้ตะกี้แพ้100%เลย เอา เอาชิปหายแล้วแมสมา uncontested. And Elyoya เหมือนแมสจะมา I actually think that getting Soul Point here and the fact that they managed to tidy up some of the ตัว kills ซ้ายมัน kinda โหด evens อะ out ไฟ the อะ trade a little bit more แต่มันชอบโดนจับ unless อะ we see this Red ไอ้ Bull ทีมเนี้ย Baron ไอ้ power แมส play อะ get completely out of control. Currently about 2 minutes on that one as Weibo Gaming look to try and utilize that to get some of these side lanes in order. Niski Xiaohu walking towards enemy โอ้โห vision. เรียบร้อย Doesn't have a whole lot of information as Niski's gonna find it. That's the solo bolo. This guy's just out of control. 9-0-4. No one can Whoa, stop wow. him. The death cap is completed, and it's Niski V9 crushing it in this first game against Weibo. I mean, what a performance from Niski. I think he's had an absolutely stellar tournament. We're saying coming into this game, like Niski has been a top performer for Mad, and he's making damn Oh, sure wow. everyone knows it. And Niski, Phenomenal yeah. stuff right now as they're looking to see if they can use that pick now to get the mid lane turret, get vision, or sorry, get push in mid, get the vision that they need. แมสเดี๋ยวรอไฮรีเอาให้ This tier 2 and top เออ side. โอ้โหมาทายผิดคู่นี้เหรอเนี่ยผม Push happening, trying to come to terms with what's happening here. Not over yet though, of course. คาริต้ามันตัวมันไม่ได้เลทอะ Team fighting มัน capability แบบว่า and that มันไม่ได้ Baron สู้ is ไอ้นี่ still ได้ there. เอ้า There's a Magnastorm to ฮะ fly forward as Niski ไม่บอกนิกกี้ตายอย่างเงี้ยฮาเลยนะ on his back, but also has a big stun with that Everfrost. He now needs to try and run away from this แฟ one. ดมีสกิล3มี Weibo ไม่ตาย members ไม่ตาย looking for him, but he's got enough dashes. He will be okay. He also has a Magnet Storm of his own as Hillisang's looking for a potential re-engage opportunity. They're not going to quite get that. I just get to back away though, and you can look at mid lane. They've already got position there, and so Niski's just going to keep this up. เอ้าแล้ว Maintain จับว่ะ Xiao, who wants to เอ้า go. If at first you don't succeed, you try and dive on top of him เอ้า again. He manages to avoid the เอ้าแล้วทำไม Everfrost เพื่อนไม่ there. มา Magnus กับ Storm นิสกี้ now วะ is going to connect as well. Niski, does he have the เอ้า cooldown? The answer's no. And 1,000 gold เฮ้ยถ้าแมนมากับนิสกี้ชนะแล้วเนี่ย exchange for maybe their base. Exactly, it's the base. That's the problem here. The อ้าว Shy is ป้อม back. กลาง They're เฉ all ย facing, so they have to be อะไร respectful วะ of this. Mad don't want to get caught leaving here, but it is the one ช็อตนี้ซอนนิกกี้อะ shutdown เกม over onto เกม Light. พลิกเลย I mean, Baron's supposed to help you crack the base, but I didn't think it was supposed to be on Mad's side. Weibo have done such a are trying so hard. มึงปล่อย 90 เล่นคนเดียวเหรอ Finds a way, stop Niski, but he's ท่า such a อ้อนไป massive ไหนหมด threat แล้วไอ้เจ that น when they commit เกม everyone, สูสี they've ว่ะ already got the push from Karzi in mid lane, so Xiaohu, this is the initial pick. มันปล่อย Set Niski 90 up เล่น then คนเดียว to be that threat in the side lane, and then from Never that seen a position, chain. it's gone. ไอ้แมทแม่งหมื่น Abductive ไม่ชนะเนี่ยคนดู that much. ถ้าแม่ง That was เป๊ะๆหน่อยอะ absurd. That was เนี่ยมันไปยืนกลางกันทำไม4 คนอะ The Everfrost slow connects. Niski tries to โอ้ look โห for the turn here. He ถ้า was รักษา always ชัด letting ดาว go ไว้ชนะ in. เนี่ย The rest of his team is not there, but they're just trying to buy some time. Karzi throws in the Ash Arrow, see if they can make something happen. ไม่คุ้มนะครับ เสียชัดดาวใหญ่หัวใจว้าวุ่นอะ And you can see the gold swinging a little bit back. ถ้าแมสมาไฟ towards 55 Weibo จบแล้ว with ตะกี้ that. But at the same time, ชนะเลย they crack the base, and Weibo are just kind of roaming around as a squad. They're saying, you know what? แต่เวโบมัน This แพ็ค game ห้าอย่างเดียว cannot slow down like this. We can't allow him to play through side lanes. No one can answer Niski. We just need to start fights, and we just need to เอา outplay วะ them เอา if วะ we're going to ฝ่าย win ใหญ่ this วะ game. They need to try and get the fights on their ฝ่าย own ใหญ่ terms. คาริต้า Like ของ you can เต็ see มวะ Mad trying to hold on to vision priority in their own jungle.
Not necessarily working out with the Shy protecting that control ward. Hillsong in a bit of trouble. He's going to break the chains. Doesn't have a lot of great places to go, but he's going to be able to get back to the rest of his team. I love the Anathema's pick up from Weiwei though. Being able to put that onto Niski, not only does it give you the extra little bit of CC on him, the fact that you're not going to take as much damage from him is such a massive pickup here. ให้ฝั่งไหนถ้าตัวละครฝั่งซ้ายกินอยู่นะครับแต่ว่าไม่ดูมันเล่นกันดิถ้าสกีรักษาในกี้ได้ชนะแล้ว เซียวฮูเล่นแบบนี้แสดงว่าไม่เคยศึกษารีเพลย์ผมเลยดิผมอาริโน 0.1 Next objective fight. Show Because me, both man. of these big objectives coming up at exactly the same time is fantastic for Mad. They're the ones with Soul Point. They can give away a singular Drake, but if they manage to get themselves a Baron, they've already got an open front door towards. แมดได้มาก่อน4ก็ชนะอยู่ But you have to look at the vision over on this top side from Weibo. Like this is That's a lot of Baron. huge amount of Ui, vision chạm vào đi in lò. this area. There are just so many wards up there. So we'll see if Mad can kind of clear that out, can maintain vision. You know, they I think should be playing towards this Soul Wing condition. I think that almost secures it. When you're looking at how much damage Niski is doing, if you add in the Infernal Soul, it is going to get impossible. It feels likeแล้ว Weibo ดัก do จับ anything. เอาแล้วได้ด้วยป่ะน่ะ There's a headbutt pulse, but the rest of the team Oh, are ปิด going to be there เปิด because ไล่เลยว่ะ that's just been the last bit of time with Weibo. Chasey looking for a บอส flank เบอ angle, ร์ but รี่ Light is บอส going to spot ร him อใครเก่งสุด immediately, gets him out of there. น่าจะลอย Spotted on a ward. Now the volleys are flying in. The Shy might be อ้าวแล้ว cornered จับ here. Another ตัวเด headbutt อะชาย pulse ได้ is going ซูเปอ to ร์ come ชาย through. ซูเปอร์ชายไม่ตาย Goldrick goes down. He's staying alive for so incredibly long. Elyoya โพซิชันดีนะ goes gold and they're คาริต้า trying to ตี keep ฟรี themselves alive, but the hostile takeover is โอ้โห massive. สุดท้ายแมดก็คือแมดว่ะ Niski shut down immediately. ไฟคนละรุ่นเลย Chasey, nothing he can do. แม่งยืนห่างกันเป็นโยชน์ Alive, and they are all just dropping the flash forward, and the Shy will finish it off. แมดก็คือแมดว่ะคนดู target that you needed to pick, man. คนดูสังเกต WBG ดิแพ็ค5แล้วแม่งยืนเกาะ AD อ่ะ5ตัวคือเปิดเข้ามาแม่งยังไงก็แตกส่วนทีมแมดแม่งแยกกันเล่น Elyoya gonna look to try to steal this away. If he could get it, would be massive. Does have one pink ward, but มา can't ดิ do it too early, or it gives away that he's there. แมดก็คือแมด Whether he does time it correctly, he's charging the Vault Breaker. Can he get in there? And the answer is no, because he doesn't even go for ซับ it. เอาให้ตลอด Wanna ไม่ต้องห่วง sacrifice himself for this because it would have meant Baron as well. I think it might still mean Baron. เกมนี้แม่ง but no, โอกาส they're ชนะ actually แม่ง gonna แทบ attempt จะ it. แบบ They're just gonna take the reset. Yeah, I was about to say, 90% อะแมดอะ ดูซับมันเปิดนะ You can see here they all turn onto the Shy, but he managed ซับ to have เปิด the A Baron, Talk their core drink, เพื่อนยิง their ยังไงวะ healing. There is so much that keeps him alive, and now you've all overcommitted way into the position มัน for มันจะให้ Weibo, แอดไปยิง and A Talk Carsey ยังไง just อะ playing catch ผ up ม this งง whole fight. You've got Crisp and also the Callisto are doing so much work. There's little that you can do here as Matt. เอถอกมันกอดิงเกอร์ Really nice R flash there to actually redirect it to get the right มันลึกไปฮะ angle to get it through those WBG multiple position members of แพ็คกันดีเกินอะ Create that space ห้า for his คน team. ยืน Look ติดกัน at อะ the team fight damage from Light. If you create space for แม this ดแม่ง guy, he's gonna เปิด make ไป it ปุ๊บ work. กว่าจะ And เดิ this น is ไป on the ยิง other side. ทำดาเมจ Nothing done. ประมาณ 2 วิอะกว่าจะได้ทำ If you'd actually play that slow, draw Weibo into position where you can set up for flanks, that's perfect. Now, though, they do have those flanks, and Weibo needs to be careful. Here's an opportunity for Mad to try and answer back, but Weibo Gaming are ready. The arrow is going to sail by majestically, but not going to get anything done. As Mad still trying to get in position, but Weibo Gaming just walk away. They're going to try and look for a better opportunity, find the opportune fight for themselves. This โอ้โห might be วัว it. ลงมา There's the flash Magnustorm, only under 2 though at this time, but there's the Fate's Call. เอ้า They สวยปะเนี่ย try and get him away once again as คาริต้าตียากนะ He's going to get executed. And now, with the amount of disengage that's happened, Mad have regrouped. And it's the Shy that's trying to แต่คาริต้าของเยอะ desperately ว่ะ get something done ได้อยู่ here. ได้อยู่ Spirit Rush from Niski WBG can be utilized to move forward, but that is just a clean pick onto the jungler. I've seen this story เฮ้ยแมด before. เปิดบาลอนโยนนะ Hilly, though, needs to be เอาไฮดิซังจัดให้ Oh dear, the Infernal Chain's คนดี gonna คน come เดิ down. He's ม just dead. He does manage to โอ้ get a โห headbutt, but น่า that สง is สาร gonna เล be ย it. He hasn't bought enough time, and Mad are คน gonna ดี have ค to น back เดิ away ม from the Baron. Chasey ไฮ flashed ดิ in. ซัง All right, GG now it's the Shy that's trying to จ get บละ in here. Fate's Call gets the knock up onto Kazi, the priority target, but Chasey is trying to get this one done. Into the backline goes Elyoya, but Niski is charmed and destroyed immediately. The Shy Kazi time goes ละ all out. He's ซุปเปอร์ trying ชาย to get Light, and now, oh, he's ไฮ gonna ดิซังคนดีคนเดิม Chasey's going to fall down, and the Shy is just too big to deal with. Chasey tried to split up the fight, tried to take Light มา out of it, but ยัง the ท้ายถูก GA อยู่ making the difference, the bailout bot time, เกือบหน้าแตก pushes up mid. คู่นี้ They're going to be able to take this tier 3 down in mid lane. Weibo just straight up outplaying in the team fight. The Shy making it ยังทายถูก happen. ยังทาย Chris ถูกอยู่ making it happen. This team ยัง is ทายถูก looking อยู่ immaculate in the 5v5, and they're stepping forward. They want to close it out right now, Atlas. And even with that first pick going off, is now Elyoya is just out of the fight before he could even get it started. Hillsong is just going
ทำไมไม่มีเครื่องมือเร็วเลยครับจานบอส โตกะครับเซน โอ้ยอาริสตา Weibo showcased their ก็แต่เวโบแม่งไฟโคตรโหดอะแม่งแต่แม่งเล่นต้นเกมทุเรศมากเลยว่ะ in the team fight. Most teams, I think, in the position that Mad was in would have แม่ง crumbled ไฟแบบ against them. เล่น But เป็น the จัด way อะ that they navigate these ยืนติด 5v5s, the way that they're able to split it up and ใช้ make สกิล these แต่ละตัว skirmishes เรียง happen กัน on ดี both จัดเลย sides is really something to แต่ต้น behold. เกมห่วยแตกทุกเกม WBG Both from Shehu and Crisp over the course of that every time we saw Mad Lions going that step too far, taking the fight that bit too quick, it was a charm coming through from Shehu to keep Light safe. It was the Crisp ultimate that was coming through as well. But I think we've talked enough. I'm going to send it over to the desk, and hopefully it is the desk this time. To try to โหจริงๆแมทแม่งชนะแล้วคนดู รักษาชัดดาวน์นิส Thank กี้ you so much. The Shy, why do you keep doing it to us? Literally in those skirmishes, the fact that they couldn't kill him in that almost แม่ง last ปล่อย fight, and then คนแบบ oh my God, I'm 80 โซ so โล่ frustrated. แจกเงินพัน It's so annoying. Pedro, ใคร I ไป don't แซ even ง want คน to ดี see คนเดิมของพี่บอส I จัดให้ immediately want toจัด get ให้ into แน่น a อนคนดี replay that I have คนดี about คน this เดิม match because it really encapsulates how chaotic this มันต้อง game เปิดแบบ was. We're going to start off pause and we're going to มัน talk ต้อง about เปิด the แบบว่า technique ให้ how แอด it ได้ยิงด้วยครับ breaks down because remember at the start of this clip, Elyoya is dead. ถ้าเปิดแล้วแอดไม่ได้ยิงมันก็เท่านั้นอะ He face checked to try and get กว่า some จะเดินไปยิง information, so let's start rolling the ไม่มี clip. ดาเมจ And let's see exactly what happened. So the Shy is just kind of getting poked off on the side lane. The ultimate from Kazi has been used. We can roll the clip, แมทสู้4 ถึง production 6 ได้ team. ขนาดนี้ก็เก่ง And แล้ว you'll ครับ notice as well that like at the back of the pit, look at Chasey. So pause it right แต่ช็อต here. เนี้ยคือ So at เซ this ฟเกม point, จัดนะฮะ Chasey is just walking into the back line and ถ้า all อาลี three ไม่ได้ members บาลอน get เนี่ย CC'd แตก while แน่นอน the Shy is trapped on the back. Mad are actually going to do a great job positionally, actually keeping Kazi safe, hitting onto the back line. Niski working with his top laner to do as much damage as possible. And let's roll out แต่ the ถ้า clip ช็อต once เนี้ย again as they ไม่ได้ isolate บาลอน Weiwei 100% and แต get กเลย this initial kill. With the jungler gone มัน and จะ the เสีย rest of 3 ป้อม Weibo trying to retreat from the fight. Chasey once again with a great เสี่ยว ult หู onto แม่ the ง Shy. แจกนะ แต่ Means เซฟ that the ช็อตนี้ Baron ช็อต ends เดียว up getting stolen สวยเลย by the Orianna, the REQ. But it's actually Mad that end up winning out in the fight. But 2 of the Barons still remain alive. And it was just like a great representation of how chaotic this game was. Constant back and forth fights, skirmishes between the 2 teams, never really clear who walked away with an advantage. I agree, and I think it also showcased why it is so difficult, I'm going to say now, for the EU teams to beat LPL teams in a single game as well, because you need to have 100% focus 100% of the time, and you need to squeeze percentage 100% of the time. And Mad took เนี่ยครับช็อตนี้แพ้ their foot off the pedal for 1 second. They may never mentally recover from this. Niski was 9-0. That's crazy. They, I think, had a better scaling team, but then the fights down the stretch didn't go their way. I thought คือถ้าสวยจริงๆมันต้องแบบว่าไซรัสกอล์ฟอันติอะกอล์ฟอันติเรเนต้าไม่ก็แอชนะแล้วก็ให้วัวเปิดแล้วตามด้วยสลานติชนะง่ายๆเลยครับทีมไฟจริงๆแล้วจริงๆฝั่งซ้ายอะตัวดีกว่านะ the most powerful unit on the board off แต่คือไฮดีซังเขาเล่นไม่หล่ออะ ถ้าแมทเก่งได้ครึ่งหนึ่งของทีวันนะก็ไม่น่าทำอะไรอยู่ดีเพราะทีวันมันกากสูงสุดก็น่าจะที่ 2 ตาม in เค the ย same sentence like MVP Niski and then by the T1 end ofอีก the แล้วเหรอ game he was like a pawn. How many times do Aatrox have to ruin our lives? It's crazy. Like This is มันต้องเล่นคอมโบกับไซรัสครับ Thank you for counting, There Jack. I really was- appreciate that. เปิดแล้วก็ไซรัสตาม อันนี้เปิดไปปุ๊บไม่มีดาเมจ follow Specifically, Aatrox actually did ไม่มี wonders ดาเมจ for ตาม us. ไม่มี Wonders- อะไรเลย wonders for คือ us เปิด in the ปุ๊บ past. ทางดาเมจแค่ The shy แค่ทุบอะ Aatrox just แล้วก็ But เหมือน like ตัว when ฟรี I saw them engage onto him, both you and I kind of looked at แม่ง each ไม่ other โคตร and we มั่ว were like, ไฟอะ and it's flashbacks all over again. We ถ้า don't ทุบ care แล้ว for the เป็นอันติ cheering เรเนต้า back ตาม home, ยังไง but ก็สวย It's It's frustrating frustrating. because I was so optimistic that Matt had this in the bag. I felt like that they were picking good fights, they were choosing good moments, they were trying to punish แต่ถ้า Weibo ก๊อป as Ash ก็ best as they could, ก็ but ไม่แย่ก็แรง it อยู่นะ ended up just being เอาหาย about ไป the ตัว side. หนึ่ง The last 2 team fights, it was his Aatrox that created the most chaos, the most problems, and Matt didn't have an answer. And Xiaohu is like, all I need is 1 charm. I can be down. So 10 deaths. listen, I don't care. if they would have lost, if Weibo would have lost this game, I don't think Xiaohu would have mentally recovered from this, because for those of you who don't know, he has been getting absolutely eviscerated by Chinese social media for the defeats that they have had so far at this World He's like, Championship. and thank you. getting solo ถ้า killed by 8-0 แล้ว Niski ยังไม่ชนะ 50 ก็ times in one จ game บแล้วแห wouldn't ละ help. พอดู Probably didn't help either, but they got the WBG Oh, it's crazy.
but I mean, I can't help but be, happy that it was a close game. อ๋อแอดฝั่งเดียวกันเหรอ I actually wouldn't have given ผม that มึ to นมาคน Matt ดู before this series, right? ต้องก๊อปใครวะ Because เร they นา haven't ต้า really had a good World Championship yet against อ้าวมึนวะ non-European teams. But as you say, mentally, kind of the idea of you get the advantage in the mid lane that is แอดฝั่ง huge. เดียวกัน You actually make the เอา right ลืม decisions. You get the picks. You actually out team fight them for a fair margin, and then you don't. When This is Do Matt's pit, do problem pit. though, in the same thing as NRG. Some fights look really good, and then others they just look very disjointed. Even in that mid fight that we saw, they were fighting 3 versus 5. Like, it's very frustrating that like I feel Niski's actually having อัน a นี้ very กลุ่ม good 02 tournament นะครับ overall. But Mad as a team is ถ้างั้น disconnected. ต้องก๊อปใครวะ And I think that ultimately เร comes นาต้า back เหร from อ something we hear เร from นา the ต้า coaching staff all the time. Hilly and Aljoya, when they're on the same page, this team does seem like they are ก๊อปอาลี unstoppable. ก็ไม่โหด But the moment that they อ๋อ lose ก๊อป that ไอ้เนี่ยเร็ว synergy, ก็ได้ปะ everything falls ก๊อป apart. เร็ว And it's super frustrating to watch because this was a super winnable game that they ended up losing. ก๊อปเร็วก๊อป They're เร on นาต้า your side, again. แต่ตะกี้ไม่ได้ก๊อปใครเลย That makes sense that they would pick that. So yeah, let me know. Is there anything? It's weird because like, do you have to change anything? No, really. I don't think so. I think ban Aatrox. the Niski's champion pool from when he won the MVP, one of those champions was โอเคปิดเพลงก่อน ไม่เป็นไรนะคะพักผ่อนเยอะๆโอ้ยหลงทีม คิดว่าอยู่คนละฝั่งกับแอชทีมเดียวกันเหรอ โหแล้วถ้า80ไม่ชนะเราจะชนะตอนไหนอะกลับบ้านนะครับแมททีมไฟไม่ไหวทีมไฟแม่งแน่นจีนแต่ WBG แม่งผมนึกว่าโหดกว่านี้เนี่ยแม่งสูสีแมทนี่แม่งแบบโหถ้าสูสีแมท ล้อกันไปเถอะหัวเราะที่หลังดังกว่าส่วนผมคงได้นั่งร้องไห้อีกรอบ เฮ้ยคุณเห็นการร้องไห้เฟเกอร์เป็นเรื่องตลกเหรอ คุณเห็นฉากเปิดตัวไหมร้องไห้มันแล้วเปลี่ยนเป็นแบบร่างเอาจริงแล้วอะปีนี้เขาจะร้องอีกไหมโอ้ผมว่าเขาไม่น่าร้องครับ ผมว่าไอ้คนร้องน่าจะเป็นซัพพอร์ตตอนเนี้ยสรุปพรุ่งนี้ไม่มาจริงๆหรอ จะพยายามไงพรุ่งเนี้ยเดี๋ยวถ้าไม่มาเดี๋ยวบอกในเพจ เดี๋ยวถ้าไม่มาจะบอกในเพจนะครับ ไม่จะได้ไม่ต้องรอ แต่ถ้ามาก็เวลาเวิลด์จะพยายามมาโตเป็นควายแล้วยังจะร้องโอ้โหนี่พิมพ์เอาฮาใช่ไหมถ้าคิดจริงๆนี่ไม่ใช่นะถ้าพิมพ์เอาฮาก็ได้อยู่ไ
ได้สิทธิ์แล้วไม่มาเอาพรุ่งนี้มันไม่มีให้ดูมีสิทธิ์ยันดูรอบชิงมันได้ยาวๆอยู่แล้วครับแต่ว่าอาจจะมีแค่บางวันที่ไม่ได้มาเฉยครับถ้าเฮียไปเสียตังค์โอ้โหนี่เป็นช่องขวัญใจนักลงทุนแล้วเหรอจากทายผลเล่นๆเผลอๆมีคนไม่ดูเอลปะเนี่ยมาฟังอย่างเดียวตอนพี่ป๊อกแข่งกระแดมก็โดนคนดูถูก BM ด้วยใช่ไหมครับใช่ครับพี่ก็ลุกขึ้นสู้เหมือนใน MV อะน้องพี่ก็โดนดูถูกเหยียดหยามพี่ก็ลุกขึ้นมาพร้อมกับพลังหมาไปไหนมานอนครับตอนนี้หมานอนอยู่กับแฟนครับโดนยิงนะบอสทายผิดโอ้โหโดนยิงเลยเหรอโหทำไมช่วงนี้ทายถูกเยอะผมทายตามดับส่วนใหญ่อะแล้วช่วงแรกแม่งดับดีก็แตกดับอะไรก็แตกช่วงนี้ทายถูกเยอะเพราะว่ามันอาจจะเป็น พี่ แบบ บอสค่ะฝากถามคร่อนหน่อยค่ะว่าชาตินี้มีโอกาสจะเลิกเบลไหม เฮ้ยไอ้ก้อนหรือกอนไอ้ก้อนชาตินี้จะเลิกเบี่ยวป่าวะคนไม่ชอบเยอะด้วยไหมพี่จะผันตัวเป็นโค้ชทีวันไหมโอ้โหเขารู้จักพี่หรือเปล่าแต่ต้องย้ายแคมป์นะย้ายแคมป์มาแคนาดานะไม่งั้นพี่ไม่เข้าทีมทีวันต้องย้ายตึกมาสร้างที่นี่เดอะชายคนเกาหลีครับเพราะว่าซูเปอร์ชายนิวจีนสมัยพี่บอสแข่งทีมในซีไม่มีใครไหวพี่บอสได้จริงไหมเรื่องกลิ่นตัวตอนนั้นอาบน้ำอยู่ครับตอนนี้ไม่อาบของจริงน้องตอนอยู่ไทยพี่ก็อาบอยู่ตอนอยู่แคนาดาแทบไม่อาบละAsh Renata. Maybe it's telling us a little bit about what's been happening in scrims behind closed doors with a few of these picks that have been very, very good. Speaking of picks that are being good, Callista has certainly been up there. That's going to be insta-locked by Kazi this time around. This time Light not going to have that opportunity, but into it, you can just do exactly the lane we were talking you can give about. Renata Ash, yeah, exactly. I think it โอ้ would โห be really หยิบ strong. คาริสต้า Brave มา would be จะ pretty โชว์ hype. เขาเหร We'll อ see what วะ they end up actually locking in here. แอดโชว์ไป Rumble is available. อีกทีมอะ Zaya is banned out, as is the แอด Orianna, but ตบสวนโชว์ to ไป me, Renata makes so much sense here. You don't have to draft your AD on 2, obviously. You can take a contested pick like the Rel, draft your AD on 3, try to get a winning 2v2. And I just feel like if Callista's not enabled in the 2v2,
this pick has so little value because you really have to play aggressively in these 5v5s. It's much harder to actually get consistent damage out because you're so low range, you're so สตรีมที่ไม่กิน vulnerable when you're really in the mix of เฮ้ยมัน things. หนาวจริง So คุณ if you don't have that winning 2v2, Matt is gonna have to do an หิมะ incredible job of creating space for หิมะ Carzzy ทับ when it บ้าน comes แล้ว time อะ to team fight. Well, I mean, it could be หนาว just ชิ the บหาย same เลยตอนเนี้ย idea they went for last time. Go for the buy, go for Niski on this Silas. I mean, it worked out well. At least then you can try and play for early dive and like try and make a place happen there. But I think the fizz is the angle. The blind fizz. Yeah. He's for sure locking it in. Yeah, I think it makes a lot of sense. You get so much mid-priority with the fizz, in the early game. All jokes aside, it's going to be the Ari Vi, tale as old as time as far as pick combos are concerned. But is it just me, or is that such a grief into Renata? You're going hardcore single target pick against a champion that has bailout. To me, when you play against Renata, you need AoE. When you play against Renata and Zillion, it's pick denial. You need AoE damage. You need high DPS to be able to make those decisions very, very difficult. So I find this really surprising. I feel like Mad basically countered themselves. เกม 2 ใครครับยังถามอีกเหรอครับ And now they can just get WBG อยู่ their แล้ว Oracle band out as well. So it's like you're gonna แม have ท a losing นำขนาดนั้น 2v2. ไม่ You're ยัง gonna be สู้ไม่ไหว 5v5 อะ by Ari into แล้วถ้า Renata เริ่มใหม่ rail. มันก็ไม่ไหวอยู่แล้ว I don't know, man. เกมนี้มันน่าจะ I เน้น mean, กว่าเดิม especially อะ when you're going to WBG be able to, as you say, like take away some of the support picks. You've now got this Aphelios who, yes, will struggle a little bit in the laning phase, but that's going to be able to pop off way Boss later with the FTD amount of protection that he has. เอ้ย as birthday well. เว้ยไอ้ And Frank you've already dove yourself in on top of Frankfurt them. เหรอ So now the Aphelios just gets the free hit the entire time the rest of Mad Lions are CC. When is he even going to struggle in the 2v2 if you ban out some of these aggressive picks, right? Because if it's just Hilly That's on fair, something like the Alistar again, you have no prio. It doesn't matter if the 1v1 is advantageous for the ADC because the support is กลับบ้าน generally ครับ what แมท drives that early laning phase. We saw it from Chris last time. He's standing past the wave 1v2ing, right? And you can't really do much about that as Carzzy on this pick unless they have some sort of an angle. So I'm really curious to see what that final ban is. I don't think you care about Alistar at all. As evidenced by this final game. So they're going to go for another really aggressive Hilly pick. One of his kind of old school specials is that Pike that he's known for. So they take away those high variance, all-in style champions. And the first thing that I thought about was the fact that Rakan is still up and available, right? Has been extraordinarily high priority. But I really liked that Weibo decided not to ban that one away because you can crush that lane in the 2v2. Yes, in team fights, Rakan is always going to be good, but this sets them up for that early game power that they've been playing around so much. So I really like that. The Silas is going to be taken away. ไฮรีแซงมันโยนเขาเป็นสไตล์เอกลักษณ์ไปแล้วครับ Not going to be playing that as he's on the other เขาเล่นอย่างนี้มาไม่รู้กี่ปีแล้วนะ Let's see what Light is going to lock away. Yeah, I'm curious. ตอน now คู่ what กับเล็ก the ๆเล็กๆก็ยืนงงอะ Hilly. Could go towards a Nautilus and actually just have that point and click CC to try and follow up with the dive. Yeah. But it could also be a thresh angle, honestly. Like you get the opportunity to look from fish for some of these hooks. You're not as annoying if you end up with a Renata ult that's going across the top of you. I love this And pick. now you've actually got maybe a lantern that can take you away from some of this rumble damage. So maybe this เกม is เนี้ยวัวได้ go for the thresh. How do you War winดี against เกมเนี้ย this? Like even with just the 4 picks. แต่ how do you ฮาริ win ซังมัน against เบื่อ this ปะ in a เบื่อ 5v5? แชมป์ Who's going to have final pick? ขี้เกียจเลือก We ละ don't ask วัว you exit, don't ask these questions. Oh. Exit the Right, drop. yeah, That's yeah. how you do it. All right, congratulations. Let's have a remake now. Yeah. Did we? Did we? Yes, We I think for sure dropped out. That's why it Okay. dropped down. So Okay. there must have been some sort of an error with one of the picks or something. Yes. We will be replaying that entire draft. That is not how you get to do redo pick and ban. It's not how ผ that ม one อยากให้ works. พี่อาบ These น้ำ picks ทุกวัน have ครับ been เพื่อสุ locked ข in. อนามัยที่ดี Looks ธรรม like ชาติ something ต้อง else อาบ It was a น้ำ good try though. Respect. ไม่ต้องอาบน้ำเอาหรอกครับ You gotta คือการ take มี any น้ำร้อนอยู่ครับ opportunity you can find, you know. But that's what we're going to go for. So just going to get พี่ back ก็พูด in เล่น the น้อง draft. พี่ก็อาบอยู่ We will have exactly the same picks sorted out. And what's the optimal อาจจะมี pick บาง that วันไม่อาบ Xiao can get to แต่ส่วนใหญ่ก็อาบ make นะครับ this team as good as possible? That's my question because he doesn't play all that ผม many. ติดตามพี่ตั้งแต่ I อยู่ guess BNK Jace ครับผม kinda stands โอ้ out นี่ with กิ the ลิ fact อะ that you probably โอ้ wanna นี่ make กิ some ลิ damage. I mean, you โอ้ can นี่ do กิลิ Jace, but คน you ละ also คนละ have ทีม waves น้อง on physical damage, Ni- obviously, from the bot lane. But DKT even น้อง if they go an AP heavy top side, as long as they have strong 5v5, I'm not super worried. So if I'm him, I'm just picking to not lose the 1v1 because I feel like the other 4 picks have almost guaranteed you win 5v5 already. I think Matt is really going to be in tough. You can't even get any sort of an advantage with the top lane pick because there's not really any amazing answers to Rumble. Like there's no, haha, I got you, you blinded Rumble. I picked this. That is going to lose. So it's definitely not tough. Jax. We figured that one out. Yeah. We have seen Renekton do okay. I think Nar's in the all right. matchup. Nar's all right. I think there are picks that can be okay, but they are tough. It's definitely a bit of a tricky one. And with 2 picks to go here for Mad, it is really difficult What's the to code, get yourself Dagda? into a better Yeah. position. But Dagda, you know, you've got to know, right? Thanks.
I'm curious. I'm curious if it is a Kennen angle for Chasey. Maybe you actually go. You can like 1v1 eventually the Rumble. ดับใครดีกว่าล่ะครับ Disrupt for going into the back line. เดี๋ยว And if you can ยัง maybe ไม่ได้ set ดู up ดับเลย different angles of attack there, maybe แต่ไม่เห็น that's แว an บๆมี angle. ลัมเบิลอะ But แต่ลัม honestly, เบิลเป็น this draft is a toughie by ต้อง every shape ต้อง and เจอ fashion. ตัวอะไรอะ And a roughie. คู่กับ Yeah, Y a roughie and a toughie. That's not a combo that you're looking for. แอบหลับ No, that's. We've seen Wombo วันนี้ combos ผม here ก็ today. เพิ่ง That is เลิก definitely งานตอน one on, เท่าไหร่วะ negatives list. Unless 4 ทุ่ม you're a Weibo fan, in which case you're having a เพ very, ลีย very ๆอยู่ good time. Of course, this will be the third time that the Shy has played the ช่วงนี้ Rumble. ไม่ค่อยได้นอน There's เมื่อคืน stuff and flex at mid lane, but เมื่อคืนไม่ค่อยได้นอนกินกิมจิ And to be fair, you can never count a กิน team กิม out จิ from แล้ว the ปวดท้อง draft. มาก The draft gives you advantages. It does not play the game for you. True. ไปที่ทำงานวันนี้ก็โอ้โหเข้าห้องน้ำรัว If Mad do get ahead, there's the ability ไป to กิน kind กิม of จิ run over เยอะ one of เมื่อวาน these games, ส right? ด We saw how น้ำ far กิ they ม got จิ ahead through mid lane. If you can get the กิมจิ Ari ไข่ by ข้น ahead, if you can play from that position of power, maybe you can just overwhelm them with ป the วด amount ท้อง of มาก dive ตอนนี้ they ดี can ขึ้น draft ละ and really kind of, you know, at that certain point, hey, if there's an มีเพลียอยู่ overwhelming amount of dive, an overwhelming amount of damage, the bailout doesn't always save you. So ไม่ฝืน there's อย่าไหว definitely angles ไม่ไหว for อย่าฝืน Mad ได้เป to ล่า get things done, but if I was playing, you know, one side of the draft or the other, I almost don't even care what the final picks are. I'm เฮ้ย so heavily ไอ้ favoring การ what Weibo have เองเดียวโนหนึ่ง gotten เลย because I just พี่ think ให้ it has ease of execution. It has winning 2v2 bot, basically almost guaranteed. โดดงาน and เปล่า it ครับ has top ทำ lane งาน that's เลย gonna ครับ push แต่ว่า almost มัน guaranteed, and you have counter pick in mid. So ไม่ได้ really ไม่ได้ is อาหาร tough. เป็นพิษนะ แต่ว่า Speaking of tough, we have done some investigating ของ and เขา it แรง showed that Weibo Gaming was hovering Nico, and that pick will be locked. เนียน The โดด lobby is งาน being remade with the same picks and Oh. bans, so it's not Rumble. It is Nico. Oh. So Nico was actually disguised as Rumble in pick and ban, which is really cool. Not only inside the game can you be a different champion, but in the draft as well. But you're not allowed to be, so we're going to remake it. So that's the Shahu answer then. So Yeah. Shahu was picking on 4 and they're leaving the เพราะว่า top หนู lane เป็น because of the introvert Shy ไม่ค่อยสูง to สิงกับใคร fly. So interesting. หนูขอ Because ดูของลับ if พี่ you're ได้ not ไหม willing to go towards a Jason and worried about the mixed damage, then hey, there are going to be a lot more AD options I think that are up there for the Shy. So that does make some sense, but now ของแรงก็อยากกินบางทีมันก็ต้องการ you're gonna แซ่บ have ๆไง better time in that top lane if you're not having to deal with the Rumble. กินส้ม Yeah, ตรง I mean, ส้ม you can try and take it ตำ away for yourself as well. Maybe Chasey wants to go towards that, but yeah, I mean, honestly, my biggest worry was having that Rumble alongside a Rel Ultimate. I mean, obviously, there's a lot of opportunities แสบตูดไหมครับ for Weibo to still play a lot โอ้ of โห disengaged ถามถึง style, but at least it's not going to be ถามถึง as ตูดเลยแหละมันก็ vulnerable here. But, ก็มีบ้างอะน้อง yeah, I mean, I think if you end up taking the Rumble Ultimate across with a Vi, that gives you another combo that you can try and play through. Now, obviously, you're still quite AP heavy with the Ari there, but maybe, just maybe, that's enough that you can try and finish some. ก็พีพีอยู่เมื่อคืนก็ I think it might be a Silas ban, and it is กว่าจะได้หลับก็ back into the draft, of course, เอ้ย as it will be ประมาณ Nico locked in 7-8 next, โมง and then we will go about the draft. So Interesting. there it is. So Nico not transformed. ดาร์ฟ to ฝั่ง Ryan. ไหนล่ะครับ So Nico does get ดาร์ฟฝั่งไหนผมว่าก็ไม่เกี่ยวอะ I think ฝั่ง WBG ขวาแม่ง Soldiers is totally fine for Mad because you have มัน Kalista ไฟ and ดี you ครับ have Vi. ฝั่ง You have ซ้าย enough แม่ง physical ดาร์ฟ damage. ยังไง I think ไฟ it's ไม่ดี absolutely มันก็ fine. แพ้ I just really want to see what is Hilly going to draft because if he can't give something that makes me คื believe อ they ผม can ไม่ต้อง win ดูดาร์ฟ 2v2, ฝั่งขวา I แม่ง have so many กินอยู่ concerns for this Mad draft. แต่ถ้าวิเคราะห์ดาร์ฟจริงๆนะครับเกมนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับฝั่งซ้ายเพราะว่ามีเรนาต้า ตัวจับเยอะแล้วโดนเรนาต้าเนี่ย เล่นยาก เฮ้ย โซลากะมาไง is going to mean so much in that bot lane. It's all about the Soraka. เฮ้ย It's โซลากะ all มาไง about can you hit those Qs because not only are you dealing damage, you're getting the โอ้ health เจอแจ็ค back. ว่ะ And I think a lot of it as well is, hey, look, can we keep these divers alive? Get that Soraka ult to try and keep them up and topped up as they go in. Maybe you วันนี้ไอ้บอสแม่นหรือเปล่าโอ้ I mean, it is going ก็ to ให้ be แชทตอบเอา very แล้วกัน tough. I think this is definitely something ไม่อยาก where จะคุยเยอะแล้ววันนี้คุยเยอะ we แล้ว need to try and smash bot lane. Let's try and have แชทบอกเข้าไปวันนี้แม่นหรือเปล่า we need Elyoya to play around this bot side to enable that. They just needed a pick that could win 2v2. If you don't have a pick that wins 2v2, good luck. There's just no way, right? You'd have losing lanes kind of across the board. So Hilly pulls something out. We have to see if it works. It is kind of that EU classic. We have seen some Soraka do really well from a number of different players. Trimby's one of the guys that I think of more recently. But Soraka definitely can be very strong. That being said, if you fall behind, it can be really tough to kind of have value. So I agree. It's got to be all about bot lane. Maybe you get Niski ahead and then you try to move that pressure down towards bot. But Karzi and Hilly must win, it feels like. Yep, this is going to be the first time we're going to see เพื่อนบอกเปิดมั่วดินักเล่นตัวหลังเฮ้ยถ้าอย่างนี้ก็ไม่แน่นะถ้ามันเลือกตั้งแต่เกมที่แล้วน่าจะชนะได้อยู่นะแอคจัดก็ไม่ได้แอคเท่าไหร่หรอน้อง Karzi of course pretty good at playing with Soraka alongside his Kalista. See whether it's going to be enough to get Mad over the line here in game number 2. They have to win 2 in a row
to be able to stay alive here at Worlds. Otherwise, a loss here, they will be going home. Weibo Gaming will be moving on to that 2-2 match. So much volatility as you get further on in the tournament. That will give them a shot at qualifying to the knockout stage. They definitely have a good shot of making that run if they are able to do it here. They're going to be one of those teams that people are going to be terrified of. Oh yeah. You know, in this lower bracket of making that run. There's some really strong teams that are already down there, and it's only going to get harder as we move forward towards that 2-2 mark, where there's going to be so many tough teams. Well, it's not going to be an Infernal Soul to start us off this game, but you can remember to connect your League of Legends account with Prime Gaming. คนที่ชอบพูดว่าไม่ได้แอคคือคนที่ชอบแอคใช่เหรอครับ Have I done it yet? ผมไม่ได้แอคนะ No, I did it immediately. ฮันดิซัง Got โอ้ to โห make sure that I can represent my เจน้อง because you know I'm a big fan of Pastry Time and Heimerdinger เจอตัวเฟิร์สเลยเอาซัสเทนมาอย่างแรกเลยผมว่าเขาเอามาสู้เลนนะ I made sure that I did not learn Heimerdinger's turret name and stuff like that because it's all just numbers I have no and gibberish. idea. Yeah. I made sure I didn't so that his legacy could live on as being the guy that knew the Heimerdinger spell name. That's true. Yep. That's how นี่ that ครั one บ goes. ผมโอตาตัวปลอมตอนนี้ผมติดอยู่ในคุกผมต้องเงินประกันตัวขอพึ่งมา good 5000 excuse ขอบคุณครับ for นี่ laziness. เนื้อ And you have to be creative to make sure you can live with yourself for those levels of laziness. I was trying to segue it, but I don't think you can segue lazy into this game because These players aren't lazy. Let's get on the ring. พี่บอสเลยที่แชทเป็นคนบอกเองจะได้อ่าน They're ไม่ all หน่อย friends. อะไร Oh, is ถูก Scar's 1 ผิด 3 มาจากไหนน้อง towards the bottom side? I think he might be. ถูก 4 ผิด 0 วันนี้ Been quite a few of those. ถูก 4 ผิด 0 Okay. Let's see how this early lane goes. As already, Shahu is trading with Niski. Blooming Burst not going to do too much, just one tick. Still pretty even as far as these trades are concerned. We'll see. Can Niski get the same kind of lead that he got in the last game this time on the Ari? It's a big ask. He had a monstrous lead, went godlike early on that Silas, and was playing so well around mid lane, but nicely timed on the E there from Crisp. And he wanted to use ลองภาคด้วยจะดีเลยครับ ภาคไม่เป็นแล้วครับ But really, anytime you're playing against Soraka, it's just all about how many Qs can you dodge, because the trades go so health positive when you hit one, because you're dealing damage and getting all the health back. It also amplifies ภาคมั่วเป็นอยู่ W, so it's ภาคนร all กอะ about how many of those can you dodge. Yep, really nice. Speaking ภา of ค dodges, ดีๆไม่เป็นแล้ว Chase จำชื่อสกิลอะไรไม่ได้นะ Shy not going to be able to hit that Q, and therefore the Kasante able to win out in the trade. Yeah, I want to see though how we're actually going to get this played from Headlines because ideally I'd love to see them. Hey, we get push. Let's go. ชามาลีก็ส่งจุ๊บ get some vision down. Allow Cars and Hilly to try and play through this. But if you actually ทำไมเขาไม่สลับฝั่งคนแพ้จะได้เลือกฝั่งครับผม แล้วเขาเลือกบูไซด์มันเป็นฝั่งวิลเลจเยอะ on this bottom side to actually try and get that vision down, but at least at the moment Elyoya will be down on the spot lane, and we already know the way คนแพ้มักจะได้เลือก ganks, so we'll have to see if that's maybe something he wants to try and go for. Well, so far it is just Weibo Gaming weathering the storm. Decent little silence there, but Hillsang's going to take a bit of damage back as well. Crisp just ภาค trying to ไม่ make ได้ sure เพราะมัวแต่โมภาคไม่เป็นแล้วครับ bars even. Of course, trading into Soraka often just feels bad. โมเป็นอย่างเดียวตอนเนี้ย There's just a fair bit of extra sustain in that lane. Having a look over here, you can see Vision in the river. Weiwei is going to possibly just crash on top of it. Oh, he's going to see Elyoya. He's going to be spotted on the Elyoya board มัน now, so ไม่ now ได้ he can เล look ย for a เพื่อน lane gank potentially. เอ็งมาทำไมอ่ะ Or โอ้ could มา wrap ตี around and look for Elyoya, but instead มาตีสีฟ้า Sky's Bloom, and he is going to be spotted out. เฮ้ยมาพยนต์นะ Just going to be ถ้าจะ some บวกอ่ะ biffo here between the two junglers. Aftershock is going to wear off. ฝั่งซ้ายได้เปรียบนะครับ and 1v1 happening at the same ช่วยไม่ time. ได้ That silence was fantastic though as well. โอ้แต่ก็ยังเสียปูอยู่ดีว่ะ Hillsang is going to get pushed back เลน by ดัน the ให้อ่ะ handshake, but you can see the junglers are going to disengage. Mad might need to hold off. จะว่าไปพี่บอสกับเฟเกอร์ก็มีสิ่งที่เหมือนกันอยู่นะ เคยร้องไห้ลูกโป่งเหมือนกันเลย As you can see, the Xiao who had already started to try พี่ไม่เคยลองนะครับน้อง จำผิดคนนะครับ down towards the bot side and over the dragon pit, but not really in a position to contest that. He's going to reset แล้ว now โร and อี try หาย and ไปไหน go for ตาย the ครับ top side scuttle as well. But honestly, you may see the contest here, especially the Shy trying to get onto Chasey who has no ทำไม mana. เลือกโซโลกะมาเอามาชนะเลยแหละไม่มีอะไรมากหรอก Land the chains. ไม่มี Will be pulled สูตร back. แบบ Doesn't have any more โดน cooldowns, โป๊ก so อะไรหรอกค we'll รับ be เอามา fine. ชนะเลน Manages นี่ to แหละ get the cannon as well. If you've been to the church มัน of ชนะ Thor, เล you น know ต้าไง they're แค่นั้นแห not ละ actually very useful อุ้ย at เรา all. มี As, เซียว oh หู my เราจริง goodness, วะ the blooming burst hits เรา two. มีเซียวหู Doesn't เรา get จริง the third. Wouldn't have quite been enough, but Niski I think is going to have to go home. Very likely, it's going to have to be really careful เพราะ about ถ้า Xiao. เลือกตัวอื่นมามันโดนเลยนะ It's ต้า pretty กดหมด dicey เนี่ย because, as you say, Chasey เขา really ก็ low เลย mana, but เอ did อ want Biscuit, เอา I ดี think, มา there ดี 'cause กว่า he's got a little bit of injection of mana, and Kasante's mana เอา costs มาสู้ are เลน ridiculously low.
just a little bit. That Q is kind of disgusting when you're able to spam it like that, but I mean, still, the Shy doing a good job of keeping control up there. Scuttlecrab does end up going to โอ้โห Alioya. เซลหูมันเอาจริงเกินว่ะเกมนี้ He just came back. And he also didn't get all of his health back, tried to make sure that he got back as quickly as possible to get the extra experience. And so Niski now at 50% as he heads home. And Xiaohu, every bit of damage he can get is pretty much free value as the cleanse is going to be used here. But now Crisp is in trouble. He has to use กิน his ลูกชิ้นเลย flash. ครับอร่อยมา You'll ก take that trade if you're mad. กิน I ลู think กชิ้น they're ไหม getting pretty กิน awkward ครับ for Weibo down on the spot side. They need some sort of coverage because they haven't been able to get the wave in. You could see earlier, Hilly and Carsey were just holding that wave. They know they have the advantage in the 2v2. This is going to stack and bounce eventually. So I think they may just be taking a recall here, but วันนี้ติดปีกเลยเหรอครับใช่ Alioya ครับ moving down, they could be in trouble. Yeah, I think they need Alioya to push, but there's the Oh, kill. Zel The Pop Hu. Blossom does come Solo through. down. Xiaohu's looking for it. Niski not going to take too much damage here because, of course, he doesn't have Ooh, all dude, of his items yet. Niski Top is still going to have to team flash and away Dod, from it. Nicely done there by Xiaohu to get the play Ao onto kén Niski. à? Uses the level 6 advantage, but Alioya now in this bot side. There's the CC. Kazi Ao in trouble, pả and phòn. Weiwei was lurking in the brush, and now the Vault Breaker will be turned around. Never mind, he's back in onto Weiwei, taking a fair bit of damage. Kazi needs to be careful, but theยังไง silence onto 3 is massive. Just going to get Weibo out of here for now. Alioya needed to be down here because you still had that Gravitum gun to set up onto Karzi, who has no เฮ้ย claim. ทำอะไรอ่ะ Flash forward for the Pierce, but he doesn't quite land Gonna it. die. And there's the Gravitum as well. Red, white, โอ้ยช็อตนี้หนัก Vault Breaker's decent, but that is going to be first blood. The bailout is in as well. It's not quite going to be โอ้ย enough. ช็อตนี้หนัก Alioya picks up the double. โอ้ยจบ White is going to collect one as well, though, and it is just a bloodbath in the ADC bottom lane. I mean, the kill going across the line is huge. แต่อย่างดีนะ Karzi วายได้สอง thought he had the play, but as I was just saying, the Gravitum was still up for light. He has no cleanse on Karzi. He goes to play, it fails, and immediately ภาคไม่ได้ Weibo แล้วก็แพมไม่หยุดเอ้า Yeah, he's trying to look for that big play, flashing in for the Q. Unfortunately, this time, the light at the end of the tunnel played for Weibo and I love that crushed one. you as you went in. We got to watch it one more time. I mean, I like this initial trading กลาง here. แมต Utilizing this to rock กลางแมต out. Big silence comes through. ไม่ไหวนะ Gets เก some มนี้ really good เมื่ chip อกี้หมด damage. พลัง Light is completely But then it's Carzy who tries to go big here, gets the level up, โอ้โห flashing ยังไม่ forward, ถึ does ง not connect. ใครพลาดวะจริงๆช็อตนี้น่าจะได้หมดนะ But then no flash, no cleanse. We're back to live. Yeah, in the meantime, Crisp is Ow, just going to ow, get ow. punched. That is going to be the kill. เฮ้ย going เอลโยย่า over มันมา there. ว่ะคุณ Call warning, I think, as we came out of the replay. Xiaohu. Niski not going to have the charm. FTX เจอ GXTPA ไปไหนหมด Xiaohu's แล้วครั offering บ back พี่ a lot of damage in the mid. This will give ตก control กระป๋องหมดแล้วน้องพวกเนี้ย to go for this dragon though. They already have the push in bot side now. รุ่นใหม่เขาเดินละ But Weiwei, he still wants to try and fight this with Xiaohu. That ultimate is just about to tick back up for Xiaohu. Yeah, they're going to have to get out of their light here by himself towards the bottom side. And you can see Chris making his way back in. Chasey with a very large minion wave to deal with. Just Shy is being thrown around like a ragdoll a little bit. And it is Chasey that is a bit worse for wear under this turret. Shy having a really good day today. And that is ทำไมวันนี้มีปีก secured by มัน Weibo. มันไม่ผิด Shy สักเกม making อะน้อง such a big difference in that last game. Him and Chris, even though it was light picking up ไม่รู้ทำยังไงวะ those พี่ were ก็ the ไม่ two อยากจะ biggest โม้เยอะ differences อะ for me in แต่ the น้องก็ 5v5. พยายามถามจังเลย And they're back on the same champions, right? They have that ability เอาง่ายๆพี่แบบ to really โคตรแม่น make อะ all วัน the เนี้ย difference here once again. And we talked น่า about จะ Matt 5-0 really needing to win that bot lane 2v2. They were winning out in pressure, but the fact that Light got a kill and an assist from there, and Carzy, spend his summoners, got nothing for it, means that this slight CS advantage, well, it's a pretty good CS advantage. เอาวายกดอัน Doesn't ติ really สุร mean กะใบ much because it's not going to amount to a gold lead. Well, we're looking for that cease and desist from Alioya. โอ้ยนี่เชิงดีไว้ยไอ้ไลท์ On the edge of the He range. can't Still even get has over that flash wall. It's too available. fat. Yeah. Yeah, I think at เนี่ย this พอ stage พี่ it's just a โม้ case of มันก็มี hey, แบบ help here, คนไม่พอใจอะ but help แล้วน้องก็ Crash, ข but ยัน he's now ขยัน left. ถามกันจัง Weiwei's เลย now อะ in the area. I don't think Karzi knows this. No, he doesn't. There was no pings. They didn't spot him. They had that เฮ้ย scuttle and that ward over คาริ the ต้าทำไม wall. ยืนอย่างนั้นน่ะ See โอ้ him. อ๋อ There is the crash down. The Magnus Storm onto 2. The โอ้ point คาริต้ายืน ultimate โคตร as มึนอะ well. Is now Kazi is going to get healed by อ้าว the wish. He's trying to dance his แล้วสุร way กะ out ไม่ of ถอย it. ด้วย He knows he's not going anywhere though, and Light is going to secure it. Hylissang just with some star balls from under the turret. And it's โอ้ not คา gonna ริ be ต้า enough ยืน to โคตร get มึน any sort of kill back. Meanwhile, Alioya finds a cease and desist onto the เดี๋ยวชายกดอันติ Shy, who วิ่ง just หนี says, ครับ I'll just press world ender, look for a flash, and gets over a big fat part of the wall. Hey, at least you managed to get Alioya who can start up the Rift Shard and take that, but Hilly, you already stuck around Oh. the last game. What are you doing? What are you doing, Hilly? โคตรหนัก Two games in a row. It's โคตรหนัก flashback to last game. It's the Alistar play Hylissang. again, sticking around, trying to greed for some golden experience there at no help. Gives over another kill, and it's to Light, plus the plate, โค plus ตรหนัก the อะ CS ยิงหนึ่ง denial. มา Light is เพียวๆ now อะ gonna be แล้วโดน miles อะ ahead.
And You he's see on this an pick at Aphelios. least. Yeah, this was one thing working here for Matt is this he's lying in wait. Handshake was nice, but there's nowhere for Chris to go. I mean, Chris gets caught out here. Great pick from Mad Lions to โค try ตร and หนัก set this อะ up, but this here is just crazy for Mad Lions from start to finish. You want to guarantee the wave crash, but honestly, that's too big of a wave to try and hold anyway. So they could have just backed away, fought, and then come back to lane in a good spot. But because they stuck around to try and get that extra little bit of damage, Weibo were able to get in with a really good gang time from Weiwei. เอ้ย Now ด้านบน Chasey หูยเอลโยย่ามันมาว่ะ Pulled back by the chains, but now Elyoya is โหนี่ถ้ามันเป็น gonna smite เบ the ลเวต Shy. นี่มันมีโอกาสชนะเยอะเลยนะ Trying to take this, but it's just มัน gonna เป็ be น a วา push ยดิ ahead, and that will secure it here. ต่อให้เกิดไปก็เป็นตัวแบบ And that's nice. ตัว That's ซอม something บี้ they อะ get out of that earlier play. They forced his ต้อง flash, เข้าไป they ตาย forced his ulti ให้ on เพื่อน that play. So there's the follow-up. He just got back to lane, does die. JC's going to be able to push in. He already got one plate off the earlier play. โหนี่ And ถ้า now the Sheen can whack away. ถ้ามันเป็นเบลเวต Grab นี่ a โอ้โห second plate up on that top side, but Xiaohu's เกมนี้มันแครี่ได้นะเว้ย significant advantage there, and they have that advantage down on bot side. So the Cassante being a bit อุ้ย ahead. ชิบหายแล้วไฮริ is ซัง nice, ปิด but is it enough? โอ้ตายเองไหมเนี่ยไฮริซัง Helsang is going to find Weiwei. He อ๋อ gets the ไม่ crash ไม่เอา down. ไม่เอาเพื่อน Sounds ไกลไป quite หน่อย long enough. And now Chris not going to get any handshakes from over the wall. Weibo just going to settle for some shellfish and go about their business. Looking at the top of the screen, a very เอลโย slight ย่านี่ advantage โคตรโห here ด for เลยนะ Weibo คนดู Gaming in the end. That's ต้น still เกม holding เก่ง on. อะไรเก่งหมดเลย Similar feeling to what we saw last game as JC แต่ทีมไม่ไหว just to get an all out under the turret, and that's going to spell the demise of the shot. I, for one, am shocked that Cassante was able to do that. I've never seen it like that แพ้ทุกเลนชนะแค่ป่า Cassante, but Elyoya, great timing there, moves up into the top side to try and help finish that one off. The Shy getting baited just a little bit. แต่เลนบนโอเคอยู่นะ Elyoya going to make it happen again. Yeah, if you want, I can เลนบน introduce ไม่ you to แย่นะครับ Showmaker. He has a lot of things to say about Yeah. Cassante. He's pretty good at it. As Charm is going to connect. A little bit of poke there from Niski. Nice work as he makes his way แต่ into เอ the ล bottom. ย่านี่แม่ง Alyoya also 4 kills here now on the Vi, so he'll have to do a lot of the น่า heavy ไปอยู่ lifting. Fnatic He's gotten every โหดเลย single kill for Mad. Does have that early mythic, but Weiwei on the other side has his completed as well and is hovering again around this bottom side. They're just denying Karzi as this win condition. They're trying to hold him down. But it feels very similar to last game, right? Where Oh, look at Light mid. has the Mad lead. want to dive mid, I think. So whether they can make it happen is immediately out of the teleport. Shahu is going to be charmed. It should be all right. They get the plate and they move on out. It does feel exactly the same as the last game, though. Dive heavy on โอ้ย Mad. อัน You've นี้ got โหดว่ะ Light เคี that ย you น need เต้ to try and take down. Yes, you've got good opportunities to try and go for it, but we've seen how good Crisp can be on this. Xiaohu even having the extra little bit of, hey, I'm going to buy space for life. It feels very, very difficult for Mad, even with the kills that Elyoya has, to try and turn this one around. สนใจมายูทีมนี้ได้นะไฮริสันเล่นคู่กับปูมาตนาอาปาเมนพโยสิกปาลาฟอก Nothing เฮ้ย in the lead for anyone. He'll see, Outside yeah. of the one Infernal Drake. Next Dragon going to be up in ไอ้สิ่งนี้ 8 ตัวโหดอะ seconds time. It's going to be a Chemtech. See whether Mad can even that one out as well. Yeah, Mad would love to get a kill into a Herald drop, get some sort of ไอ้เอลย่านี่ significant ตัวนี้ reward. ของ That's why I ดี kinda เลย thought they were going to be looking for that dive around mid because they knew that Xiaohu was coming back as เฮ้ยตัว Chris อี is กแล้ว all out. Yeah, another roll out onto the Shy here as Chase is going to eat the CC. Oh, It's the nicely Shy. done. Worldender is going to give the Shy the movement speed though, but the dash is going to be Ui, there. The ui, Q the is Shy going to miss. เอาเพ He's under the turret. The Shy just touches everything. And Chase is going to fall. คนนี้มีช็อตให้ JC โชว์ will ตลอด dance no more. Just got his ankles broken by the Shy in the top แอคเลย lane. แอคเลยจะใช่ Wanted that kill so bad, wanted to push for it, but the Shy Shy แม่ง with แอ the คเลยว่ะ side steps. That had the most nice work kid energy to it I have ever seen as Xiaohu looking to try and get them out of the river, and he is going to be able to achieve his goal. Now Weibo Gaming, the added advantage that they have, this plate is going to go over to the Shy as well. It looks like the second Drake is on the menu. Billy just going to be able to step forward, try and get some vision control over ก็ this. ดูว่าไงไว้พวก I ติด don't แอค really อะ think Mad are in a position to contest Hey, this that's at the shouldn't. moment, though, especially with the position the Crisp is in. An ultimate over the top of that wall caused major issues for Mad. Oh man, now we have to collect คนดูชอบไหม ourselves พวก and ติดแอค see whether this Drake is going to be contested or not. Xiaohu in the mid lane is going to push this wave out, and Niski is going to catch it. So back to just neutral. โอ้โห You can ป่าน see นำคนเดียว Elyoya with all of those kills is the only one ahead. It's a very similar MasterCard lane economy snapshot as what we saw in the last game, but this time it's Elyoya instead of Niski. And on the reset, it's just going to be a freebie for Weibo. So you're playing into the Kalista. You're the one with 2 early dragons here.
and it's not going to be that chem tech, which means pretty much all of them are very good. You know, I'm sure that they're hoping that it's not going to be a cloud toll, but even that, I think with their composition, is pretty good, especially for the Aatrox. I was going to say, for Weibo, you're happy out. I mean, the fact you end up with the two dragons against the Vi, Ari, Kalista, but โอ้โหช็อตนี้เดชายแม่งถ้าเป็นคนอื่นน่าจะแตกนะ อีแล้วประชิดตัวโอ้ย The Shy really just found โอ้ช็อตเดียวเอาเพย์นะมูฟเมนต์วะ Just felt like he said, I have you now right where I wanted you. The high ground, Chasey, it's over. สวนดีไหมสวนอะไรครับ Well, now Mad are set up for a bit of a gank onto Xiaohu. There's the Pop Blossom in answer. หมายถึงไปแมทเหรอโอ้ยไม่มีทางหรอกครับ He's got the stopwatch, and now Weiwei is there. แมทไม่มีทางชนะอย่าฝืนเลย Now Hillisang is a sitting duck. Ooh, Moonlight Vigil just barely going to go wide. Now Light's looking for it. There's the flash from Kazi. The Shy is running his way underneath this turret. Can they get this dive to work as Hillisang is going to come on through there. They don't find the hostile takeover, but there's the infernal chains. Kazi just trying to get as many autos as he can, and Chasey is going to be here. Keep the rest of his team alive, and Mad will walk away, but just barely. They walk away, but it's a lot of flashes forced, honestly, on both sides. The Shy uses TP and Flash, Weiwei uses Flash, Chris uses Flash for that R Flash again that he's been loving to go for. Really prioritizing setting up the angles here on the Renata. ผมต่อให้แมทเงินนำ 5,000 เลย The Shy was wrapping around. สุดท้ายทีมไฟก็แพ้เว้ย It is Weibo that pushed them back, that survive again. ไม่มีทาง And every time one of those plays fails for Mad, you have to feel like that clock is ticking. And I think they know that's why you're burning that many flashes to try and make something happen on that bot side. But now you get the Shy who's able to walk back up towards top side. He's got the Gore Drinker. เกมที่แล้ว 8-0 ปล่อยเซรัสเดินคนเดียว I think Weibo will take it a little bit slow for a second, wait for some of those ultimates to come back up, and maybe that gives an opportunity for Mad to try and contest on towards this, because they actually didn't use as many ults in that equation, or at least, sorry, their ults are on a shorter cooldown coming into this one. Well, Shy now looking for another opportunity. Niski getting knocked up. There's the Infernal Chains to pull him back, but out of cooldowns, and okay, everything's going to miss, so it's going to be fine here for the Shy. มันกากเกินแม้น่ะคุณ Mad looking for คุณ another ดูไฟดิ round, but they're not going to be able to get it. The eye gets poked. She's going to move back มัน though. ไฟทุเรศ Weiwei is going to ทุก coax ไฟ her over, and it looks like Weibo Gaming are going to ไอที retain นี้มันเก่ง control แค่ of ต้น this เกมจริง area. Kazi going to break the chains. Still, Weibo Gaming collect this. Can they get the เป็น eye? แมน The อะ question เก่ง it ต้น looks เกม like อ the ย่างเดียว answer is yes. As now they're looking for even more. Pop Blossom, the flash forward from Xiaohu. The Hillisang is going to get the wish out, but Kazi's not going to survive through it no matter what. Stun comes down, and now Light is just going to clean it up. Niski onto the turret. He might survive, but the rest of his teammates may not be so lucky. เกมเมื่อกี้ไม่ได้ดูต่อสะดุดแม้แตก To knock down these structures. ไม่ไหวครับ มันปล่อยไซรัสเล่นคนเดียวแล้วก็โดนชัตดาวน์แล้วก็แพ้เกมหนักอยู่แมท Maybe they can even just kill the tier 2 as Xiaohu defends mid, and Weibo are going to explode this gold lead here, as I think this turret's gone as well. ต่อให้นำ 5,000 ก็แพ้ผมว่ามันระบบทีมมันทุเรศเกิน From these guys, Xiaohu with the flash pop blossom, Nico, such a good team fighting champion, and Xiaohu, if he's ever been anything, it's an incredible team fighter. Yeah, I mean, the setup in this is absolutely gorgeous. The flash forward onto Hilly, the get Karzi as well. He's completely taken out of the fight, and Mad are just running for the hills. They want to try and play for picks. They want to try and play for some sort of advantage, but Weibo have shut every single door, and now the Shy is even contesting Elyoya on the jungle. Yeah, I think Elyoya not going to be able to. ไอ้บอสพาช่องแชทเล่นพนันเหรอโอ้โหผมไม่เคยชักชวนนะมีแต่ช่องแชทมาถามตอนนี้จากคนไม่รู้จักก็กลายมารู้จักกันเนี่ยเผลอๆไม่เคยดูแอลด้วยแต่ละคนเข้ามาถามกันใครชนะใครชนะ They were wise to it. A lot of pings came over from the Weibo side as Mad jumped into that brush, and I think Karzi may have given away the plan. I think if you're Weibo, you're perfectly happy to just go, hey, we're just going to farm waves, right? You've already got 2 dragons. That's a massive advantage for you in this one, because realistically, you're just waiting for Light to come online. He's at 1.5 items. You give him a little บางคนถึงทักเพจมานะ He is so far ahead. พี่วิเคราะห์ให้หน่อย Weibo can handily take this game. And he's moving towards LDR. พี่มาไหมมาอ่านเกมให้ฟังหน่อยผมเล่นเกมนี้ไม่เป็นรู้เลยแม่งเล่นเกมนี้ไม่เป็นแล้วมาขอให้อ่านเกมให้ฟังอ่ะรู้เลยแม่งมาจากไหนกัน
And you can see it is Hex Tech Soul, 2 early dragons, 2 Weibo, even though they're not playing with the Callista. It's up in 10 seconds. And พี่ผมเล่นเกมนี้ไม่เป็น they have got to fight for this. แต่ชอบดูพี่มาก Are they in a position โอ้ to โห do so? ชัดเลย Have to find out. Shahu just going to take care of the mid lane to give them as much priority as possible in this. แต่ถ้าได้ส่วนแบ่งเอาไหม point going to be so much pressure for Mad to deal with, and like มันก็โอเค it's a pretty good one. Best in slot. Yeah. Shy now looking for an angle with the portals. Certainly something that I imagine he's pretty happy about. People have their opinions about the different rifts. This is one I could imagine. เล่นไม่เป็นแล้วดูทำไมก็มีอย่างเดียวแล้วครับ Now Chasey. โอ้โหเชซี่ Honeyfruit, but it might be Position. dangerous. Zelyoya going to get over towards this trade. And now the Aatrox looking for that angle. เกมนี้ There กด is โอ้ vision. โหคลิกเมาส์ครับ Should เก be ม able นี้ to คลิก turn เมา it ส์ off. No. Not going to be able to do so as now they just get over that. เอ้าแล้วโดนจับ The Shy มี Aatrox Godinger hasn't necessarily worked out in the past. Now Weibo Godinger looking for their opportunity as well. Light has some good guns for this fight as now Chasey just dealing with this trade. เอ้าวายได้ว่ะแต่ว่าดีโก้ยกสวยครับ As the pop blossom flies through the hostile เรียบร้อย มาหล่อนนะชอ almost a triple, but it's Shahu that locks it down. 3 kills for Weibo, and they could just move over towards the Baron that just spawned 40 seconds ago. Oh, Karzi, that was not Baron the push they wanted to Shaw. lock into Weibo. They managed to take the fight of the dragon. Yes, man, get it, but Baron is the bigger prize in this one. Weibo, they just focus on the fight. Elyoya, great smite to be able to secure it, but at the end of the day, Mad cannot match Weibo in the 5v5. Light is 5-0-4. He's massively fed. The Baron is going to be theirs, and with that, likely the chances for Mad in this tournament. And that's what I was going to say. It's คน heartbreaking เขา for ทำมาหา Mad กิน after ไหม ถ้า such ทาย a ผิด good โอ้ game โห one สง in สาร this เขาไม่มีเงิน series. บ้าง Being unable to find any Goat sort of gamble success in game number 2 with game. โอ้โห They try to turn onto the Shy, but โอ้โหขนาดจับเต็มๆยังไม่ตายเลยอะ The follow-up that comes เอ through ท็อก from ไอ้นี่ Weibo, มัน there's just มัน no ดีของ chance. ว่ะ There's no chance, and it looked like Karzi ยอม failed โด to น secure จับ over แล้ว the ก็ wall ดูด there. เลือด I คืน think he was trying to follow up. But if he doesn't get there, they don't have enough burst damage. They can't actually knock him down. He's level พี่ 13. ทำคลิป Buy สอน us a มา lot ตัว of หน่อยครับ gold. ไม่มีใครใน But ไท you're ยทำเลย not ครั going บ to จะเป็นประ one-shot โยชน์ this มากครับ guy. ขอบคุณครับ And โอ้โห Weibo มาโค crush you ไม่เป็นแล้วน้องตอนเนี้ย again. Try to get มีแต่ shots. แม็ก They โค just อะ know you can't fight front to back. ดูคลิปเก่าๆก็คงได้อยู่มั้งครับ ใครจะด่าจะว่า They're ให้ trying เก to ม find โม these บ้า creative มัน ผมก็ไม่ angles, สนใจหรอก but นะ they're เขา so คือผู้มีพระคุณพวก difficult เขา to เลยบวก find. รัวๆเลย And ครับ Weibo just really are not FC giving them Hydisen any นะ options to get a foot in. And now it is about a 6,000 gold lead. คัมแบ็กไหมครับ ไม่มีทางหรอกครับ ไม่ต้องหวังเลยฮะ ฝั่งซ้าย 0% Mad just trying to defend their ตัวละคร base. So difficult to ต้น do so. เกมด้วย Hylissang in trouble. Oh, has to flash. Get out of the way of Shahu. Could have spelt certain death. 0% ครับฝั่งซ้ายไม่มีทางพลิกฮะ Does of course have the Fates call available. Niski looking for that flank angle. As Chasey, oh, a flash comes out. Charm going to be avoided there. The Shy here towards the bottom side, just dealing with that. So Chasey going to come back home, try and support the rest of his team. It's going to be all about can you somehow ตัว get ต้น the light เกม fill in แล้วเล่น place. แพ้ It's going to be there. ทีม And he's an ไฟท์ entire จับ item กลุ่ม up กันไม่เป็น on Karzi right now. จับ And เราไม่ตาย Weibo ดาเมจ are ไม่พอ pressing. They're pushing it ไม่รู้ชนะยังไง through. They're rotating down 0% จริง towards bot. They only have a couple minions here, but Weiwei saying, I dare you to step up. He's ready to คือ go. ไอเดอร์ชายมันยืนให้จับเลยอะ Looks pretty confident. เนี่ยมันยืนแบบเนี้ยให้จับอะเนี่ย Just เนี่ย gonna คุณดูดิ press the มันก็ไม่ตาย CC เห็นปะ They love engaging onto the ไม่รู้จะ Shy. ชนะยังไง Taken down to almost half health, but คือมัน then ยืน gets ให้ back ชาม up อะ to almost full with a Gore Drinker. And Karzi just can't do anything to this Aatrox. I mean, the He's Shy just running after him exactly. Is he going to get pulled back? He is! And there's the Magnus Storm. He's almost just pulled ยืนให้ away ชาม from แบบ the ชิว base gate. Does manage to get out, but that is both summoner spells ทำไมเขาหยิบ invested โซ in ลกา Weibo เกมนี้ เพราะ will ว่า break down เก the มที่แล้ว inhibitor เลน in the ด้าน bottom ล่าง lane แต as ก well. Mad love engaging on เกม the นี้ Shy, อยาก and ช the นะเล Shy นครับ loves it too. Come at me, bro. There's no way you're going to be able to burst him down when you're this far behind. ดูมัน He's เล่นเนี่ย too มันยืนให้จับ tanky, อะ but they can't find the angles to get to anyone else, and he goes to Shy. The flash forward, it's going to break the chains. It's Karzi, but is it going to be enough is the question. The Orbiception goes wide. Now Chasey looks for the Oh, knockback, but he's a Shadow wolf. fights 3 with the Pop Blossom. And the Shy is still alive, stays alive for a long time, will eventually go down, but Weiwei will deal with Hylissang. Karzi is just limping to the fountain. Light is getting very, very low. Needed that Severum that he is going to find in the end. And I think Weibo not going to be able to win on this push, but it's getting close. Elyoya looking for a big old flank. เอลโยย่าแบก As ทำไม he takes the base gate. เคยสงสัยตัวเองไหม I think he's might be a Baron recall going to get them out, but อยู่ทีมนี้ทำไม Cool. Not a lot of result. โคตรโหดเลยเอลโยย่า It did look cool. I mean, you got to try something, right? And You you get a crowd. know
you have to go for more. We can see it one more time as Ashai just decides it is the moment to go. Q flash, hits the chains on the cars. He's able to dance out of it, but again, if you're not hitting light, you're not winning the fight. And that's what we were talking about. It's so difficult to actually get onto the หลังจากคู่นี้มี backline ต่อไหมครับ ไม่มี Shen แล้วครับ was able มี to พรุ่ง peel, นี้ you've already got Crisp who's able to peel. And I mean, Crisp, you can see there, he only ends up throwing out the ultimate at the very end. แต่ because he's like, แต่ถ้า okay, พรุ่งนี้ผมไม่มา this เดี๋ยว is จะบอกใน them เพจนะ boosted. จะได้ไม่ Let's ต้อง just ร see อ how นะครับ hard we can win here. But Weibo do แต่ go ถ้า for มา something ก็ a little เว bit ลา to try เดิ to ม finish off the blood in the water, but it means that Mad at least stay alive for the moment. But Weibo, they already know that they've got their sights set. แต่ว่าไม่มีภาพแน่นอนพวกนี้ไม่มี Absolutely. ภาพให้ดูนะครับ Now pushing down for Come Weibo. on. They just have control absolutely everywhere. Chasey just trying to keep the wolves ได้ at ตังค์ bay. เยอะก็อยู่ดิโอ้โห But even that doesn't เงินมัน feel ซื้อ like ผมได้เหรอ something that you can safely take. Getting gold on the rift, very, very คุณจะเอา difficult เงิน here ปาหัว for ผม Mad. กันอย่างเดียว Circling the drain, 8,000 gold down, 24 seconds on this Hex Tech Drake. Will once again be soul point for Weibo, but I don't ผม think ก็ they มี have ศักดิ์ศรี that นะเว้ย in their mind. 2 minutes on the Baron could be needed to get that push in, but it's an open door on the bottom side of the map. They might just set up another siege to try and get in there. Exactly. You saw Xiaohu pushing up that top lane, shoving in those minions. The bot lane's going to naturally push, so that's why Weibo are hovering here around mid, making sure all of these lanes are locking Mad into the ได้ง่ายเลย base. เหรอ Well, the Shy can just go back over towards the Dragon, and Mad looking like they want to step out and maybe look for some sort of a contest angle here, but it's going to be hard. It's a terrible spot to try and take a fight as well in the jungle. Like so much AoE, Light's going to be perfectly fine If you behind all die, his the game tanks. ends. Yeah, exactly. And it อ๋อหมายถึง maybe even if I ย่า energize, I might- อ๋อ Yeah, Hillisang's in a lot of trouble. The pop loss is going to be used only on โอ้โห him. มันลงมารับมังกรให้ด้วย Steal away the Hex Drake. There's at เฮ้ยมึง least แบกไปปะ that. เพื่อน He may sacrifice himself for it as ไปอยู่กับ the Pure CC Six เลย is gonna be used on อาการเดียวกัน You may as ไป well คุยกันอะ jump over the wall. That was pretty cool. Light's still going to be able to grab that kill though in คาลิส the ตา end. ลอยกับแท็ก That's ซี่ two ใครโหด dead. กว่ากันค And รับ now Mad, they don't really have anywhere that they can try and play to. You got a wave coming in. ใครเล่นก็น่าจะเหมือนกันนะครับ ผมต่อให้รูเลอร์เลย This could มา just คู่ be กับไฮ Weibo ริซังอะ going well. Screw this. เป๋ทุกคน Mid and maybe even look to ถ้า end มา the เดี๋ยว game. ช่วยกัน Yeah, it ดู doesn't ให้ really ถึง feel ยอด worth it. You have 300 Xiaohu already pushing in through bot. The Shy's going to go down and join him. And yes, ถ้า he หนู stole ติด that จุฬา dragon, โด but ให้ you're shoving up 5,000 mid, โอ้ you're pushing in bot. And one more misstep from จำชื่อก่อน Mad, and ข their อเสียง year ที is โม่3 over. ที Weibo, they're going to be able to take their second inhibitor. ลูเซียโน่ Niski looking to line ขอให้ up น้อง that ติดนะครับ shot, find จุฬา the angle. Chasey going to get knocked up. The inhibitor will fall. And Weibo, they don't น้อง need to ทำได้เว้ย push on พี่เชื่อ this particular play. They're going to grab the inhibitor. That is going to provide even more ตั้งใจนะครับน้อง pressure on Mad. We're now just going to have to try and sit back and figure out some way to desperately win this. We'll get this replay once again. น้อง Hillsang ทำได้ falls down. They do manage to secure ตอนแรกพี่ไม่เชื่อหรอกแต่ตอนนี้พี่เชื่อสุดใจเลยว่าน้องทำได้นะ Giving 2 kills across for second dragon. Like this wasn't even sold. This was just a third dragon for Weibo. เอลโยย่าอยู่ And now 3 you're ปี giving the 2 inhibs across. You're giving control over towards this Baron that's just about to spawn as well. I mean, it's so many opportunities for Weibo just off that play. And Hilly doesn't even really add anything being there because Elyoya had a pink in his inventory anyway, and he warded over. So sure, Hilly double warded, but it doesn't really mean anything. And now Mad gonna be Now spotted Nico in put- trouble. Yeah, Xiaohu knows exactly what's going on. Niski is going to be able to spirit rush away, but now he won't have the charges available for this next fight. The Baron is just melting, and Light going to help secure that one. Oh man, this guy is a raid boss. 6-0-6 right now on the Aphelios. He's had an incredible series so far. I mean, you look back to the previous series as well. Noah having a monster game on the Aphelios. Now Oh, Light that- absolutely popping off on it, and they're going to try to look for a pick. We'll see. เอ้าไม่มีใครใช้พุ่ม Even going to โอ้ check โห out Elyoya just Oh my in this God. brush. ทำอะไรไม่ได้นะครับ ถ้ายืนแพ็คอย่างนี้ เข้าไปก็ตายฟรีอยู่ดี Not much. But it's oh, Things. if Chris It face could do checks in, things. it might ถ้าพรุ่งนี้พี่มาผมโดนให้หมื่น โอ้ โอ้โห คำ คำพูดคำจา ถ้าผมติดอีผมจะดูให้พี่เลย 69 โอ้โห I mean, they have to get past the hostile takeover. They คำ have พูด to get คำจา past ให้ the หมื่น bailout, and they have to get past supers coming in both mid พี่ and ก็แอบ bot. They're just gonna wait for it. Xiaohu got พี่ the ก็แอบ death รู้ count นะ now completed. ถึงมันจะไม่ใช่เรื่อง Mad, จริง if อะ they're gonna go, they're gonna have to go now. Well, there is the infernal chains connecting. Shy not going to be able to get on top of Kazi here, who does get healed by the W from the Soraka. Elyoya can't wait forever as the turret does go down. There it is! Into เปิด the ไปก็ทำอะไรไม่ได้ครับนายเป็นไม่พอ They just can't do anything to Light, and Weibo will just destroy Mad. It was such a cute attempt, but it just wasn't enough in the end. They have so much
much money. The wallets are so heavy. The Shy just cuts down Hylissang where he stands, and these Nexus turrets will go down as well. Weibo ไปพร้อมกับใครนะซีนาย over Mad will stay alive in the tournament. มีเชซี่ที่อยู่คนเดียวนะครับไม่ต้องกลับบ้านคนเดียวอยู่เกาหลี Had such good answers to what Mad cooked up in the draft. Really smart picks, really smart play, denying any chance for Carsey and Hylissang to really get going. And once Light was ahead, it just felt like there's no stopping him. Yeah, the Renata was doing so much work over the course of this series, making it so hard for these dive opportunities for Mad to really be set up. And then, as you say, I mean, Light taking control against the Kalista alongside Weiwei, getting in. The bot lane for Weibo alongside Weibo were clearly เวโบแม่งชนะได้ทุกทีมแพ้ทุกทีมฟอร์มแต่ฟานาติกเนี่ยเจอใครก็น่าจะแตกฟานาติกไม่น่าไหวเลยครับเข้าไปวันนี้ทายถูก5 เกมติดปีกเวล2เหรอเก็บไว้ดีกว่าครับคุณมินิ เดี๋ยวคนดูหาว่าบูทเวล Unfortunately, an earlier exit than they would have liked, but they did get a win against BDS, and they can at least hold their head high with that. Almost took down Weibo as well in game number 1. It's always tough though when you have a series like this. I think there's really that come down off of a game that you feel you should have won, and then it gets พอแช pulled ทดู back. ละ You อ่าน can't ไวเลย close it นะ out. ไอ้บอส It's ถุง tough. เงินจะ It ติด really กลาง is, นี่มันไม่ but ใช่ใน we หรอก are มันจะเอา going เงิ to นบอ give ลลอย our เป็น offer 3 player of 0 the ที่ series to the Shy. Oh. The man that was just on your screen plays back-to-back games มีแต่นัก of เลง the Aatrox. Mad just loved engaging on him, and he looked like he absolutely loved it as well. I mean, the Shy on Aatrox versus Europe. I mean, name a better duo. I mean, this guy. โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็ขอตัวนะครับไปนอนนะ เดี๋ยวต้องไปล้างจานก่อนนอนด้วย อาจจะต้องไปกวาดหิมะหน้าบ้านด้วยนะครับ ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับทุกท่านนะ ถ้าพรุ่งนี้มาก็เจอกันที่เดิม เดี๋ยวจะแจ้งทาง Facebook กับ YouTube ถ้าไม่มาผู้ผิดถ้าไม่มา แต่ถ้ามาก็เวลานี้นะครับ เวลาเวิลด์นะ โอเคฝันดีครับผม ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณโดเนททุกบาทเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ which makes it so fun to see when it goes right for him. Yeah, I think the best players to watch are the ones that look like they feel they have a 1,000 บอสไม่ติดงานไม่ได้ติดงานครับแต่บางทีมันอาจจะเพลียหรือว่าร่างกายไม่พร้อมก็อาจจะไม่มาแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็เพลียอยู่ครับเพลียกิมจิอุ้ยขอบคุณจานบอสThank you so much, the Shy, our Oppo player of the series, and we're also going to talk to him very, very soon. Laura is getting over there now, or at least waiting till he gets over there because it's quite the walk, and I don't know if he'll be. อุ้ยขอบคุณครับคุณโยโกโอ้โหโยโกฮาม่ามาก่อนไปหรอขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับรุ่นใหญ่คนนี้รุ่นใหญ่ในช่องโหขอบคุณบ้างนะครับคุณโยโกฮาม่าขอบคุณจานบอสโอเคครับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับทุกท่านนะไปนอนพักผ่อนก่อนขอบคุณนะครับ